komið sæl gott fólk og verið velkomin að stóra deginum hérna í Rocket League samfélaginu. Við erum að fara að fylgjast hérna með stórmeistarmóti GR verkdeildarinnar. Síðasta umferðin núna að klárast í dag. Ég heiti Snorri og verið hérna með ykkur í dag og með mér, allavega í byrjun, er Jón Ingi. Jón, velkomin. Já, bara takk fyrir að hafa mig aftur. Já, það er mín ánægja sko. Alltaf gaman að hafa þig. Alltaf gaman að hafa þig. Æ, hættu þessu. Herri, það er stórmeistarmót. Við erum, í gær fengum við að fylgjast með efri riðlinum og núna í kvöld verður það neðri leikjariðli, sem öll liðin sem eru búin að tapa einum leik. Fáum að fylgjast með þeim hérna, keppast að komast í úrslitaleikinn. Og voru Þór búin að tryggja sér sæti sem sagt í úrslit? Já, Þór eru komnir í úrslit og núna eru, 6 lið, 5 lið, 4 lið að fara að berjast að fá að komast í þetta síðasta sæti. Við kannski bara smellum upp riðlunum snöggvast og fáum að kíkja á hvernig hlutirnir leggja sig. Þarna sjáum við það eru Jötun, Ómon, Grísku Guður og Dusty sem eru þarna að fara að keppast að mæta 3-5-4. 3-5-4 sem sagt komust áfram í gær með því að sigra Dusty. Þeir sem horfðu á þann leik vita að það var æsi spennandi leikur. Þórsarar lögðu þá svo í gærkvöldi 4-1 og sendu þá niður í neðra leikjadrið og þeir bíða þá þar þangað til í 3. umferð og leikinni sem við munum taka hérna til að byrja með að vera Jötun á móti Ómon, síðan Grísku Guðirnir á móti Dusty og sigurvegarnir og þeim leikjum fara áfram og þar verður keppt að mæta 3-5-4 og loks fær sigurvegarinn þar að líta á Þórsara. Þannig að geggjaður dagur framundan hjá okkur, við erum náttúrulega alveg fram á kvöld. Nóg í boði. Já, nóg að skemmtilega leikjum í boði. Ertu svona, þú náttúrulega varst að fylgjast með undan keppnina sem að sást nú flest liðin spila. Já, með annað auga á því. Þú varst með annað auga á því. Hvernig svona líst þér á þetta? Við erum með Jötun, Ómon, Grísku Guðina og Dusty. Náttúrulega kannski stingur svolítið auga að hafa Dusty þarna með þeim. Þeir eru kannski svona... Ekki á heimavelli. Já, þetta er svona... Þeir kannski ekki vanir að lenda strax í neðra leikjatri, en engu að síður þá verða þeir þarna. Og ég meina restina liðurum Jötun, Ómon og Grísku Guðirnir hafa svo sem alveg sýnt gott mót. Grísku Guðirnir tóku meðal annars leik á móti Dusty í undankeppninni. Þannig að þeir eru til alls vísir. En svona spennandi, hvernig þetta leggur sig. Jötun náttúrulega líka með sterkt lið á móti Ómon. Ég meina Ómon töpuðu öllum 4 leikjunum í gær, þeir eru sópaðar á Þórsurum. En þetta eru samt Þórsarar. Þetta eru Þórsarar. Þeir unnu efra tríið, þannig það er alveg skiljanlegt að það sé erfitt að vinna á móti. Já, núna eru Þórsarar og það má nú leiðrétta mig ef það er hjá mér, en ég held að Þórsarar séu dauða að færa að taka 3 leikinn hérna, taka í rauninni deildina, taka úrslitakeppnina og síðan líka þetta, sem sagt, stórmeistarmótið. Já, allavega eins og staðin er núna, þá lítur það mjög vel út fyrir það. Já, þeir svona klárlega... Nei, það er náttúrulega, Þórsarar tóku náttúrulega ekki deildina og GVF sigruðu þá, Dusty mistu leiki þegar að það vantaði eitthvað til þess að... Hver var það? Það vantaði Rexer og svo vantaði Step, minnum mig, í 2 leiki hjá Þórsurum. Já. En síðan tóku þeir, sem sagt, ég er auðvitað saman við Rigg. Já, alveg rétt. International Games. Þeir unnu þar, unnu úrslitakeppnina og síðan er þetta mót. Þannig að þeir mista einu bikar, en gætu tekið 3. Já, þetta er bara upphitun. Næsta ár þá eru þeir mögulega að fara að stefna á alla. Já, það eru þá 4 bikar hann í boði fyrir þá. En við skulum kannski bara kíkja á leiki kvöldsins hérna. Sem sagt, Jötun og Ómon eru fyrsta liði. Skulum kannski bara smella liði Jötuns upp á skjáinn snöggvast. Getum við rent yfir hlutina eins og að leggja sig. Þetta er nýtt. Þetta er glænýtt, þú náttúrulega mistar það í gær. Við erum konum með alvöru grafík hérna. Og Alfarin, Bissi, Day og Josie B eru þar búinir að stilla sér upp. Ég hitti nú Alfarin áðan, hann er mættur í hús. Er ekki Bissi smá nýr í þetta lið? Jú, þetta lið var náttúrulega ekki að keppa í deildinni núna. En í undankeppninni sem sagt, þá minnir mig að þetta hafi bara verið Alfarin, JCB og Day. Já, Dagur. Já. Þannig að Bissi gæti að vera nýr. En þetta eru náttúrulega leikmenn og svona sá reynslu mestið þarna er Alfarin. Hann er búinn að vera núna að keppa örugglega í eitthvað 6-7 tímabil. Byrjaði hérna með Breaking Sat fyrir nokkrum árum og búinn að vera viðloðin deildina síðan. En klárlega eitthvað reynsla þarna á því að mæta og keppa í stúdíónu allavega, eða sem þetta á LAN-i. En spurning svona, hvernig þið mætið til leiks þetta? Þeir eru á móti Ómon. Ómon er alveg mjög sterkt lið, en það eru ennþá einhver mistök að fara að gerast. Já, þetta er... það gæti alveg verið að dagsformið sé að fara að hafa áhrif
bara hvorur í betra dagsformi vinnur, en ég held að Ómon séu klárlega sterkari til að koma inn. Já, ég held að ég verð nú að vera samlegaður að Ómon kom í gær, spiluðu í gær og jafnvel þótt þeir hafi ekki sigrað neitt leika þá þýðir það bara helling að fá nokkra mínútur hérna allavega að koma sér fyrir kynna slan svona umhverfinu og síðan náttúrulega bara fer eftir í hvernig þetta þróast á mótinu sjálfu. En Jötun, þeir eru hins vegar að fara að mæta Ómon, skulum bara smetla liðinu þeirra upp líka snöggvast. Fengum að sjá þá hérna að mæta Þórsurum í gær. En það eru að sjálfsögðu Daxi, Ómo, Vano og Stófer sem að áttu bara fínan leik á móti Þórsurum. Fyrsti leikurinn var svona frekar jafn, fór 3-2 eftir að Emil Vald skoraði í uppbótartíma. Nei, rétt fyrir uppbótartíma. Og síðan komu hérna, Þórsarar svolítið sterkir tilbaka, sigruðu alla restina af leikunum og svona með frekar miklum yfirburðum. En Ómon það ná að sína baráttu. Það alltaf, það bara segir mjög mikið. Að koma með, og þeir voru alls ekki langt frá því að sigra fyrsta leikinu, skoruðu 2 mörk strax. Og síðan svona, kannski þurftu þeir bara aðeins að, veit ekki, halda sig frekar á tánum leið að Þórsara kom í gang og tók þeir þetta bara. En Jötun munu þurfa allan á öllum sínum kröftum að halda til að komast lengra hérna í kvöld. Já, en eins og þú segir, þetta eru miklir lanarar. Hversu mikið hafa Ómon menn verið á lani, þessi sem eru núna? Þeir hafa verið, Vano hefur mætt á lan. Vano hefur mætt. Ómo, held hann hafi stundum komið, stundum ekki. Já, það er spurning hvort hann hafi mætt á síðasta lan. Ég er hreinlega ekki með það, ég er ekki viss með það. Ég held nefnilega ekki. En það er svo sem líka, svo sem svipur reynsla hinum en hjá Jötun. Þá er þeir bara með alfarn, held ég, sem að hefur mætt á LAN, veit ekki með Busy Day og UCB. Nei, þeir hafa ekki mætt mikið held ég. Nei. Þeir hafa mætt af og til, allavega Busy og bara Busy. JCB kannski, en ég held ekki. Það er náttúrulega erfitt fyrir svona menn eins og okkur sem eru bara inn í stúdíu, þá fáum ekki að sjá andliti frammi. Nei, með rámari að ég hafa allavega séð Busy. Já, en það má náttúrulega henda upp hérna á skjáin kostningunum sem að fólk getur tekið þátt í heima í stofu. Já. Það er sem sagt millumerki JTN fyrir Jötun eða millumerki Ómon fyrir Ómon. Og spennandi svona að sjá kannski hvað fólki heima heldur þetta. Já. Ertu búin að mynda að skoða þessu? Hvernig heldur þetta fari? Ég held að Ómon sé að fara að taka þetta. Já. Ég held að Jötun sé að fara að ná allavega, ég myndi segja tveim leikjum. Já, það ert að gefa þessu 4-2. 4-2. Já. Ég held að þetta verði svona svipað eins og þú ert að segja. Ég held að Jötun muni klárlega vera með, Ómon muni klárlega vera með yfirhöndina. Já. En svo veit maður ekki hvernig þetta er, þú veist, Jötun ekki búin að vera á laninu, ekki á þessum parti. Já, við erum ekki búin að sjá þá á laninu, sem sagt, í þessu móti. Nei, þannig að ef þeir ná að stilla hérna vel upp, sérstaklega í fyrstu leikjum, en þá náttúrulega svona er hægt að fá meðbyrði með sér í þetta. Já, síðan líka bara frá undankeppninni, kannski hefur eitt lið verið að æfa mun meira. Já. Við erum ekki búin að sjá neitt frá Jötun, þannig við veitum ekki hvað er búið að vera að gerast þar bara síðan í undan. Nei, akkurat. Ég held, ég ætla að gefa Ómon þetta. Ég held að þetta verður svona 4-1. Ég held kannski Jötun mun örugglega ná einu leik. Ég hef náttúrulega trú að þau gætu nappa fleirum svona ef að þeir mæta svona vel og sérstaklega sóknin er að ganga vel hjá þeim, að þá svona, getur margt breyst, snöggt skiptast yfir í vindum, eins og við vitum. En ég held að sé líklegast allavega að Ómon sé að fara að vinna en Jötun á einhverju 1-2 leikjum. Já. Ég hugsa að við séum bara búið saman þarna, sjáum þarna Ómon, þeir eru með 75% fylgi í chatinu, Jötun með 25, menn þetta er nú bara skiljanlegt. Það vera smá nákvæmt. Já. Þetta er styrka líkunar. Þetta er kannski bara nákvæmlega það sem við vorum að búast við. Að Ómon sé með meðbyrjunni, það er ekki eins og Jötun í engan séns. Nei, þeir eiga séns. En síðan náttúrulega vitum við að liðin sem að sigra hérna eins og þennan leik, þá fá þau í rauninni 1 leik í pásu á meðan að hinn parturinn á sama leikjartríð að spila þér. Síðan eftir það, þá mun liðið sem að fer alla leið í úrslitaleikin, það mun bara þurfa að spila leik og eftir leik og eftir leik. Já, nema að sé 3-5-4. Já, þannig að þetta er sem sagt. En það eru líkur á að segjum sem dæmi Dusty eða Grísku. Já. Líkur á að þeir taki 4 í röð. Já, þannig veist,
ef við segjum að Dusty myndi fara alla leið í úrslitaleikinn til dæmis, þá þurfa þeir að spila 4 best of 7 leiki í röð sem að geta að verið sko 28. Heldur það sé kostur eða galli? Ég held að sé galli. Það getur verið kostur að taka kannski 2 seríur svona back to back, eins og þetta eftir hver annari. Þeir eru komin í 28 mögulega Rocket League leiki, ég meina. Það er náttúrulega erfitt, en þetta getur líka verið bara... Getur verið bara mjög góð upphittun. Já, í rauninni. Þetta getur verið annarkvort 16 leikir, getur verið 28 leikir. Já. Þannig að nóg í spilinu fyrir þessi lið. Og eins og ég segi, menn vita að 3-5-4 þeir eru að bíða þarna og ég meina þeir hafa bara tíma til þess að hitta upp. Já. Áður en að sigurvegarnir komast alveg upp að þeim. Sá leikur náttúrulega ekki á dagskrá fyrir eftir svona 2 klukkutíma cirka. Þannig að það er margt í þessu. Það er nóg eftir. En leikmennir eru komnir hérna inn í keppnisherbergin. Þetta er sjálfsögðu allt saman í beinni hérna á Arena. Það er að koma niður á Bites, veitingastæðin hérna frammi. Og þar eru nú með dagskrá í gangi á milli leikja. Brimar sem var hérna að lýsa með okkur í gær, hann er frammi. Veistu eitthvað hvað hann er með svona í spilinu fyrir okkur? Ég sá að hann var með hjól. Hann er með lukkuhjól. Lukkuhjól. Það var hægt að vinna þar. Bæði einhvers helgeti, Red Bull, Oat King. Já. Glæðninga frá Arena. Bara alls konar í boði. Já, maður getur fengið heldur spilatíma eitthvað líka á Arena. Og síðan var líka búinn að setja upp einhverja tölvur upp á sviði. Já, alveg rétt. Þá held ég að vera 1-1. 1-1, bara eitthvað mót, skemmtilegt. Þannig að við gautum náttúrulega alltaf til þess að koma niður eftir að mæta, sjá þá síðan lifta verðlaunabikkur. Ég til og með þessum hérna, þessa fínu verðlaunagripi sem við erum með. Þetta er þess að gerverk, sigur, svona, hvað maður segja, sigurvegar einkennið, að þeir fá svona steiftan bikar. Já. Þetta var mjög við hæfi. Fannstu þennan út í skurð? Nei, ég fann hann ekki, hann er svo fínn maður. Hann er alveg pússaður að fyllt undir honum og þú veist, þetta, ég veit ekki hvað myndalinn er að ná þessu, en þetta er alveg premium, sko. Maður snertir þetta og maður veit að þetta er premium. Þetta er besta grjót sem ég hef séð. Já, þetta er ekkert skurðargrjót allavega, en já, það verður verðlaunaveiting einmitt í lok kvölds hérna frammi. Þannig að fyrir það sem vil ekki missa því að náttúrulega mætið bara niður í Arena. En já, Jón, ég held að það sé ekki eftir neinu að bíða. Ég held að við ættum að fara að kíkja á leikinn. Jötunn og Ómon eru búin að stilla sér upp. Þannig að við kíkjum hvað þeir hafa að segja nú velli. Jötunn á móti Ómon. Fyrsti leikur af 5 í kvöld. Þetta er geggjað. Þetta er mögnuð grafík. Við erum mætt hérna inn á völlin, gott fólk. Eins og við segjum, ef þú tapar í kvöld þá ertu dottinn út. Ekkert öryggisnet fyrir liðin lengur. En þeir vita, Þórsarar bíða á endanum. 3-5-4, bíða uppu endan. En fram að því það þarf að berjast og það þarf að bíta hvert einasta stig. En Jötunn og Ómon eru hérna mættir inn á völlin sem Alfarinn, Bissy og Day stilla sér upp á móti Vano, Stófer og Ómo. Alfarinn kemur okkar stað með airdribli og finnur næstu í netið. Vano vel á verði þarna í vörninni. Vano núna komin yfir í sóknina með skoti en Bissy aðeins svo seinni í þetta og tryggir fyrsta mark dagsins. Einmitt, sjáum Day þarna ætlaði sennilega ekki bakklöpið, hann ætlaði sennilega hratt upp í loftið en næði því ekki og Ómon taka fórstuna. Smá uppbyttur í gangi. Núna... Já, Stófer, tvöfaldan fórstuna, 2-0 eftir 20 sekúndur rétt tæpar. Sjáum að Ómon fljótir að stað hérna. Jötunn svona kannski svolítið úr stöðu þarna, finna ekki boltan. Enda bara á því að þurfa að gefa allt of mikið pláss. En áfram heldur leikurinn. Stófer núna, Ómon leita bara að öðru markinu til að bæta við. Stófer rétt missir á boltanum. Líklegur þetta til að bæta við í netið. En sýnist netið verða dætt út. Eitthvað er tæknin að stríða okkur hérna. Sjáum hvort að það reddist ekki. Vano hliðaveikur. Heldur áfram missir aðeins á boltanum. Ómo gerir það líka. Spurning hvort að leikmenn séu að eitthvað í netvandamálum hérna. Núna hættulegu bolti hérna Vano með skoti en Bissy kemur þessu burt. Ómo kemur aftur hérna yfir í sóknina. Day nærur spurt á Alfarinn en Stófer með geggja 50 hérna kemur þessu fram á Ómo.
Ómó leitar að sendingunni tilbaka, finnur hann ekki. Hérna getur Jötu verið að koma sér í gagsókn. Þetta er klemma sem verður langt upp völlinn. Alfarinn fyrstur allra að lesa hana, kemur með skotið hérna. Vano fljótur að pikka það bara upp. Bissi hættir honum hins vegar. Ómó hótar skotinu frá. Gerir vel hérna, finnur mikið pláss til að fara upp völlinn. Alfarinn kemur þessu samt hérna yfir á Day á miðjunni og Day með skotið nær fyrsta markið hérna fyrir Jötun. 2-1 fyrir Ómon, en Jötun hún er að ná að minnka muninn. Sjáum hvað Jötun geta gert hérna meira til að koma sér ennþá nær Ómon. Kickoff hérna, Bissi komið með boltan. Nei, Ómon komið með boltan hérna. Jötun reyna að koma sér fram, Day þar mættur. En Vano, 2 tortimingar. Léttir vel mikið á þeim. Day ætla samt að halda sókninni en áfram. Ómó kemur þessu smá burt, tekur þetta sjálfur. Alfarinn nær að snerta boltan en kemur hann bara upp. Það er Bissi. Bissi nær tortimingunni hérna, ýtir Ómó í burtu en hann er bara einn þarna. Reynir að koma sér fram hjá öllum mönnunum hérna. Day með sendingu aftur inn, Alfarinn með skotið, smá skakkur. Núna Jötun reyna að koma sér yfir í aðra stóf. Bissi ekki alveg með besta skotið hérna. Stófer kemur þessu léttilega í burtu. Hoppar þessu hátt upp hérna, Ómó er þar. Það er ekki að halda áfram með þetta. Vano poppar þessu bara beint upp, finnur Stófer, setur hann til hliðar en engin liðsfélagi tilbúinn í þessa sendingu. Alfarinn reynir hérna flott skot til að jafna leikinn, nær hins vegar ekki að finna netið. Vano út í hornið, nær tvísmöllunni, en enginn mættur í skotið. Sjáum að menn eru ekki tilbúnir að fórna sér í þessi skot úr loftinu. Núna hættuleg skotinu fyrir Vano, ekki mikið mál að koma þessu inn og koma hérna fórskotinu upp í 3-1 fyrir Ómon. Það er eftir Ómon, koma sér aftur í 2 marka forystu með marki, bara svipuð sem við fengum að sjá áðan. Það sem að þeir fá mikið pláss til að senda hann fyrir miðju og skjóta svo bara. Já, mikið bara Jötun að gera nokkuð mistök sama tíma sem leiðir í það markið er bara opið. En fyrir utan það er Jötun ekki að spila illa hérna þrátt fyrir að vera 3-1 undir. Nei, Jötun búin að hafa sín tækifæri. Fínast sendingar var nú auðvitað mættir í boltan. Ómó hérna hinum inn á vellinum, Stófer með fast skot, staðan 4-1. Ómon. Þetta er sárt fyrir Jötun menn. Jötun svolítið að missa þennan leik frá sér. Bissi aðeins of hátt uppi, menn Day er aðeins og seinn. 4-1 og Ómon í afar þægilegri stöðu, 3 marka forskot. Bissi og Stófer reyna að mætast hérna. Bissi kemur svo tilbaka á Alfarinn fyrir 50 á móti Vano, Stófer fyrir 50 á móti Day. Boltinn kominn inn í teig hjá Jötun, Vano klárar þetta vel. Kemur boltanum niður og leikurinn kominn yfir í 5-1 fyrir Ómon. Alvöru marka vista hérna í fyrsta leik. Sjáum að ekkert búst hérna á Bissi. Já, lítið eftir bara hjá öllum í Jötun. Allir búin að fórna sér eitthvað með nýjasa vörslu og Ómon ennþá eitthvað forskotfritt. Núna Day reynir að koma sér fram, kemur þessu vel inn í teig. Bissi mætti þar en aðeins of seinn en að núna boltinn kominn yfir til Ómon. Skyndi svo Vano reynir að ná tvísmellunni hérna en gerir það ekki alveg. Vano upp á hornið. Sjáum að hann bara tekur skotið sjálfur. Stófer mætti til að fylgja þessu inn 6-1 og algjör einstefna orðin þessi leikur. Vano bara fann hellingstíma í loftinu og fer sjálfur með boltan. Staðan var 6-1 hérna og Jötun sennilega konum með hausinn í næsta leik. Finna út núna hvað þeir þurfa að gera í næsta leik til þess að geta byrjað á undan. Já, það er náttúrulega sem skiptir máli að koma sér í þægilega stöðu og geta þá spilað öruggar. En við höfum eitthvað oft séð að lið til dæmis eins og Ómon núna þá í rauninni bara meiri byr í seglin. Ómó Bissi kemur þessu tilbaka, Vano reynir að halda sókninni áfram en Day enda með boltan. Kemur sig yfir Stófer. Vano
rétt fyrir aftan hann, nær ekki gera mikið hérna. Boltinn hættulega inn í teig, Vano kemur þessi burtu en Bissy mætir hérna aðeins og þú segir Vano fyrir áfram einn hérna. Einmitt og Vano bara gera eins og hann gerði áðan, hann að finna hellingstíma. Það er eina sem Ómon þurfa. Vano með skotið hérna, wow. Ekki placement á skotinu hérna. Það er komið Brasilía, það er 7-1. Sjáum leikmenn, þeir eru einbeittir. Og ja, kannski vonsviknari þetta vinstra megin, en þetta er bara fyrsti leikur og nóga tækifærum í boði. Ómo ætlar að klára hérna eitt síðasta mark. Skotur með fínt skot en það er varið og núna Vano reynir að gera eitthvað, Bissy og feikar. Enda bara. Einmitt gott feikana hjá Bissy bara til að enda leikinn. Já. Ómon með mikla yfirburði hérna í fyrsta leik, stefnir allt í einstefnu. Sjáum að skotin voru 4 hjá Jötun, þau voru, fleiri, þau voru 12 hjá Ómon og yfir og vallar allt hjá þeim svört og hvítu. Þetta lítur alls ekki vel út fyrir Jötun. Nei, þeir eru að land í land. Ég held að það sé ekki ómögulegt að þeir ná kannski einum leik. Nei, einmitt, við höfum átt séð það þótt að ég liði rústi einum leik að þá geta margir aðrir verið miklu jafnari. Þá finnst manni að kannski sérstaklega verið í fyrstu 2 leikjunum að lið geti rústa fyrsta og svo eru númer 2 jafnari. Já. Það er bæði lið svona búin að kynnast hver öðru og vita við hverju þau eiga að búast, en sjáum hann að stíga dreifinguna hjá Ómon Vano með 883 stig. Ekki á hvernig degi sem að sér það 7 skot, 2 vörslur og bara svona allt í öllu hjá Ómon einhvern veginn. Ég held að Vano sé meira heldur en allt í Jötunliðið samanlagt. Já, í stigum, það passar. En eins og við fengum að sjá að þá var Vano mikið þarna í hitanum, en Jötun eru að taka leikliðið sitt. Já, það er bara mjög skynsamt held ég. Já, þetta er kannski akkurat tíminn áður en að Ómon komast almennilega í gang, en reglurnar segja að í hver einustu viðureign þá hafa bæði lið rétt til að taka eitt leiklið, þannig að Jötun nýta sinn rétt hér og Ómon geta þá gert það seinna í viðureignin ef þeir vilja. Já. Það er ekki allir sem nýta sér þetta. Nei, en kannski hendar það ekki fyrir alla. Nei, sumir vilja bara halda sér inn í, þeir vilja ekki missa tempóið. Já, þeir eru bara, þú veist, þeir eru að spila sitt besta og pásur fara kannski illa með mann. Já, maður hefur náttúrulega séð þetta í öðrum íþróttum, ég meina handbolta, fótbolta, körfubolta, menn taka leikli eða tefja til þess að svona, taka tempóð úr andstæðingnum. Já. Oft í fótbolta til dæmis, ef liður komin í staða, menn það að synka einhverstu með eitthvað og þetta náttúrulega getur verið svoleiðis taktík. Svo eru sumir sem vilja bara taka það rólega. Já. Sumir vilja tala hvað ég geta gert betur. Sumir vilja líka bara spila meira, þú veist, með hausnum. Já, aðeins að koma tilfinningunum út til þessu og fara að einbeita sér meira. Vera með plan áður að fer inn í leikinn, annað en bara, heyrðu, ég ætla bara að skjóta boltan, með á markið. Bara hitta boltan, reyna að koma inn í markið. En Jötun, hún er að nýta sér pásuna sína, mættir hérna endurnærðir í leik nr. 2 af 7 mögulegum, sjáum hvort að þeir... Lítur ekki illa út fyrir þá, Alfarinn strax komin í sóknina, nær ekki tvísmellinni. Bissy og Alfarinn þetta fyrir hverjum Dey kemur til bjargar. Dey önnur snert ekki honum, finnur Bissy á miðjunni, Bissy í bakvegginn, Alfarinn sennilega ekki í stöðu til þess að taka neitt skot þarna, en betra frá Jötun, byrja hennar leik í sókninni. Alfarinn með tortinningu og tekur bústið, en Bissy er inn í markinu þá og ekki með neitt búst. Þetta er engan séns í að ná þessum bolta. Nei, Dey hérna selur sér frekar mikið, við sjáum ekki hvað Alfarinn er, væntanlega að koma upp vinstri kantinn. Já, hérna var hann mættur í hornið, en Jötun aftur fundnir út úr stöðu og Ómon skorar. Núna kick-off, Stófur kom með boltan. Alfarinn með fína pressu, sendur á Bissy, Bissy reynir að taka þetta sjálfur, það er fínu færi, en Ómon nær að verja. Vano, mjög góð til raun. Núna Dey reynir að mæta Ómon hérna, Ómon með skoti, Bissy og Alfarinn báðir ekki með neitt búst, koma þessu inn í sitt eigið mark. Þetta er svona skot sem maður hugsar allan tíman, það getur ekki verið að þessi sé að fara inn, en... Ég held líka að bæði Alfarinn og Bissy, þeir heldu mögulega að hver annar væri með. Já, það getur stundum gerst að menn haldi að
einhver annar reddi þessu. Alfarinn var með fína tilraunana og ég held að hann sagði bara leið mér að taka þetta. Og þá var Bissi allt og seint. Getur verið hérna Dey gerir vel til að bjarga andlitinu fyrir Jötun. Feik hérna á fullu. Alfarinn undir boltan, Bissi undir boltan. Haldur svo lofti, Alfarinn endur að finna potið hérna upp öllin. Dey núna reynir að mæta þessu. Var nú hins vegar fyrstur í boltan. Leitar að Stófer hinn með vellinum, setur þetta á backpotið. Dey kemur þessu upp og Alfarinn ætti að vera fyrstur í hann en Ómó með fínasta 50 hann upp í loftinu. Hérna, já, Vano bara finnur netið. Staðan orðin 3-0 og já, Jötun ekki að ná að finna sig eins og hefðu sannlega viljað eftir fyrsta leik. Fínasta sending þannig en það vantar mikið upp á varnarleikin. Já, það er svona kannski að helsta hjá Jötun að það er mikið að glufum í vörðinni hjá þeim. Það er erfitt að fylla upp í þær. Já, þeir eru búin að vera með mjög fínar árásir oft en varnarleikurinn hjá Ómon getur stöðvað þessa. Já, og þetta er ekki einn af þessum hlutum sem að við tölum á hann í dagsformið á Lani. Já. Já, svona hlutir bara klikka stundum ekki fyrir mann. Alfarinn missir hennan yfir sig, Bissi hérna kemur sér undir Ómó. Vano leitar á tvísmyndinni, feikar seittist eftir að Bissi kemur þessu frá Ómó upp í loftið, eldir þennan sjálfur, finnur aðra snertingu, nærið í þriðju líka og þetta er heila skotjónu sem fer í stöngina út. Ómó hérna allt í öllu hjá Ómon, margar sekúndur sem hann er að græða. Vano heldur sóknir en áfram, Bissi reynir að koma spurt. Nærið svo fram hjá Vano en Ómó ætti að vera fyrstur í boltann en hann tilbúinn að hreinsa að sendra Vano. Stófer upp völlinn. Ómon bara farnir að negla boltanum svolítið fram. Þetta er náttúrulega taktík þegar maður er að vinna 3-0 að bara leyfa klukkuna að líða. Já. Að gera en Stófer samt með skotið hérna. Alfarinn fínasta tilraun en enginn getur komið í boltan hérna. Dey smá steinn. Kemur þessu í fínt færi hérna. Bissi heldur sóknina áfram. Alfarinn með gott 50 hérna á móti Stófer en Vano næri boltan, sendir yfir á Stófer, Stófer með skotið en aðeins of hægt og Dey kemur þessu burtu. Stófer búinn að príflippa í skotið að það. Áfram líður klukkan og enn eru Jötun markalausir. Það er nú drastískar breytingar eða vilja breyta ykkur. Hérna geti Dey að finna smá glufu, Alfarinn með skotið. Það gittir ekki á netið samt. Fer tölur og vegalengd yfir það. Sjáum bara, þetta er ekki að ganga upp hjá Jötun. Með fína sóknina, Ómó ætlar að koma spurtu, Alfarinn er þar. Bissi kemst í boltan hérna má undan Stófer en Stófer fær skotið fram. Dey bara tekur tvísmellana niður. Sama, það er ekkert mikið sjálfstress hjá Jötumönnum. Svolítið bara að reyna að koma boltanum úr hættu. Gera ekkert mikið meira. Í færi hérna, Ómó ekki alveg rétt staðsettur til þess að taka skotið en nær boltanum hérna, fer sjálfur upp í loftið. Ómó gerir þetta ótrúlega vel, nær flipprisættinu, notar það í veifdas á jörðinni. Fyrir að vita það ekki að þá flippar maður beint úr ofan jörðina og fær þá mjög hraðan, mikinn hraða, gera það fljótt og einstaklega vel gert hann hjá Ómó. Mark viðureignar hingað til og koma sér í þægilega 4-0 stöðu á móti Jötun. Það var nú þar halda sóknarleiknum áfram. Dey komin með boltan, komin upp í loftið, nær inn að flippinu, nær ekki tvísmellunni. Bissi aðeins og seinni boltan. Núna er Alfarinn ætlar að halda svo áfram en þetta er í einhverju flippvesinni. Hann keyrði í poll þarna, misti stjórn á bílnum. Heyrðu bannahýðið. Ómon stillinu bannana, hérna sjáum við boltandans á línunni. Dey kemur sér frá. Ómon hérna mjög nálægt í að komast í 5-0. Sjáum þetta brosi á Jötumönnum. Geta haft gaman að þessu. Já, sem skiptir máli er líka bara að taka þátt. Já. Bara nota sem með æfingu. Þetta er náttúrulega mikil veisla að fá að mætinga og Jötun, þeir stýruðu sér rétt til að keppa á þessu móti. Þannig að við vitum til hvers þeir eru megnugir en í bili eru Ómon eru þeim of. Koma sér hérna í 2-0 gegn Vilja ná einu markið en að Bissi nær ekki alveg að klára þetta. Nei, þeir fá 4-0 tap hérna í andlitið. Saman nú er það Ómó sem stigakóngurinn hjá Ómon.
Alfarin Bissi og Day, já, hafa séð 87 dagana sætli allan 2 skot hjá Jötun á móti 8 skotum Ómon. Það lýsir leiknum held ég frekar vel. Já, þetta svona, eins og ég segi, vantar alveg smá upp á hjá Jötun. Glænýtt lið, það, og á meðan Ómó, hvenær byrjuðu þeir að spila saman? Sko, þessir hafa nú verið í, 2 ár, held það? Já, geti alveg verið. Held að þetta sé annað tímabils árið þeirra í rauninni. Stóf ekki búin að vera jafn lengi en til dæmis Vano og Ómó. Nei, Stóf kom náttúrulega bara inn í senuna fyrir, held ég, 3 árum. Nokkuð við sem að hann hafi heitið Pepsi Cola Coca á sínum tíma. Já. Kom á mixmót sem 3x3 og ég held að hann hafi lent í öðru sæti á því og hann sýndi mér skemmtilega takta og svona skaut sér svolítið inn í senuna bara. Held að hann hafi svo breytt sér í Stófer og búinn að vera viðlögin úrvalsdeildina bara síðan, en alltaf gott að sjá nýja leikmenn koma fljótt hérna á efsta stigið. En hann allavega að gera daginn góðan hérna, komin í 2-0 fórystu með liðsfélögum sínum gegn Jötun, en nóg eftir fyrir Jötun til að finna taktinn. Ég enda á 2 sénsa hérna, ætla mögulega að nýta sér einn hérna. Alfarin og Bissi, það er smá árakstri. Bissi kemur sér inn fyrir miðju, Day þar mættur. Það er komist fram hérna, Ómó og Stófer mætast þar, en Day kemur sér samt inn í teig. Þar var hann á upp í loftinu, kemur sér yfir á Stófer, en Stófer nær ekki alveg að koma svo markið. Heldur sóknir samt áfram, Ómó með tvísmelluna nær ekki á markið. Vano ætlar að halda svo áfram, Alfarin kemur sér inn fyrir miðju, þar er Stófer. Ómó fínasta skotina geggjuvasla frá Bissi. Ég veit kannski það sem búið að vanta hjá Jötun. Bissi hérna var búinn að lesa vörslunarinn, mættur í loftið. Aftur eitthvað högt þarna í gangi hjá okkur. Ég veit ekki hvort það sé hjá leikmönnum líka, en við höldum áfram. Alfarin setur þannig hátt upp völlinn. Day mættur í loftið, vill finna Bissi hérna. Gerir það, Ómó reynir að stoppa hann, en Vano vel mættur. Setur þetta sem mjög hættulega fyrir á Jötun. Fljótir að grípa sér þetta, sjáum mistök hjá Vano, sjálfsög mistök. Hann fyrir hinum á boltan, tekur kærulösa snertingu og Alfarin tekur bara sjansinn og já, fær uppskjöruna af því Jötun komum með fórystu í fyrsta skipti í kvöld. Fyrsta skipti í viðregni og núna þurfa þær bara að halda fórystunni. Einmitt, annað mark myndi ekki skemma fyrir, en þessi dettur hættulega fyrir Vano sem Bissi mjög ákafur að komast í boltan. Þeir eru samt að passa sig að breiða sér ekki of þungt hérna. Ómó, þetta gæti verið hættulegt þessi, þetta beint fyrir netið. Bissi hins vegar tilbúin að koma sér frá, Alfarin undir boltanum. Mjög lítið búst til hérna hjá Jötun. Vano ætti að vera stórhættulegur hérna, en hérna geta hann gert eitthvað fyrir upp í loftið, klemmir hann, reynir að finna tvísmötana af vegnum, en hún kemur hins vegar ekki. Stófer ætlar að reyna að koma yfir í sóknina aftur. Reyna klemmuna hérna, en þetta ekki alveg á teginn. Núna fínasta skotina frá Ómó kemur þessi inn í teig. Stófer ekki með bústið, nýja Ómó. Ná fínu skoti saman, en Bissi er þar mættur. Áfram leita Ómón. Ómó tekur flikki í boltan, kemur ekki langt. Day mættur hérna, Alfarin næstur í boltan. Hann lengi að koma sér að stað, Vano leitar að tvísmöndala vegnum, finnur hann ekki. Bissi reynir að finna Day, þetta er demo og þetta er annað markina fyrir Jötun. Sjáum Day þarna, hugsaði mjög vel, reyndi ekkert að komast í skotið, hann bara tekur síðasta vandamenn út á 0 búst. Vel gert hjá honum, Jötun kom niður í 2-0. Já, fór frá því að hafa, hvað voru þeir ekki, 2 mörkum undir að minnstakosti, nema bara í byrjun væntanlega. Já. Þeir búin að vera undir nánast allan leikinn. Alla leikina. Já. En nema núna. Núna, ég fundu þér eitthvað, við erum hálfnuð í leiknum. Kemur samt tilbaka og næra að tryggja allavega 1 markina rétt hálfleik. Einmitt, akkurat að detta í hálfleik og Ómon fljótir að svara. Þetta er nú mikilvægt fyrir að hleypa Jötun ekki fram úr sér. En ekki það sem að Jötun vildi allavega en að loksins komnir í 2-0 fórystu og missa hana nánast samstundis. En nægur tími eftir hérna. Bissi setur hennan á Ómó. Núna Day mættur í boltan.
Stófer ætti að geta tekið við þessum, sendur yfir á Ómo bústlaus, ætti ekki að geta gert mikið hérna. Dei kemur þessu fram. Og Alpharinn ná ekki boltanum hérna fram hjá Vano, en Busy kemur þriðji maður, tekur henni burtu. Núna stór hættuleg staða, Dei með nóga bústi, nær ekki að koma sér beint við miðjuna. Alpharinn gerir það, Busy með opið markina, skýtur. Það ekki neinum krafti í þetta, skýtur svo of hátt, óheppilegt. Busy þarna það fær ekki mikið betri tækifæri þetta silfurfatið þarna til að komast aftur í 2 marka forystu. Pressan á honum. En já, áfram halda leikar, Dei til hliðar. Þetta er hættulegt ef Ómo ná ykkur í hraða boltan og þarna bara klessa Busy og Alpharinn ákveðan annan. Sjáum að það er stress í Jötun. Alpharinn út, beintur á Vano nær að komast fram hjá Busy, missir þennan boltan eins að frá sér. Það fínasta 50 en að Stófer kemur samt tilbaka á Ómo. Alpharinn í loftinu tekur á móti þessu en Stófer nær í boltan. Ómo ætlar að taka þetta sjálfur hérna, sendir yfir á Vano. Fín sendingina en Dei kemur þessu burtu, kemur þessu langt inn fyrir teig. Núna Alpharinn ekki alveg með hæðina í þetta og Ómo fær boltan. Ómo kom með boost, ætlar að taka þetta sjálfur, Alpharinn fínasta vörn. Núna 45 sekúndur eftir fyrir Ómo til að reyna að jafna allt í einu þeir í tímaþröng og eftir á. Sjáum hvað Jötun geta gert til að halda í fórystuna. Dei missir hennar frá sér, Vano nóg að boosti eftir á honum, næri ekki að fara vel að vegnum samt. Busy bara svarar honum mjög fljótt. Ómo næsti maður í loftið. Stór hættulegt færi hérna fyrir Ómo. Ómo reynir að feika þetta en Jötun á að koma sér burtu. Dei ekki með gott 50 hérna. Vano alveg að trufla Dei. Einmitt, Ómo hérna gera hvað þið geta. Ómo upp, það er engin með honum frammi. Jú, Vano mættur, Busy eins og að mættur fljótt. Stófer núna inn á vonin fyrir Jötun. Nei, fyrir Ómo ásakið. Stófer inn á miðju en þessi fer frá allan í bili og Jötun koma nú niður. Taka fyrsta leikinn í þessari seríu og minnka munin í 2-1. Það ekki mikill munur. Nei, það er alls ekki mikill munur. Sjáum að allt hnífjant í skotum hjá þessum tveimur liðum. 3 á haus, Ómo með öll skotin hjá Ómon. Sjáum Stófer undir 100 stigum, Dei með 138. Busy fór frá því að vera með 100 stig eða rétt í kringum það fyrst 2 leikina. Síðan er hann komin upp í 400. Einmitt. Sjáum að þetta er fljótt að gerast. Jötun hérna allt annað að sjá þá fundu fórystuna og gerða snemma. Og eins og ég segi, maður getur hrært svolítið upp í dýnamíkina á leiknum í hvað röðum að færa fórystuna. Hvenær höfum áður séð Vano með þessa línu? 146 stig, bara 1 stóðsending. Það er nú ekki oft. Nei. Vano svona venjulega búinn að vera stöðuleikmaðurinn í liðinu sínu en já, við munum bara þurfa að sjá hvort að Ómo finna taktið sinna aftur. En já, mér sýnist engin leikli að vera hérna í loftinu þannig að við förum bara á næsta völl í næsta leik. 4. leikur seríunar. Ómo væntanlega endu þennan leik. Endaði hann mjög vel. Já, endaði hann töluvert sterkari. En sáum að Jötun bara þorði að mæta snemma upp í lofti sérstaklega. Leifðu Ómo bara ekki að fá svæði sem voru svo mikið með í fyrstu 2 leikjunum. Náðu líka að trufla alla mjög mikið. Voru duglegir í tortímingum. Spurning bara hvort að Jötun hafi krakka kóðan þetta en byrjar á Dei hérna no boost eftir honum. Hann bara fer alltaf leiðina. Nei, þetta var á línu af Ómo. Ég var alveg viss að Dei væri að fara að skora þarna strax. Leit ótrúlega vel út. En þetta var á línunni. Vano núna reyna að koma með markana á móti. Busy kemur þessu aftur hérna í sóknuna. Stófer kemur þessu tilbaka. Dei ekki með neitt búst hérna, reynir að taka móti þessu hættulegu bolti. Ómo kemur þessu hérna inn á Vano. Vano með skotið aðeins og skakt en Stófer samt þarna til að bæta honum. Dei kemur boltanum í burtu frá Vano en Ómo núna komið með boltan. Alpharinn tekur hann í burtu, tekur hann upp í loftið. Busy ætlar að mæta hann upp í loftinu. Reynir að feika en þeir ná að stöða boltan. Hættilegt fyrir Jötun hérna en eru bara heppnir að Ómo finnur ekki sóknina strax. Jötun hérna sendi alla leikmennina í boltan. Bakla upp í Ómo og hann eitthvað með hennar að sigra þetta samt. Og
aftur kemur hann yfir Bissi og inn á miðju. Ómo hérna á 0 bústi að finna mjög mikið tíma á boltanum. Jötun koma þessu frá í bili, Stófer hérna tekur 50 við Alfarinn. Ómo missir aðeins af þessum, en Vano tilbúinn að hjálpa liðsfélagum sínum hérna. Tekur hann boltan niður, Alfarinn inn á miðju. Þetta getur verið hættuleg sending. Bissi, það er ágættu 50 en Stófer enda með boltan hins vegar. Sendir á Ómo en Day hljótar í boltan, kemur þessu fram. Vano kemur þessu inn fyrir miðju, Alfarinn þar. Þá 0-0 hérna 3 mínútur eftir og leikurinn búinn að jafnast mikið út við það sem við sáum inn í fyrstu tveimur. Ómon... 3 jafnvel. Já, Ómon náttúrulega stýrði fyrstu tveimur leikjunum alveg en miklu jafnari spili núna finnst manni. Það er ekki alveg taka Vano út hana. Day kemur þessu inn að Alfarinn finnur fínan vingil en Day nær ekki að elda. Alfarinn reynir að koma síðan undir Ómo og nærði ekki alveg. Vano komið með boltan, fullur í bústi, fer upp á vegginn, nær flippinu, en vel mætt hana frá Day. Stófer að bakvögnum, Bissi í bölvuðu veseni þarna. Bústi rétt að klárast hérna fyrir Jötun. Ómon þurfa að halda pressunni í gangandi þarna. Ómo að bakvögnum tekur varnarmanninn út. Day hins að réttum á réttu stað þarna, finnur smá andrúmsloft fyrir Jötunin. Ómon halda pressunni áfram og þeir eru fannir að þjarma að marki Jötun hérna. Stófer upp, Vano leifir þessum bara að fara yfir sig þarna. Var sennilega að leita demónum í staðinn. Ómon er fínasta skotið þarna en Day hins að tilbúin að verja. Áfram leita Ómon, Vano af horninu. Finnur sendingu út á Ómo. Þetta er þess að vel varið að Bissi. Jötun spila vörnina vel núna. Mjög vel. Bissi er búinn að vera að stígu upp og það er búið að vera að hafa svakalega áhrif bara á Jötun liðið. Núna Day kemur þessu fram. Það er Bissi fínasta sending en Stófer kemur þessu í burtu. Vano núna komið með boltan fyrir upp á vegginn. Það er að senda þetta inn og tortímingu en lítið meira gert hérna. Núna Day komin upp í loftið. Það er Vano, síðan Alfarinn komið með boltan. Ómo ætlar að mæta þessu, Alfarinn feikar hann hérna smá. Nær bústinu en Ómo fá boltan hérna. Vano tekur einn út þarna en aftur eru Jötun að standa sig í vörninni. Hérna eru mistök eins og það sem Bissi nær að greiða úr. Sem Ómon ekki að fljótir á bolta núna eins og þau voru í fyrstu leikjunum. En það hafa þeir miklu meira að tapa ef þeir fá gagsókn í andlitið. Day og Ómo hérna aðeins að berjast á boltan. Day búið með allt bústið sitt. Ómo finnur ekki aðra snertingu, Vano sendir yfir Ómo, Ómo upp í loftið. Alfarinn fyrstur í boltan, Jötun allt í Fín hennu. sending á Bissi en vel varið þarna. Núna Vano stór hættulegri stöðu en Alfarinn kemur þessu í burtu. Ómo mætir í boltan hérna en er tortímdur af Bissi. Alfarinn ætti að geta komið þessu í burtu, smá hættulegt samt. Ómon er búinn að vera í sókn ótrúlega lengi þarna. Klárlega svona líklegri til að skora en Jötun, þeir geta nú farið í hraðasókn hvernig sem er nánast. Ómon búinn að vera 3 í sókn mjög lengi. Vano kemur þessu yfir 1, ekki fram hjá Day hins vegar. Stefnir allt í þau sem að fara í framlengingu hérna í leik nr. 4 hjá þessum liðum. En það hvað, Vano út í hornið, reynir að finna einhverja sendingun á miðju. Þetta er hins vegar velgert, áfram halda Jötun. Boltanum út úr eigin teig. Klukkan tefur hérna undir lokin, Stófer leitar sendingun á miðju. Vano næri ekki að taka hann upp og við erum mætt í overtime. Já, leikur 1 og 2, Ómon klárlega að spila mun betur, leikur 3, Jötun komið með smá forskot, núna er þetta hnífjafnt hérna. Akkurat, og nú er það bara fyrstu til að skora sem sigrar, Bissi tekinn út þannig að hann var í hættulegri stöðu, þetta er samt óþægilegt fyrir Ómo, verður að taka þetta út til hliðar. Vano næri að vera fyrstur á þennan bolta eins og hann er hérna með no boost, næri einnig snertingu. Bissi tekur þetta upp, Stófer að bakgrunum, er Ómo mættur í skotið, hann finnur skotið, Day verður slána út, Stóferinn á miðju, Vano er ekki mættur í skotið, þess að Ómo verður að halda þessu á lífi upp á hliðarvegginn, hellingur að bústa eftir í honum, en þarna voru Ómo nálægt að finna sigurmarkið. Vano ætlar að halda áfram að leita þig, en núna Ómo komið með boltan, hittir ekki alveg rétt, Day fínasta skotið hérna fram fyrir beintin og teig, en Vano nær komist til hliðar á Stófer. Núna Day kemur þessu upp í loftið, Ómo ætti að vera fyrstur að mæta í hann. Day þarf að halda áfram hérna
gerir það vel. Vano komin upp í loftið. Ætlar hann að skjóta, ætlar hann að senda, hann ætlar að feika, en þeir lesa hann eins og bók. Þetta er ekkert að ganga upp hjá Ómon hérna til að brjóta niður En múrinn á Vano- Jötun eða hvað Dey geggjuvarsla á honum. Sjáum að vörðin alveg tipptopp hjá Jötun. En hérna Stófer finnur bolta fram, Ómó hefði kannski betur mátt láta hennan vera. Bara leyfa honum að fara í bömpi á alfarinn. Við erum búin að sjá þannig mark hérna í þessari viðureik. Áfram halda liðin að reyna að kljúfa hvort annað upp hérna. Busy. En síðan að smá til hliðar. Vano. Kemur svo aftur á Stófer. Stófer reynir að fara eitthvað en alfarinn er þar mættur. Alfarinn mætti móti Vano en Dey kom boltan upp í loftinu. Busy. Vel mætt hérna frá Ómó. Vano hérna svolítið drippur niður hraðan í leiknum. Já. Gæti þýtt að Ómon nái hérna byggja upp sókn. Vano nær þessum bolta, setur hann upp, tekur svo næstu snertingu sjálfur og væntanlega reynir að feika alfarinn hérna, nærið ekki alveg. Þetta eru gamli liðsfélagar að mætast og Ómó finnur sigurmarkið. Vano og alfarinn þetta fyrrum liðsfélagar mætast og já, í pínu hugar leikfimi. En á endanum er það Vano sem hefur betur og Ómó kemur boltanum inn í netið og Ómon taka leik nummer 4, staðan núna 3-1. Já, þeir eru komnir hérna á matchpointið. Einmitt, sigur stigið, svo kallaða. En ég sjáum hérna yfir á vallar og skotin öll hérna Ómon í hag. Manni fannst að Jötun vera bara í vörð alla tíman. Að Dey þarna 5 vörstur í honum að tóknu eftir því að hann hélt Jötun inn í þessum leik. Til að byrja með þá fannst mér leikurinn vera mjög bara jafn yfir allt. En síðan bara því lengur sem að leikurinn var í gangi þá voru Ómon að spila bara nær og nær markinu hjá Jötun. Akkurat. Jötun, eins og við segjum, vörnin er góð en maður verður vist að skora mörk líka. En Ómon nálætti hérna að tryggja sér viðureignina, tryggja sig áfram í neðra leikjatriði. Ef þið sigra þennan leik þá fá þeir að mæta annarkvort grísku guðunum eða Dusty. Það kemur ljós hvort liðana það verður á eftir. En Ómon klára þannig leik fyrst hérna. Verðum að klára hann fyrst. Ómon innan seilingar að halda sér hérna inni á mótinu. En hvað geta Jötun gert? Alfarinn hérna kickoff sem endur á Vano. Vano núna, hættulegt færi en Dey kemur þessu burtu. Busy upp í loftinu hérna. Stófer ætlar að komast tilbaka en Dey fyrstur í boltan. Ómó tekur vel á móti þessu. Núna Stófer yfir á Vano en Busy aðeins að fljótur í boltan. Þetta geta haldið áfram með þetta í smá stund. Vano reynir að koma þessu burtu alfarinn með fínt 50. Dugar ekki alveg á markið. Sáum alfarinn að það fórna þessu svolítið í þetta skot. Vel gert hjá honum að finna glufu. Hérna er stórhættulegt skot hjá Ómó sem Busy ver. Og Busy heldur áfram, kemur svo fram hjá öðrum. Það er væntanlega bara einn eftir í vörninni. Og það er Vano sem býður át þetta. Kemur skotið frá Jötun. Nei, það gerir það ekki. Og núna Ómon aftur mættir í gangsmyndina. Þetta er hættuleg baksmynding að það hjá Jötun en alfarinn mætti til að taka við henni. Dey mættu strax í sóknina. Vano til varnar hins vegar hefur betur. Ekki klemma hérna hjá Busy. Losar alla pressuna í sínu liði. Stófer komin upp í loftið með boost. Ætlar að taka þetta sjálfur. Busy ætlar að ná þessu vel. Ómó heldur sem pressuna áfram. Það er alfarinn. Boltanum er nóti sókn, Vano með skot, Dey kemur í spurtu. Ómó núna reynir að halda þessu áfram, alfarinn mæti vel. Stófer kemur þessu aftur fram. Spurning hvort Dey náði að mæta þessu, ekki neitt búst til. Stófer bumpar hann. Busy núna ætti að vera með allan tíman í heiminum til að koma þessu burtu. Kemur þessu á alfarinn upp í loftinu. Ekki með tvísmelluna en reyna að ná skotinu hérna fram. Gengur ekki alveg upp. Núna er það Ómon sem að reyna að byggja upp sóknina. Fínt hilrun hérna hjá Stófer stýttir sem til að reyna að ná langskoti. Smá óraugstur hjá Busy og alfarinn. Vano núna komin í sókn. Kemur þessu á vegginn, Dey kemur þessu burtu. Fín tortiming þannig frá alfarinn. Los smá pressu frá þeim. Fíntulegu bolti, Stófer flýgur hérna inn og nær fyrsta marki. Þetta Ómon á að brjóta múrinn fyrir overtime núna. 2 mínútna leik, staðan var 1-0 og við höfum séð
þegar Ómon fá fórustuna þá vinnaði leikinn. Eru búin að standa sig vel í að halda fórustunni í dag en sjáum hvort að Jötun hafi eitthvað svör. Þessi reynir að koma sér í burtu. Flottur hérna upp í loftinu, Vano mætir. Þar Alfarinn nær flippinu en sendir frekar yfir á Dey. Þeir aftur í boltan en ekkert búst til hjá Jötun en Bissi og Alfarinn finna þennan stóran pakka. Núna Alfarinn, fínasta sókn, Stófer kemur þessu burtu. Fín tortuming frá Stófer ætlar að halda áfram sjálfur, sendir yfir á Vano ekki alveg með skoti en að Ómo samt komin í boltan. Alfarinn mistur á honum, Dey farinn yfir en Dey nær rétt svo að bjarga þessu á línunni. Geggju klemma hjá Ómo þarna en ja, Jötun og Dey þá tilbúnir. En núna Dey og Bissi í pínu vesen í þetta samskiptaleysi hjá þeim. Ómo kýs að taka þetta upp á vegginn, allt og hátt hjá honum. Og Jötun sleppa með skrekkinni hérna, klárt dauða færi fyrir Ómon en hérna missir Ómon þess að boltan inn í netið eftir það sem átti alltaf að vera marki á þeim. Alfarinn finnur samt gal opin völl og rennir þessu bara inn í markið. Bara vel gert. Sjá mistök hjá þeim. Stór hættuleg sókn frá Ómon. Akkurat þeir gáðu allt í þetta. Ómo svona kannski braut svolítið upp flæðið í sókninni með að taka svona hátt en Ómon muni vilja finna fórustunum sína aftur. Hérna sjáum við varnarmistök hjá Jötun sem þeir sleppa með Bissi þarna fljót fyrir að mæta eitthvað samskiptaleysi hjá leikmenn og hérna kemur fínt skot frá Alfarannum. Fer aftur í boltan, fer aftur með skotið og nær að koma Jötun yfir. Alfarinn hérna setur liðið að baki á sér og finnur 2 mörk. Gerir þetta alveg upp á eigin spýtur hérna, ekki sannfærandi varsla hjá Vano og Alfarinn og Jötun 2 mörk á svona 1 mínútu cirka komum við fórustuna. Ómon hafa ekki komist yfir og mist fórustuna fyrr en nú. Stófer, vill breyta þessu strax. Dey, geggju varsla hjá honum, búinn að vera ótrúlega flottur í markinu í dag. Áfram halda Ómon, Stófer. Skot hjá Bissi bara mættur strax. Ómo verður að fara undir þetta með 0 boost. Hann í mjög slæmri stöðu núna. Jötun aðeins í vandræðum með að koma þessu frá, gera það eins og endanum. Dey framlengir þetta af Alfarinu með hettingabústi, nær snertingu, nær ekki annar eins og og Ómo geta byrkt aftur í sókn. Sóknarfíling í dag. Einmitt. Maður þarf að vera það eins og við töluðum áðan. En Dey fær góða sendingu hérna. Dey ætlar að klára þetta, gerir það vel. Ómon að missa þennan leik frá sér þetta vel gert hjá Dey. 2 stiga forskot komið frá Jötun. Sem nær að lenda ótrúlega vel. Þetta mjög þröngur vinkill sem að næst að finna netið í, vel gert hjá honum. Þetta allt annað lið heldur en við vorum að horfa á bara fyrstu 4 leikina. Klárlega. Sjáum að Jötun mögulega að taka okkur yfir í leiknum með 6 þarna. Það hérna. Dey kemur þessu inn fyrir teig. Vano mætir þessu vel með skoti fram. Stófer og Ómo ekki alveg með bústi til þess að ná að klára þetta. Nei, og aftur það Jötun sem að fá fyrir sóknum að Alfarinn leyfir þessum að fara. Vano gerir samt vel hérna. Alfarinn mætir þessu líka vel. Bissi þetta verður með þetta. Ómo, Vano nær ekki alveg að hitta á ramman. Stófer, fín sendingina inn fyrir miðið. Þeir fara 3 í þetta. Vano reynir að klára þetta sjálfur, nærði ekki alveg. Núna Ómo klárar þetta, sendir yfir á miðju. Leikur 2 fyrir Jötun kominn en ætla að klára 1 aukamarkina hjá Ómon. Nei. Náði ekki Jötun koma seríunni í 3-2 í því sem ætlar að vera þarna æsispennandi fyrsta sería. Það er leikur 6. Það er leikur 6. Og enn og aftur sjáum við Ómon með yfir á vallar og fleiri skot en Jötun gera sem skiptir málið sem er að koma boltanum inn í markið. Þeir bara eru byrjaðir að spila mjög flott af vörn. Einmitt, Dey þar svona fremstur í flokki átti marga flottar östur, 3 svoleiðis í þessum leik. Já, þeir eru með geggjaða vörn og nýta sókninar sem þeir fá. Akkurat, en áfram höldum við í seríunni sjáum hérna Dey 609 stig, Bissi 226, Alfarinn 444 og töluvert minna hjá Ómon. En Jötun bara vel að komnir, náðu að snúa leiknum alveg við og maður sér þetta ekki ofta að lið tapa fyrstu 2 leikjum svona illa og ná að koma aftur tilbaka. Þetta var
Það var svona smá eins og við tveir myndum fara að spila á móti einhverjum leikskólakrökkum þegar þetta var í byrjun. Já, í rauninni sko. Já. Síðan leikskólakrakkarnir núna búin að fatta svona hvernig fjarstýringi virkar og er farin að pakka okkur tilbaka. Já. En þessi leikmenn nú töluvert ofar heldur en við á færni í skalanum í Rocket League. Ætlaði að leyfa mér að segja, við erum á leiðin hérna í Neo Tokyo fyrir leik númer 6. Og leikmenn munu hverju stilla sér upp hérna. Ég bara ekki lengur viss hvernig þetta mun fara. Nei, það er erfitt að segja út að formið er svona sitt á hvað, en það er búið að einkenna svolítið, sérstaklega síðustu 2 leiki, mjög mikið af mistökum báðum megin. Já. Bæði mistök varnarlega og sóknarlega. Ómon hefur klárlega getað skorað fleiri mörk í þessum leik, en Ómon lít út fyrir að vera sterkari, en Jötunn lít út fyrir að vera bara fókusa purely á vörnina. Já, þeir eru svona stöðugari. Já. Við sáum svolítið að mistökum hjá þeim í fyrstu 2 leikjunum, en svo fóru mistöknir bara að vera fleiri hjá Ómon, eða ég skildi eftir allt galopið. Þeir fóru bara meira líka að rugla á smá í rýminu. Akkurat. Fóru að klessa meira og keyra fyrir þeim og tortíma. Það er, margar leiðir til að finna sigra Rocket League gott fólk. En, flestar þeirra gera kröfum og skori mark. Þessi leikmenn kunna svo sannarlega að gera það. Við erum mætt hérna í leik númer 6 í þessari seríu. Og Jötunn elta Ómon ennþá á úrslitastigi. Þeir geta sigrað seríuna ef þeir vinna leikinn. En við munum sjá á næstu 5 mínútum hvernig það fer. Við erum svo inn á miðju Day, kemur þessu lengra fram. Stófer en Busy með færi, en Ómo kemur þessu burtu. Vano komið með boltan, ætlar upp í loftið, nær að feika hérna fyrsta. Kemur þessu ekki alveg fram hjá Day hérna. Busy ætti núna að geta komið þessu í burtu. Ómo, þeir bráðum að Nei! Æ! Sjáum að menn klóra sér í haustum hjá Ómon. Þetta er nú, Alfarinn bara tekur skotið, vonar að besta. Ómo backflippar og kemur, maður hefði búist við að bolti myndi fara í akkurat hina áttina, en allt kom fyrir ekki þarna og Jötunn aftur komður í fórstu. Þetta var, áhugavert mark. Mjög svo. Þetta er, áttum ekki alveg á þessu, en þetta er samt bara 1 mark hérna 4 mínútur fyrir Ómon til að jafna metin og taka fram úr. Vano ætlar að gera það hérna fljótt, Busy mætir sem boltanum vel. Sendir hérna niður á Day, en Ómo kemur þessu í 8. markinu, en enginn þarf til að fylgja. Frábær sending hérna frá Alfarinn yfir á Day, en Vano og Ómo komið sér burtu. Vano í eigin horni, en menn eru bara í bölvuðu veseninu hjá Ómonu að koma boltanum frá netinu. Hættulegu bolti, en Vano ætti að geta tekið hann í burtu. Jötunn bara langt upp á vellinum, er að spila þennan leik mjög vel. Alfarinn gæti fundið skot hérna, setur þetta alveg til hliðar í staðinn, finnur ekki næstu snertingu, Vano gerir það. Day reynir að koma sér áfram. Skulum ekki gleyma því að Ómon, þeir vita hversu nálægt fyrir þeir eru. Day hérna með skotið, Vano rétt mættur í tæka tíð til að verja þetta. Alfarinn kemur þessu hérna fram, Ómo. Boltanum langt í burtu yfir á Stófer. Stófer með skotið, en Day, veggurinn hjá Jötunn, kemur þessu í burtu. Við sjáum að Alfarinn er með fullt búst tilbaka. Ómo gerir þetta vel, eins og það þarf samt einhverja liðsfélagi til að halda þessu gangandi. Leitar að Stóferinn á miðju, Stófer reynir að taka skotið. Day mættur í vörsluna. Vano setur þetta á backbord, hann er ekki með neitt búst í annað skot. Þetta er færi hérna, Ómo nær ekki alveg að klára þetta, Stófer með skotið, en Alfarinn kemur þessu í burtu. Manni finnst eins og Ómon séu kannski aðeins að finna fyrir taugunum núna. Þeir eru ekki að ná að nýta færi sín, neitt. Þeir eru í fyrsta skipti að átta sig á því að geta dottið út. Já. Sjá hérna hversu Jötunn eru megnugir. Þetta var samt smá vandræðilegt. Pínu. En þetta virkaði vel. Alfarinn núna þarf að reyna að taka þetta sjálfur, reynir feikið, en Stófer nær að lesa hérna. Day samt enda með boltan í sókninni. Reynir að koma sér niður, en enginn þarf til að mæta. Alfarinn stöða boltan. Vano heldur hann áfram. Day núna kemur þessu að hátt upp. Reynir að gera það fyrir sjálfan sig, en það er skot. Vano með tortímingu, en Alfarinn kemur þessu burtu. Núna Busy nýkominn aftur á líf og kemur boltanum lengst í burtu. Ómon þarna missa tækifæri til þess að jafna leikinn.
þeir þurfa að fara að nýta færi sig betur eða þeir ætla að ná ykkur úr þessum leik, fara ekki með þetta alveg í úrslita leik nr. 7 hérna. Stoffer upp gegn Alfarinu nær þessu á hliðavegginn, fer ekki í næstu snertningu, það þegar hann gefur boltan bara yfir á anstæðingana. Getur verið hættulegt færi en að Vano ætlar að senda yfir á Stoffer. Alfarinu mætti þar undir Alfarin. Heldur þessu áfram sjálfur, komin upp í loftið, fínast skot, þeir klemma honum í burtu. Ná að venda markið. Lítið bústan til hérna hjá Ómon, þurfa að reyna að koma sér burtu núna, Alfarin. Það er komið sér vel í sóknina, heldur þessu áfram, sendi ekki yfir á Bissi en Stoffer aðeins of hægur. Jötunni þetta konum með annan fótinn inn í leik nr. 7. Ómon bara í stökustu vandræðum. Eins og staðan núna, stefnir í leik 7. Já, fyrsta leik. Í fyrsta leik kvöldsins. Sem að, á lengsta kvöldinu. Sem stefnir í gott kvöld. Já. Fyrir Rocket League aðdáendur á Íslandi. En þessi leikur hins vegar ekki búinn. Alfarin hérna þarf að verða þennan frá markinu. Stoffer leitar að sendingu niður. Vano næstur utan bolta. Þetta geggjað skot hérna hjá Vano. Þarf til að verja. Komið niður í einstegamun. Þetta ennþá opið. Já, og leikmenn vita það. Mjög vel nýtt tækifæri hérna og þurfa aðeins eitt annað mark til að tryggja allavega framlengingu. Einmitt. Mínúta til þess. Það er nægutími. Vano flott snerting á honum hérna. Finnur hann aðra. Kemur sem miði. Er ekki mættu með nú mikið búst? Já, Ómon mættu. Stoffer finnur markið og allt í einu eru Ómon búin að jafna leikinn í 2-2 og þetta er erfitt fyrir Jötun. Þetta er erfitt. Ómon kom með svakalegan bara hraða í leikinn sinn og verður erfitt að ná að skora fleiri mörk. Já, þetta er rosa erfitt að fá svona 2 mörk í andlitið þegar maður er búinn að þurfa að berjast eins og Jötun eru búin að gera. Þeir eru strax aftur komnir í sóknina. En við sjáum, það er stress í Jötun, allir 3 á boltanum. Þetta er stórhættuleg stað að hafa alla leikmenn á sama stað á vellinum. Stoffer nær snertingu, leitar annari, finnur hann ekki. Allt galopinu fyrir Alfarin var hann hins að mættu til að loka 35 sekúndur eftir. Bissi smá vandræðilegur þannig að Alfarin ætlar að koma sér í burtu. Fín sending inn á Ómo en Ómo ekki alveg með búst til að spila með þetta. Vano heldur þessu áfram en ætla bara að koma sér yfir. Vill ekki fara inn að framlengu en núna er Jötun komin í smá sóknina. Alfarin kemur þessu hátt upp hérna inn fyrir miðju. Ómo kemur þessu burtu og þeir ekki alveg nógu fljótur að mæta. Alfarin í bak, næra bjarganum hérna. Enginn í vörn hérna hjá Jötun. Þeir þurfa að nýta færi hérna eða koma sér í jörðina. Vano koma sér í jörðina. Já, framlenging hérna. Ómon einu marki frá því að tryggja sig áfram í neðri riðli stórmeistara mótsins. Jötun byrja þetta mjög hratt hérna. Vano flottur í loftinu. Tekur sinn tíma. Bara mætir þessu vel hérna. Bissi kemur þessu hérna hátt upp yfir á hinn helminginn. En Stoffer fínasta skot en ekki alveg á ramman. Alfarin tekur núna boltan. Ómo hérna upp með boltan. Þetta er erfitt fyrir Bissi hérna. Hann snýr bílnum vittlaust. Stoffer, þetta er samt vel leist hjá honum. Tekur hérna skotið frá Stoffer og nýtt sér hraðan og allt í einu Jötun mættir í sóknina. Vano tekur út í hornið. Þeir eru 2 á horninu yfir Alfarin hérna. Ef við séum Vano og Alfarin þessa stettingu áður. Deikir vel til að hreinsa þetta orðum tekin út. Hættulegt skotina. Bissi ekki alveg með vörsluna og Ómon tryggja sigurinn og halda núna áfram í neðri leikjatrénu. Jötun eftir hetjulega varnarleik í síðustu leikjum sofnaðir aðeins á verðinum. Ómon fær hérna opið skot úr loftinu og Ómon eru sigurvegarar seríunnar. Það þýðir bara eitt. Ómon eru síðan að fara að mæta sigurvegarunum af næsta leik sem eru Dusty á móti grísku guðunum. Einmitt, velgertan hjá Ómon. Jötun, ég með að vera stoltir af þessari frammistöðu samt. Já. Náðu að snúa þarna í sem virtist að vera alveg búið spil. Við hunsum fyrstu 2 leikina. Já, þá voru Jötun bara flottir sko. Þetta voru geggjulið. En missa þarna dampið svolítið snemma. Það er náttúrulega stór hættulegt og maður þarf að halda sér inn í leiknum. Já. En já, Ómon búnir að tryggja sig áfram í næsta leik. Við kannski tökum okkur bara örstutta pásu áður en við fáum að sjá næsta leik hjá Dusty og grísku guðunum. Já. Þannig að við bara sjáumst aftur eftir smá.
Jú, komið sæl aftur gott fólk, við erum hérna mætt með einn af sigurvegurum Ómon. Það er engin annar en Ómo. Ómo, velkomin í stúdíu og til hamingju með sigurinn. Takk fyrir það. Hvernig er fílingurinn? Bara mjög fínt sko, það er langt síðan að ég vann á LAN, þetta er fyrst skiptið að vinna á LAN, þannig að... Til hamingju með það. Sko, núna byrjuðu mjög, þið tóku fyrstu 2 leikina, frekar örugglega og svo komu Jötun aftur tilbaka. Hvernig fannst þér að þeir bara bæta í, eða fannst þér þið kannski aðeins vera að gefa eftir, hvað svona var bak við þarna? Það var svona, þeir bætti í sér, bara svona töluvert og það var svona, tók okkur smá að adjusta. Við vinnum hérna game 4, en það var svona overtime, það var svona close og svo unnum þið næstu sem var svona shaky hjá okkur, en við komum back og vinnum, þannig að... Akkurat, það var svona eitthvað sesta sem þið þurftu að ráðast á, svona eitthvað sem að ykkur fannst þið taka eftir? Bara nerves eiginlega sko. Það var smá eitthvað, eftir töpum hérna leik 4 eða 5, það var staðan 3-2, það var smá nerves, en eins og Vano og Kristi sagði bara, róa okkur niður og séum unnum endur náttúrulega. Já, mér finnst fínt að hafa ykkur annar sem hafa verið á LAN-i svona oft og þekkja svona til. Já. Smá LAN-pressa bara. Já, það er náttúrulega mjög eðlilegt að vera með taugar á LAN-i, sko. En núna, sem sagt, fáið þið smá pásu. Og Dusty og grísku guðnir eru að fara að mætast. Sigurverðin úr þeim leik musið að mæta ykkur. Já. Er það svona eitthvað með óskjör hvorum við mætið? Það okkur langar náttúrulega að taka létta lið, en
Ég held að samt að Dusty sé að vinna, sko. Já, telli svona þeir séu sterkari fyrir þetta. Ég held það, já. Eru eitthvað búin að kíkja á leikinu á þeim eða ætlið bara að spila þetta eftir eyranu ykkar? Við kíktum smá á þá, en ekki nóg mikið til að hafa eitthvað gameplan, en það er bara okkar gameplan eða bara, sko. Akkurat. Já, þið hafa allan tækifæri til að horfa á núna í næsta leik. Já. En já, enn og aftur til hamingju Ómo, þeir eru komnir hérna áfram í neðra leikjatrennu. Við tökum okkur aðeins örstutta pásu og komum svo aftur til smástund með Dusty á móti grísku guðunum, hann er ekki fara langt. Já, verið velkomin tilbaka eftir þetta stutta hlé, þar sem að við sáum spennandi leik Ómon og Jötna. Já. Og fyrir ykkur áhendur sem að
sitið heima þá er ég ekki Snorri. Ég heiti Steingrímur og títkallaður Fenris Úlfur. Já, Gaman að fá að vera með ykkur í kvöld hérna og við skulum bara fá að kíkja aðeins á bracketið núna, sjá hvernig þetta er. já, við erum nýbúin með sem sagt svakalega leikina frá Ómon og Jötun, endaði 4-2 og næsta planið er grísku guðinir og þeir sem sagt, grísku guðinir, þeir komu inn sem, var það ekki 7. seedið? Jú, þeir Já. koma inn eftir sem sagt, fyrstu viðuregnir og Já. töpurinn í fyrstu viðuregni og koma svo inn með því að vinna Já. áfram í gegnum bracketið og komu sér áfram. Já, Þannig að nú mæta þeir mæta Dusty og ígulega sterkuliði Dusty og hérna, ráma samt í það í undankeppni að þeir hafi tekið allavega einn leikaðum af Dusty. þeir gerðu það nefnilega og sýndu bara mjög mikinn karakter í þeim leik. Já, Þannig að ég held að þeir geti alveg strítt Dusty í Já. leiknum á eftir. Ef þeir eru upp á sitt besta. já, alveg rétt. Og síðan eftir þetta mun þá sigurvegarinn af þessum leik vera að spila síðan næst á móti Ómon. Jú. En ég er að spá hvort við ættum ekki bara að kíkja aðeins á liðin. Já. Fá upp bara grísku guðina til dæmis. Grísku guðinir, já. Þetta er mjög nýtt lið allavega frá því sem að ég veit af. En þeir eru búin að ná góðum árangri hérna. Þar erum við með Tony, Já, Snæsa, Skjaldböku og Maka. Maka er nýr þarna inni. Já. Það var sem sagt, var þetta einhver skipting eða bara bætt honum inn? Er nú ekki alveg viss, en Við voru ekki með hann í undankeppni þannig við höfum ekki séð neitt frá þessum leikmann. Gætum séð stór hluti. gætum séð eitthvað í kvöld. Já. Spurning hvaða byrjunarliði verður, en Já, þetta er það að Maka að bætt honum inn í hana alveg last minute. Ég myndi halda að hann sé að spila í staðin fyrir einhvern sem að komst ekki. En jú, ég var að fá þær upplýsingar að Snæsi er ekki að fara að spila. Þannig þetta er Tony, Skjaldbaka og Maka. áhugavert. Það er náttúrulega bara nýtt svo sem wildcard inn í leikinn sem að Já. gæti bara orðið bara mjög skemmtilegt. Bara leikmaður sem að örugglega enginn en að hefur áður séð. Og við erum að fara að sjá í fyrsta skipti hvað hann getur gert og hvort hann getur gefið grísku guðunum smá forskot í þessum leik. Alveg 100%, en eigum við þá ekki bara að kíkja á mótherjana, fá að sjá hérna Dusty. Dusty væntanlega hafa alltaf verið eitt toppliðanum. Duttu samt út núna á móti 3-5-4 niður í neðri riðilinn, neðra leikjadriðið. Jú. Þar er Vatima, Rexer, Usyk og Bins. Gífurlega sterkt lið hérna og við sáum með mitt í gær að það var Vatima, Rexer og Usyk. Já, það er stór hættulegt. Spiluðu virkilega flottan bolta í gær. Já, og þetta er akkurat Rexer bara með bestu leikmönnum í allri deildinni að öllu mótinu. Já, hann var það og er það. Já. Og hérna sýndi virkilega góða takta í gær og hérna þeir voru að stríða fyrir 4 og hérna spiluðu virkilega vel og hérna ég held Dugði að ekki alveg til. Nei, en þeir eiga annan séns ef að þeir vinna grísku guðina og koma sér svo áhrum gegn Ómon og þá mæta þeir 3-5-4. Já, en núna er smá spurning samt. Hvernig heldur þú að þessi leikur sé að fara? Sko, ég ætla að segja að Dusty taki þetta 4-2. 4-2. Já. Ég ætla að halda mig við það sem að gerði Steinar sem var 4-1. En fyrir ykkur hérna í chatinu, heima, í Arena, hvar sem er, endilega farið í chatið og gerir millumerki annarkvort GG fyrir hvað, gullu góðuna? Nei, Grísku góðuna. Og síðan hashtag DY. Fyrir Dusty. Millumerki DY. Hvað, þú segir 4-1 fyrir Dusty þá? Já, eða? ég held Dusty er vantilega ótrúlega sterkt lið. Þetta er eitt af fáu liðunum sem að ég tel eiga sjansi að vinna bara alla deildina. Allt mótið. Já. Og grísku eru svo nýir. Ég held að nema þessi Maka sé bara einhver einn af bestu leikmönnum í heiminum. Ég held að það dugi ekki alveg til. Nei, Dusty náttúrulega eru vanir
Já. og hafa spilað, komið í hérna live og spilað, Já. þannig að Mjög þekktir landspilarar Já, líka. já. Með að þeir Valla hafa góðar taugar í þetta í rauninni Já. sem skiptir svolítið máli, þannig að hérna, ég held að það er eftir að skipta sköpum í þessum leik að halda haus og hérna standast pressuna svolítið. Já, þetta er akkurat í grísku guðunum. Hvað heldur að það hafa margir spilað á lani hérna? Ég myndi giska á allavega Tony. Ég held Tony Já, sé inni. heldur það? Allavega sem er að spila núna. Já. Þegar við erum með hennan Maka og síðan erum við með skjaldbökuna. Ég held að þeir hafa ekki mætt áður. Nei, mér ámar ekki í það, en ég meina þó svo þeir sé að mæta kannski í fyrsta skipti, þá veit maður aldrei. Kannski verður þetta bara frábært og þeir halda haus og standast pressu. Já, kannski er þetta bara fólk byggt fyrir lanið. En núna spurning hvað chatið er að segja. Já, það er alveg spurning. Já, wow, ok. Ekki alveg í hagdösti. Nei, ekki Spurning hvort alveg. að það sé eitthvað stór aðdáðandaklúbbur sem er eina með grísku guðunum eða að við séum bara bulla hérna með að Dusty séu sterkari. Það gæti bara hreinlega verið með við þetta, þá verður þetta bara auðveldi sópur fyrir grísku hérna Já. guðina. Hvað eru Dusty aðdáðandunir í chatinu? Já, það er bara mjög góð spurning. Viljum Þetta ekki lítur alls ekki vel út á blaði. Jú, býttu nú við, Þarna- heyrðu, halló, ok. Einn Dusty aðdáðandi. Já, ok, þetta er nú strax orðið betra hérna. Er ekki þessi fjórir hérna sem að eru þá hjá grísku, er þetta ekki bara all liðið þeirra? Það er spurning og hérna, já, ok. Þannig Hanna fyrir þetta nú aðeins að hérna líta betur út. aðeins að jafnast. Já, þetta var betra fyrir grísku góðin núna, allt í einu. Já. En, jú, hérna Dusty aðdáðandinn mættur. Já, já. Þetta, ég sætti mig við þetta. 29%, 71%. Þá fyrir að ég sé alls ekki samanlagi. Þá er alveg séns á þessu. Já, ég hugsa að það geti alveg verið og hérna, þetta verður mjög skemmtilegu leikur og með að við fyrir viðreik kvöldsins að þá var þetta sennilega ekkert eftir að slá neinu slöku við þegar Nei. að því kemur, að því að þegar þú ert komin á þennan stað að þá ertu bara komin einhvern veginn hugafarið er bara komin á þennan stað, þú ert tilbúin í þetta. Já, og síðan erum við bara að fara að hoppa yfir í leikinn. En það verður gaman að sjá samt hvernig grísku guðinir sé að fara að standa sig hérna á landinu. Ég er alveg sammálaður í því og hérna komum smá pressa á þá en við skulum hætta að spá og við skulum bara demba okkur í leikinn. Dusty á móti grísku guðunum. Þetta getur verið einhvað. Þetta verður stór skemmtilegur leikur, frábært intro hérna eins og endar hann nær og Ég held að ég hafi ekki ennþá séð heilanleik hjá grísku guðunum. Ég séð nokkra helminga. En ég held að þetta sé að vera fyrsti heilanleikurinn. ég sá það spila í hérna fyrir vikunni og Já. hérna þetta verður æsispennandi leikur. Og það er Skjaldbaka, Tony og Maka, Usyk, Vatima og Rexer og við förum á stað í fyrsta leik. Dusty byrjir hrattina að senda inn á teig. Vatima mætti þar. Vatti nær hérna flipprisetti. Búinn að vera að efa sig hérna Rexer. Nær að stöða skjaldbökuna. Núna er Usyk kominn með boltan, tekur þetta hérna yfir að Vatta. Tony ætlar að reyna að losa sig við alla pressu. Það er fínu flippi til að koma sér burt en Rexer mætir boltanum þar. Boltin kominn hátt upp og Usyk nær stöðvan hérna. Skjaldbakan gefur sér til hliðar. Tony hérna hittir boltan illa og það er Rexer og það er fyrsta mark Dusty. Vel gert hérna hjá Rexer, Tony með óheppilega snertingu hérna og Rexer segir bara já takk. 1-0 fyrir Dusty. Dusty allir mættir þarna í treyjum og flottir. Meðan aðeins einn hérna frá grísku guðunum sem að mætti á lanið. Hann náði að mæta. En Og Rexer hérna er Rexer bara strax komið með annað mark. Þvílíkt framtak. tók ekki langan tíma hérna. Gríðarlega vel lesið hérna. Dusty menn, þeir eru komnir í gott skap. Dusty menn einbeittir ætla sér að fara alla leið hérna.
Rex er aftur komið með boltan hérna. Ætlar að reyna að taka þetta sjálfur. Skjaldbaka með fínasta 50 en Vatti tilbúinn að taka mót þessu, komin upp í loftið. Næri þessu á vegginn en Maka tekur vel á mótanum þar. Maka heldur þessu áfram, kemur þessu yfir í sóknina. Þar Rex er næri að stöða en að kemur í smá svo Vatti með fína snertingu til að halda þessu áfram. Maka kemur í spurtu. Maka núna fínast að klemma í áttategnum en þar Rex er ætlar að fara í skjóti en að Skjaldbakan þarf að gera þetta vel, gerir það. En Vatti tilbúinn að mæta. Vatti sendir þetta niður en að Rex er með skotið, skýtur hátt upp og Usyk nær hérna að taka móti boltanum og tróðunum hérna undir grísku guðina. Vel spilað hérna hjá Dusty-mönnum og halda áfram hérna í góður ísó. Staðan orðin 3-0 fyrir Dusty og þetta verður erfitt fyrir grísku guðina. Maka hérna fyrir hornið sitt, þá kemur Vatti með góða klemmu sem er á leiðinni niður. Þar er Rexer en Tony er á undan. Tony ætlar að taka þetta sjálfur en að sendir inn á Maka en vel mætt hana frá Dusty. Usyk ætlar að koma sig hérna yfir á Rexer. Rexer kemst í boltan. Reynir að gera einhvað hérna til að komast framhjá en Tony nær að stöða hana. Usyk núna að senda þetta inn á miðju. Maka stöður þetta vel. Nær sér í fullt boost hérna, fer að veggnum, reynir að prófa smá listir hérna en nær því ekki. Skjaldbakan, Usyk tekur hann niður yfir á Rexer. Fer upp vegginn á lítið boost hérna. Nær ekki annari snertingu en Usyk mættur hérna. Reynir að búa sér eitthvað til hérna. Þvílíkt mark! Já! Vá! Nær að taka þetta hérna sjálfur Skjaldbakan aðeins og segir Tony kemst ekki fyrir aftan hann og Dusty tryggjaði hérna 4. markið og það er ekki einu sinni kominn hálfleikur. 4-0 hérna fyrir Dusty og hérna Usyk. Usyk spilar þetta vel en grísku guðinir komið svo samt í burtu. Maka núna með boltan. Kemur þessu hérna langt fram, Usyk mæti vel. Núna vel mætt frá Skjaldbökunni, Usyk ætti að ná í boltan, gerir það. Brotar hann upp en Tony mættir þarna en Usyk kemur þessu fram hjá honum. Vatti setur hann fram yfir á Rexer sem að reynir skotið hérna með óheppilegt skopp hérna á boltanum. Þá kemur Usyk hérna, reynir sendinguna. Smá skakk sending hins vegar en Rexer aftur kominn í sóknina. Núna Usyk þarf að gera þetta vel, Tony nær ekki boltanum. Usyk ætlar að klemma hérna með Rexer aðeins og seinni í það fínasta tilraun. Núna flott sending hérna en Rexer kemur í veg fyrir það. Núna Maka heldur boltanum hérna áfram í sókninni. Rexer í loftinu á lítið búst hérna, reynir og fer í tvísmelluna! Hætt þessu! Þetta má ekki. Vá! Gullfallegt hérna. Kemur þessu vel niður. Nær hérna 5. markinu fyrir Dusty. 5-0 hérna fyrir Dusty. 1,5 mínúta eftir og grísku guðirnir eiga undir högg að sækja hérna. Maka setur hann í loftið. Nær hérna góðum snertingum en Usyk mættur. Þá kemur Rexer. Skjaldbakan í loftinu. Fer fram hjá Usyk hérna. Það er smá möguleiki. Rexer reynir að koma í spurti Maka með fínasta 50. Endar á Tony hérna en Tony missir af honum. Maka ætlar að taka þetta aftur hérna yfir á sinn helming. En vel mætt frá Vattima. Þetta var hættulegt en Skjaldbakan tekur þetta í burtu. Maka komin yfir í sóknina. Rexer stöður þetta. Skjaldbakan aftur með skotið, opið mark. Maka ætlar að reyna að stela þessu en grísku guðinir komnir með 1. markið. Erfitt að koma sér aftur í þessum leik en bara að ná í tempóið hérna yfir í næsta leik er ótrúlega mikilvægt fyrir grísku guðina. Mikilvægt að ná að skora hérna allavega 1 mark. Peppa menn upp hérna. Rexer hérna í loftinu fyrir hornið. Það er ekki sendingunni. Gullfalleg tilraun samt. Usyk kom með boltan. Vatti
ætlar að reyna að gera eitthvað en Skjaldbakan kemur þessi burtu. Rexer heldur sóknina áfram en Tony nær ekki komin burt. Vatti með opið skotina en Skjaldbakan múrin í veggnum í markinu. Nei! Tony hérna fer í sóknina en hún með tortím, þá Maka og Vatti gerir virkilega vel. Skjaldbakan setur hann í vegginn, þar Usyk yfir á Rexer sem fer upp vegginn, nokkra sekundur hérna eftir. Usyk yfir á Maka! Nei. Usyk hérna. Það að reyna eitthvað hérna í viðbót. Það bara að klára leikinn. Bara hafa það rólegt. En Dusty sigraði hérna fyrsta leikinn í viðureigninni með 5-1 stöðunni. Virkilega vel spila hérna hjá Dusty og settu tóninn snemma í leiknum og Rexer með frábæran leik. En það má ekki taka það frá þeim samt. Grísku guðinir, þeir stóðu þessu vel seinni helming. Fengu markið og komust smá sóknarbolta líka, þannig að þetta er alveg í byrjun, fengu 4 mörkina í fyrsta helmingnum. Eftir það þá var staðan bara 1-1. Voru kannski bara að hita smá upp og næsti leikur gæti verið skárri fyrir þá. En yfir á vallar mjög samfærandi Dusty megin og saman með bara allt í rauninni. Eina sem að Dusty voru ekki með voru vörslunar en það var bara út af því að það voru ekki skotað á. Mikið rétt og spurning hvort að grísku guðirnir nái aðeins að róa sig niður og halda hausnum og koma tilbaka í seinni leiknum. Væntanlega, ef við horfum á leikinn bara eftir hálfleikinn, þá var þetta bara mjög fínt leikur, mjög close frá báðum liðum. Báðum með flottar árásir, auðvitað síðan Rexer með geggjað mark. En þetta er ekkert ómögulegt. Nei. Verður gaman að sjá þegar við förum hérna í forboðna musterið og við förum í leik númer 2. Það er kick-offið, Rexer fær boltan, ætlar að breyta fljótt. Ekki með seinni smelluna hérna. Núna Maka nær ekki að gera meira úr þessu. Usyk ætlar að koma þessu fram. Kemur þessu hérna yfir Tony. Maka ætlar að taka þetta hérna nær fínu 50 á móti Rexer. Usyk nær ekki að koma yfir boltan hérna en Vatti kemur þessu burt. Rexer fer upp í lofti, ætlar að klára þetta sjálfur en er böbbaður hérna. Skjaldbakan lendir hérna fyrir Maka og ná ekki að gera meira úr þessu. Svo Tony nær ekki mæta á Usyk hérna upp í loftinu. Og wow! Usyk ekki alveg með þetta á hreinu. Rexer hérna. Þá kemur Vatti. Reynir að fara alveg hinum megin. Það er bara Skjaldbaka. Usyk setur hann niður fyrir Skjaldbökuna. Rexer gerir vel hérna. Skilur hann eftir en það er bara Skjaldbakan ennþá í sókninni. Maka nær ekki að halda því áfram hérna. Rexer ætlar að koma Dusty yfir í svo. Tony mætir þessu vel. Og vel böbbað hérna frá Skjaldbökunni. Nær tortímingunni. En þeir eru samt með svakalega pressu á sér. Rexer ætlar að taka þetta einn. Það er ekki alveg að gera það en núna Vatti ekki í stöðu fyrir skotið. Usyk ætlar að reyna að halda þessu áfram hérna. Vatti kemur þessu ekki fram hjá Tony en Usyk gerir það. Boltinn hérna vel staðsettur. Vatti með skotið en það fer ekki í áttamarkinu. Þá kemur Rexer, hittir hann ekki nógu vel, Maka setur hann upp og Vatti er fyrstur á 8 stig. Skjaldbakan setur hornið Maka með tortíminguna. Nær sendingunni fyrir, þar er Tony og þeir þvælast pínu fyrir hver öðrum hérna. Þeir eru allir í sókn hérna með ekkert boost. Rexer fara að koma sig hérna yfir Maka. Maka mætir þessu mjög vel. Núna Tony með smá skot séns hérna en næri ekki. Skjaldbakan hins vegar aftastur næri hérna smá árás. Núna Maka reynir að halda þessu áfram. Skjaldbakan gerir þetta vel. Aðeins Rexer sem er í markinu. Usyk núna komin til að hjálpa. En Rexer ætlar að reyna að taka þetta sjálfur en það tekur þetta yfir Tony. Maka ætti að ná að mæta þessu, já. Gerir þetta virkilega vel hérna. Maka flottur með boltan hérna í loftinu. Það er bara Usyk samt sem áður. Tony hérna og Rexer. Maka hérna. Reynir skotið, Usyk fer upp á vegginn. Það er bara Tony, vel mætt. Vatti setur hann fram. Usyk ætti ekki að geta náð þessu samt. Skjaldbakan tekur þetta Vatti samt aftur komin í boltan. Maka reynir að mæta Rexer í loftinu, nær tortímingu en ekki boltanum. Vatti með fína sendingu hérna á Usyk en vel varir.
frá grísku guðunum. Rétt rúmar 2 mínútur hérna eftir og staðan ennþá 0-0 í þessum leik að grísku guðurnir að sýna hérna virkilega góða baráttu. Búin að vera miklu grimmari í þessum leik. Maka hérna en Vaddima bara losa pressuna. Þá kemur Skjaldbakan hérna. Gott 50 á móti Usyk, þar Skjaldbakan en Rexer á undan. Dugar ekki alveg á marki samt, Tony kemur þessu burtu. Skjaldbakan næst sóknir tilbúin að taka móti með fínasta skotina en erfiðu vinkill, nær ekki klára þetta. Þannig að Tony kemur þessu inn fyrir miðju, þar Maka með fínasta skot og grísku guðinir komnir með forskot. Vel spilað hérna hjá grísku guðunum og Usyk nær ekki þessum bolta. 1-0 hérna fyrir grísku guðunum. Rétt undir 90 sekundur eftir hérna og Dusty þurfa að fara að koma sér í gang fljótt ef þeir vilja ná að sigra þennan leik. Skjaldbakan kemur þessu hérna fram. Grísku guðin búin að vera mjög samfærandi í þessum leik, allavega með við hvað við sáum fyrst. Bara tvennt ólíkt hérna og Tony hérna setur hann fram á Skjaldbökuna. Usyk fer í hornið fyrir Rexer, fer í loftinu, fer fram hjá Tony, fer líka fram hjá Maka. Núna, stórhættulegt, en Maka kemur þessu burtu. Heldur hérna forskotinu hjá grísku guðunum. Núna Maka reynir að ná þessu burtu, Rexer alveg óþólandi hérna inn í teiknu þeirra, ætlar að gera þetta allt sjálfur, sendir yfir á Usyk og Usyk jafna metinn. 38 sekundur eftir. Vel spilað hérna hjá Dusty og ná í jöfnunarmarkið. Spurning hvort þið geti sótt sigurinn hérna á þessum 38 sekundum sem eftir eru eða hvort að grísku guðirnir ná að stela þessu. Rexer búinn að vera stór hættulegur bara beint fyrir utan markiðin á einhverjum hliðavegg. Fullt í bústi að eyðileggja allt sem að grísku guðirnir vilja gera. Núna Maka kemur þessu hérna burt en það inn á miðju. Vatti beint inn á miðju hérna, tekur bara við boltanum og segir bara já, ég ætla að skora. Virkilega vel gert hérna hjá Vatta og frábært mark hérna og staðan orðin 2-1 fyrir Dusty. Núna leikur byrja vel. Vatti ekki alveg með þetta, Rexer ætlar að reyna að koma spurt Skjaldbakan. Vel staðsettina en Usyk flottur að taka þetta burt. Usyk ætlar að halda áfram hérna. Og frábær sending yfir Rexer og Rexer í raun tryggir sigur fyrir Dusty. Góð sending hérna og vel gert hjá Vatta að trufla Maka hérna svo að þeir ná ekki að staðsetja sig rétt í vörninni. 3-1 hérna fyrir Dusty þegar 9 sekundur eru eftir og þetta lítur ekki vel út. Vatti hérna á móti Maka og Maka hérna í loftinu, þá kemur Rexer, setur hann upp, náður einu marki viðbót, en nei! Skjaldbakan lætur þetta enda í 3-1, vilja ekki gefa þeim auka marki hérna. Samt frábær frammistaða frá grísku guðunum. Þetta þrátt fyrir að, þetta lítur alls ekki vel út hjá þeim, en með við seinasta leik, þetta allt annað lið. Virkilega vel spilað hérna. Og sýndu karakter í þessum leik. Yfir á vallar, ennþá Dusty megin en miklu minna. Meðan annars, þetta rétt svo Dusty í hag allstaðar, nema kannski í tortimingum, en þetta allt minna í hag fyrir Dusty samt. Þeir eru að bæta sig, þeir eru að gefa í. Miklu fleiri skot og hérna bara óhrættir við að mæta í boltan. Og sáum það líka svolítið að þeir voru mikið að fara saman í sóknina. Voru að stríða Dusty svolítið. Já. Og það akkurat fyrir en í endan þegar Rexer var bara í rauninni að eyðileggja allt sem að þeir vildi gera. Öll plays, þau voru bara að ónýta hana. Áður en að Rexer byrjaði að gera, þá voru grísku vel bara sterkari. Já, alveg pottþétt. En núna leikur 3 rétt að fara að hefjast. Og við förum á Coliseum eins og það heitir, svona grísk-rómversk
mynd hérna alveg. Heimavöllurinn hjá grísku guðunum. Það gæti verið. Gæti verið, kannski fara þær að gefa í. Kannski það nóg til þess að þeir nái hérna að vinna þennan leik. Það spurning. Mér finnst eins og öll lið ætti að fá að velja heimavöll. Já. Á í staðinn fyrir þessi klassísku 5 eða 7 velli sem maður spilar á. Hvert lið fara að velja svona heimavöll. Ekki? Jú, það væri kannski allt í lagi. En hérna, núna byrja leikið 3 og fínt kick-off hérna, Skjaldbakan komin yfir í sókn og hægir smá á boltanum en Rex þar tilbúin í að nýta sér það. Vel stoppa hjá Maka samt, en lítið hægt að stoppa Vatta Skjaldbakan kemur þessu upp í loftið. Maka hérna að vegnum, ágætis 50 en Vatti nær hann ekki, þá kemur Tony á ekkert búst hérna, Úsik af vegnum, kemur þessu vel fram, Skjaldbakan upp í loftið, ekki á undan Rexer, vel gert og Maka fer upp á vegginn, það bara Vatti. Vatti ætlar að klára þetta hérna, Úsik komið með boltan, Vatti aftur hérna í nágruninu hjá boltanum en fer í burtu Maka. Rexer stöðar þetta vel, Skjaldbakan fer núna upp í loftið. Ekki með búst til að fylgja alltaf mikið. En núna Maka fínast sóknina, Rexer stöður þetta vel. Núna Rexer hérna en vel mætt hérna hjá Skjaldbökunni. Úsik þarf að vera fljótur hérna. Vatti á gott 50 hérna. Skjaldbakan á lítið búst og Vatti stelur þessum bolta, reynir sendinguna en Maka mættur. Úsik núna ætlar að reyna að halda sóknu hjá Dusty áfram. Einn hérna á móti Tony. Skýtur þessu upp á vegginn hérna, Rexer ekki alveg með skoti hérna fyrir stöngina. Tony reynir að koma sig yfir í hina sóknina. Dugar ekki alveg á markið, nær ekki alveg að koma sig inn. Halda sókninni hins vegar áfram. Vel spilað hérna hjá grísku guðunum og Skjaldbakan hérna mætir á móti Rexer en Rexer gerir virkilega vel hérna. Fyrir yfir Maka, nær í 100 bústi en honum bara tortímt. Bara nei takk. Bara fínt, losið sig við smá pressu. Með við bara hversu mikla pressu Dusty að mynda. Úsik kemur þessu hérna smá lengur fram, Skjaldbakan reynir að taka móti því, Rexer samt fær boltan hérna upp í loftið, stór hættulegt færi, nær flippinu, nær ekki gera mikið meira með þessu. Maka hérna kemst fram með góða sending á Skjaldbökunna og grísku guðirnir eru komnir yfir. Aftur á undan. Lemman þarna Maka og Vatima og Skjaldbakan á hárréttum stað fyrir þetta skot. Núna þurfa grísku guðinir bara að halda fótskotinu eins og mistókst hérna í seinasta leik. Núna hérna Skjaldbakan upp í loftið á móti Rexer. óbætt hérna en Tony ekki alveg nógu fljótur. Núna Úsik reynir að koma sér fram fyrir Dusty. Tony nær að koma sér smá í burtu. Úsik fer fram hjá boltanum. Rexer kom með boltan, fer upp í loftið, getur verið hættulegt færi en enginn sem nær að mæta honum hérna en klemman gengur ekki alveg upp. Úsik hérna vinnur þennan bolta, keyrir fyrir, þar Vatti! Vatti nær hérna að jafna metin með frábærum vinkli. Virkilega gott skot og Maka ekki alveg nógu fljótur að verja þetta. Erfitt að gera ráð fyrir að svona skot komist á markinn en við erum nú búin að sjá virkilega flotta vinkla hérna og stórkostleg mörk hérna á þessu móti. Það hægt að skora nánast hvart sem Núna Rexer tilbúin í að sína það nærði ekki út af Skjaldbökunni. Boltinn kominn hátt upp í loftið, Vatti ætlar að mæta sig en Maka fljótari. Smá sókn að myndast hérna frá grísku guðunum en Dusty stöða það. Vatti hérna og Rexer. Tony hættulegu bolti hérna fyrir. Vatti fyrstur á 8 stig, fer í slána og Úsik mistir á honum og Rexer nærði. Mistök frá Dusty að ná ekki að nýta fyrsta færi hérna. Það heyrum við dingið. Fyrsta skiptið sem ég heyri þetta.
fyrir ykkur sem vitið ekki að þá heyrist núna ding í hvert skipti sem að boltinn fer í slá eða stöng. Stundum getur það verið dásamlegt en stundum bara. Þegar það fer inn þá það dásamlegt. En núna svakalega pressa á grísku guðunum. Maka ætlar að reyna að losa sig við það. Gerir þetta ógeðslega vel, sendir yfir á Tony upp í loftið. Rexer samt fyrstur í boltan. Næri hérna góður sending á Úsik en dugar ekki alveg á ramman. Vatti samt, heldur boltanum áfram hérna. Næri svo hérna upp í smáuna stöngina. Inn í markið. Búinn að koma sér áfram núna 3-1 frá því að vera undir 1-0. Heyrum tvisvar hérna. Þetta kom ding ding og það stórkostlegt mark hérna hjá Vatta og staðinn orðin 3-1 fyrir Dusty. Skjaldbakan með fínt kick-off hérna. Úsik nær hérna að stöðva það en Tony heldur sóknina áfram. Rexer ætti samt að geta sendt hérna á Vatta. Vatti með skotið, Vatti með slána. Maka nær samt að verja út. Rexer hérna fer upp á vegginn sinn, fer á staðisókn en Skjaldbakan mætir vel. Úsik og þar Maka, nær hann að gera sér mat úr þessu, nei! Skjaldbakan ekki heldur. Núna boltinn kominn hátt upp í loftið, Úsik. Það hérna, fín tilraun frá Rexer en dugar ekki alveg til. Fær hérna annað tækifæri samt og þessi í stönginni. Erum eitthvað ding hérna en Rexer sendir yfir á Úsik en Skjaldbakan gerir vel, tekur þetta í burtu. Vatti heldur sóknina áfram yfir á Rexer en Tony kemur spurt. Grísku guðinir ætla ekki að leyfa þeim að ná öðru marki í þessum leik. Tony kemur spurtu, þeir ætla vel að reyna að ná markið en að Maka komi með boltan. Rexer eitthvað að trufla og Maka kemur sér inn í teig. Skjaldbakan fínt skotina, var á leiðinni inn en tíminn búinn. Dusty vinna hérna 3. leikinn og eru núna á leikjastiginu. Jú, virkilega vel spila hérna hjá Dusty og ég ætla samt ekki að taka neitt hérna af grísku guðunum. Komust náttúrulega yfir í leiknum Já, og þeir eru að spila betur með hverjum leik. Ég get sagt það. Og að láta Dusty vinna svolítið fyrir því að koma sér inn í leikinn aftur. Þannig að þeir ætla því að grísku guðunir verða bara betri og betri með hverjum leiknum. Þeir ætla ekki að gefa Dusty neitt. Ekki tommu. Láta það vinna fyrir þessu og að gera vel þrátt fyrir að, jújú. Það lítur smáverð út heldur enn í seinasta leik. Dusty ennþá alveg vel sterkari á blaði samkvæmt allavega því sem við erum með hér. Yfir á vallar, vörslu, skot, mörk. Þeir eru að spila betur. Maka samt með langflest stig í þessu leik og Já. var spila virkilega vel. Maka búinn að vera mjög flottur leikmaður fyrir þetta lið. Kemur sterkur inn. Já. Heimavöllurum inn. Pingvellir svo kölluðu, norðurljósin og skógurinn hérna, dásamlegt svæði. Já, ég væri til í að flytja hana. Og nú það úrslitastig fyrir Dusty, grísku guðir. Ef þeir ætla að gera eitthvað þá það núna sem þeir verða að gera það. Núna fín tilraun hérna, flott skot frá Rexer en dugar ekki alveg nóg til en Úsik heldur þessu áfram. Tony mæti vel, kemur þessu fram. Maka hérna á móti Vatta en Vatti kemur þessu fram hjá. Ung spurning, Tony næra stöðvan. Rexer kemur þessu burt, Skjaldbakan þarf að gera þetta vel. Gerir það en Úsik nær hérna fínasta færi. Vatti með skotið, stöngi út. Þvílík varsla hjá Tony! Varsla dagsins komin í hús. Núna Maka ætlar að breyta sig yfir í sókn. Úsik þar mættur, ekki alveg tortímdur af Maka. Rexer hérna setur boltan hátt í loftið. Þar Vatti en Tony fyrstur að átta sig. Maka nær hérna fram hjá Úsik en tortím. Þá kemur Rexer fyrir yfir Tony en Tony nær að trufla hann. Vatti hérna og Dusty skora fyrsta markið eftir rétt rúma mínútu. Dusty fyrsta skipti í 2 leiki núna þar sem að þeir eru á undan að ná fyrsta markinu. En núna
Núna grísku guðinir þurfa að reyna að skora annað mark, halda sér inn í viðureigninni, halda sér inn í mótinu. Síðasti séns hérna, Vatti komum boltan, Maka nær að koma svo smá fram en tortíming frá Úsik spara smá fyrir þá. Tóni núna nær boltanum til hliðar, Maka fyrstur í boltan, Maka með aðra smetli hérna nær ekki alveg gera mikið meira úr þessu. Skjaldbakan heldur sóknina áfram, Maka fína snertingu en Rexer kemur þessu til hliðar. Rexer hérna af vegnum, Skjaldbakan stelur boltanum hérna, gerir vel en Úsik með góða vörslu. Vatti missir af honum, Úsik næri að gera pínu mat úr þessu. Rexer komið með boltan hérna, Skjaldbakan mætir mjög vel, þetta nálægt í að vera á leiðinni inn en dugar ekki alveg. Vatti með fínasta skot núna, Maka samt góðum tíma til að mæta í boltan. Maka, þetta stór hættulegt, það enginn í marki. Maka nær hérna að jafna metin. Vel gert hérna hjá grísku guðunum og vel Maka búinn að vera frábær hérna. Og hérna dingið. Dingið, það merkir mark. Núna staðan 1-1, hvort liðið ætlar að taka fram úr. Ef að grísku guðin ætla að gera eitthvað þá verða þeir að gera það núna. Úsik hérna með góða vörslu, Maka hérna mættur samt sem áður, þar er Rexer. Skjaldbaka núna mætir þessu vel, ekki alveg hægt að mæta meira í þetta. Fín sending yfir á Úsik hérna frá Rexer. Núna Skjaldbakan gerir þetta vel, Maka kemur svo smá í burtu en Rexer mjög gott færi hérna en Maka tilbúin fyrir því. Nær hérna náði synd mér ekki alveg fleipinu, ekki nógu snemma allavega. Úsik, fín sending hérna upp. Rexer smá fljótar en Tóni í þetta en Maka, fín skot fram. Úsik komið með boltan, tekur þetta fram hjá öllum. Ætti hann á að taka fórskotin. Úsik! Úsik byrjar bara að telja. Tekur þetta fram hjá einum, tveim, síðan þriðja. 2-1 hérna fyrir Dusty og nú þurfa grísku guðin að gefa allt í þetta. Gott kick-off hérna fyrir grísku guðina. Skjaldbakan hérna gefur ekki tommu eftir hérna á lítið búst. Þar er Maka en Úsik gerir virkilega vel. Tankurinn tómurinn náði samt að mæta vel. Núna búinn að fylla á tankinn og sendir þetta bara inn á Vanda. Leiðilegt. Hitti boltan ekki alveg rétt og það fær beint á Vanda og Vandi nýtir það sjálfsögðu. Og nær Dusty yfir 3-1. Og stefnir allt hér að Dusty nái hérna mikilvægum sóp og Rexer hérna en Tóni gerir þetta vel. Vatti hérna með sendinguna en Tóni bara ennþá hérna mætir. Skjaldbaka með fín skotina. Heldur þessu áfram í sókninni, ætlar að reyna að ná markinu tilbaka sem að gaf. Núna erfið staða, Rexer og Úsik báðir í full bústi hérna en fín tilraun. Munaði ekki miklu. Úsik kominn í sókninu og núna sendir inn á miðju. Þar er Vatti. Opið mark hérna Skjaldbakan á lítið búst og þar er Úsik og er 4-1 hérna fyrir Dusty. Dusty núna mínútu frá því að tryggja sig mögulega sigur til að halda áfram í mótinu. Grísku guðinir þurfa að fara yfir í núna. Ennþá smá sénsina í boði en líkunar eru ekki miklar. Það er alltaf smá tími, það, eins og við segjum, það tekur 2 sekundur fræðilega að skora mark, þannig að það er allt hægt hérna. Það eru 20 mörkinni. Fer þetta fækandi með hverjir sekundinni sem líður. Úsik hérna með sendinguna, þar er Vatti tilbúinn og 5-1 hérna fyrir Dusty. Þeir ætla að gulltryggja þetta hérna á loka mínútunni. Lokar á leikinn en grísku guðinir, þeir vilja samt ná einu marki bara á leiðinu út.
30 sekundur hérna, rúmar eftir. Tony hérna, gerir vel, þá kemur Maka, en Usyk virkilega góður hérna. Þá kemur Tony, smá miskilningur hérna, Rexer kemst fram hjá þeim báðum. Mistur að Tony, en Maka hérna. Núna Vatti reynir að koma sér fram. Usyk tekur á móti boltanum, tekur þetta yfir Rexer. Usyk reynir að koma sér í burtu en að Vatti komin í boltan. Leikurinn búinn en 1 mark eftir. Það er skjaldbakan. Lendir aftur í því á leiðinu út að markið gildir ekki alveg. En Dusty sigraði hana á viðuregnina 4-0. Sópur hérna hjá Dusty og Mjög samfærandi leikir og var sumir leikir þar sem að grísku guðinir, þeir voru að sína þeir áttu séns þarna. En annars bara stór klapp fyrir þá. Glænýtt lið. bara virkilega vel spilað og sýndi Dusty alveg góða takta og hérna Það er ekki margir sem að geta unnið á móti Dusty. alls ekki og strýttu þeim bara mjög vel. Já. Þökkum bara grísku guðunum fyrir góða skemmtun hérna. Já, og bara væri til í að sjá meira frá þessu liði. Alveg 100% og en á eftir til hamingju með Dusty, þeir ætla sér að fara áfram. Já, þeir eru þá að fara að keppa á móti Ómon í næsta leik upp á að spila móti 3-4. Mikið rétt sem að verður næsti leikur en við skulum taka okkur örstutta pásu, komum eftir augnablik.
Já, veriði velkomin tilbaka og við erum komin hérna með mann til okkar í viðtal. Vertu velkomin, Vaddima. Takk fyrir það. Til hamingju með sigurinn. Já, takk. Hvernig var svona stemmingin? Hún var mjög góð. Hvernig leiði ykkur svona þegar fóru að líða á leikinn þegar grísku guðirnir voru svona aðeins farnir að komast inn í leikinn meira? Svona, var komið eitthvað smá stress eða var þetta bara allt í lagi? Sko, þeir eru svo random. Það er svo mjög erfitt að lesa hvað er í gangi, sko. Þannig að það var eiginlega bara vandamáli. Þeir eru byrjað að komast í hausinn á okkur. Já, þið er búin að æfa meira kannski, þú veist, til dæmis fyrir Þór, þú veist, lið sem að spilar bara eins góðan leik og hægt er að gera. Já. Síðan kemur lið sem er nýtt inn, nýtt að keppa, ekki með alla reynsluna, þannig bara smá meira öðru sig að. Já, skrítið að spila mótið þeim. Já, þeir stóðu sig samt alveg vel með að vera svona nýr. Það voru segir. Eru þið klárir að fara alla leið? Er ekki bara stemmingin svo leiðis? Jú, það er alla leið. Taka hérna 5 leiki í röð. Já. Easy. En núna eru þið næst á móti Ómon. Er eitthvað plan fyrir þá? Bara ekki tjóka. Ekki tjóka. Já, hljóma vel. Mjög gott plan hérna og þið vantarlega ykkur langar svolítið hefningar á 3-4 eftir gerdaginn, þannig að þið er svolítið spenntið fyrir því, er það ekki? Jú, verðum að taka á, sko. Er þið konið með eitthvað plan, eitthvað gameplan? Nei, bara að spila. Bara að spila. Glæsilegt. Baddi, bara enn og aftur til hamingju með sigurinn og þið eigi sennilega næsta leik, þannig að bara Það drífa sig. gangi ykkur vel. Thank you. Takk fyrir það. Við ætlum að fara í öst. Jú, komið sæl eftir gott fólk, við erum komin hérna aftur eftir stutt viðtal hérna við Vaddima leikmann Dusty. Þeir voru hérna að tryggja sig áfram með sigri gegn grísku guðunum sem eru hér með dottnir og keppni. En já, Dusty eru hvergi nærri hættir í kvöld þegar líka næsta leik. Já, Steingrímur, Dusty á móti Ómon, næsti leikur. Mikið rétt. Það
Spurning hvernig þetta fer, allir Dusty séu þreyttir, allir Já. séu klárir í þetta eða? Sko, við vorum að mér leiddi svolítið áðan þegar ég var ekki að lýsa og ég fór að reikna út og ef Dusty ætla að fara alla leiðina og Sigur Þór líka, að þá sko gætu þeir spila 35 leiki ef allar seríurnar fara í leiknum með 7. Þannig að getur ekki gerst núna lengur út að þeir voru að svípa. Þannig að það er þá eftir mögulega 28 leikir fyrir þá. Ef þeir ætla að sigra mótið, þannig að ég meina það er nóg eftir hjá Dusty-munum allavega. Ekki nema. En ég meina þessi leikmenn eru svo sem svona vanir að taka marga leiki í röð sennilega. Ég meina Rocket leikir eru stuttir. Jú, en 28 leikir, það er nú alveg matti, sko. Það er vissulega eitthvað, en það er náttúrulega tölvert færri ef að allir leikinir eru svíp. En einmitt vel gert Dusty kom þér áfram og mæta núna Ómon í þessum leiku upp og að keppa mótið 3-5-4 og komast á í undanúrslit. Já. Kannski bara kíkjum snöggvast á liðin aftur með þeir að koma sér fyrir. Við byrjum bara Ómon, rifum upp hérna. Þeir voru í æsispennandi viðureign á móti Jötun áðan sem að fór í 4-2. Hefði nú hæglega getað orðið 4-3. En Daxi, Ómo, Vano og Stófer sáum einmitt Ómo, Vano og Stófer áðan stilla sér upp fyrir Ómon. Fengum Ómo einmitt í viðtal og hann lýsti svona að Jötun hefði náð að koma aftur tilbaka inn í leikinn. Honum fannst þeir en ekkert endilega standa sig verra en fundu svona svolítið fyrir taugunum. En núna þeir búin að fá eina pásu og að fara að mæta mjög sterku liði Dusty eins og við heyrðum í Ómo áðan að hann veit hvað Dusty geta gert og ég meina þeir munu klárlega þurfa að vinna fyrir þessu og svona, ég myndi að halda að Dusty væri svona kannski favorites að fara inn í þetta. Já, á blaði alveg 100% en við skulum samt ekki að taka eitthvað mikið af Ómon. Þeir eru með gott og reynslu mikið lið og ég meina ef að þeir finna einhverju glufur á Dusty, ég meina þú sást bara hvernig grísku guðirnir, þeir skoruðu mörk og höfðu alveg sýndu fínasta sóknarbolta, þannig að ef að Ómon geta fundið það eitthvað, þá geta þeir alveg strítt Dusty. Akkurat, hendum bara upp liði Dusty líka snöggvast. Þurfum nú ekki miklu uppbyrjun á þeim, en það eru Vaddima, það eru Usyk og Rexer og Binser skráður þarna. Spurning hvort að ég sá hann nú ekki í húsi á hann allavega, en ég veit ekki hvort hann sé mættur. En ég meina, ég á ekki endilega vonu að Dusty breytir til hjá sér. Nei, þetta er bara uppstilling sem virkaði. Þeir unnu seinasta leik og eru búin að vera að vinna með þessa stillingu, þannig að af hverju að breyta einhverju sem virkar? Einmitt. Náttúrulega ekki búin að mæta Ómon ennþá á þessu móti, en eins og við tölum á hann á blaði eru Dusty sennilega líklegri, en við höfum líka séð hjá Dusty bara til dæmis á deildartímabilinu að ég meina það voru klárlega glufur og opnast hjá þeim og þeir fengu alveg mikið af mörkum á sig, sáum við bara líka núna áðan á móti grísku guðunum, en það er spurning svona hvort að Ómon ná að finna plássið á vellinum eða hvort að Dusty sé að bara fara að stýra þessum leik. Þeir geta sjálfsög kosið gott fólk heima í stofu með millumerki DY eða millumerki Ómon. En hvernig séru þetta Steingrímur svona þróast? Heldur að Dusty fari sterkir að stað heitur úr síðasta leik, heldur að Ómon verið klárir? Sko ég hef ekki verið með einustu viðureign þetta í spá. Nei. Þannig að ég get alltaf sagt bara að Ómon taki þetta 4-3 eða eitthvað sko. Já, þú ætlar að standa með því? Já, ég stend bara við það. Gott hjá þér. Ég veit ekki. Dusty tóku sópinn á móti grísku. Ég hef samt alveg trú að Ómon muni finna eitthvað leiki. Ég giska á 4-1 áðan, ég ætla bara að giska aftur 4-1 að Dusty taki þetta. En ég held að Ómon séu, það má alls ekki telja þá neitt úr. Nei. Sáum á hann að þið gátu aðlagast að Jötun breytti virkunum spilastíl og sérstaklega höfðu vörninni, fór að rífa sig í gang þar, en ég ávona á að Dusty muni stjórna þessu svolítið. Það er náttúrulega hægt að kjósa bæði þeir sem eru hérna á Bytes, áðurinn á Bytes, það er vel mætt, menn þeir eru komnir til að horfa og það er verið að gefa nammi og eitthvað dót. En það er hægt að kjósa þar náttúrulega eins og annars staðar. Ómon eru með yfirhöndina þarna 75%. Já, grísku guðirnir voru með yfirhöndina líka áðan sko. Nú, já. Þeir eru nú með 100% á tíma, sá ég. Já, þetta endaði svona 71-29. Já, ok. Dusty náttúrulega ekki þekkti kannski endilega fyrir að hafa líðin svona með sér í þessum kosningum í gegnum tíman. Maður hefur alveg tekið eftir því. En já, Ómon 75%. Það verður nú bara komið í ljós hversu vel þau nýtast þeim inn á vellinum.
en þeir voru hittið aðan með leiðninga, þeir eru að koma sér upp inn í keppnisherbyggi og þeir eru náttúrulega með príma aðstöðu hérna inn á Arena, þeir lokuð herbyggi og góði skjáir og tölvur og meira þess að sæti fyrir þjálfaran líka. Við höfum séð þá í mynd á og til. Hjá Ómon er það Krissi Ágúst sem er að þjálfa þá, hann er mættur hérna. Og Dusty, þeir eru held ég ekki með neitt þjálfara með sér. Ég held að þeir séu bara 3 mættir. Mér vinnir það, já. Ég held að það sé þannig. Man ekki til þess að séu einu sinni skráður með neitt þjálfara. Nei. En Bins þarna er skráður allan á bekknum hjá þeim. Eins með Ómon, þeir eru náttúrulega skráður með hann Daxa. En ég segi aftur, ég veit ekki hvort hann sé mættur einu sinni, hvort hann ætla að taka þátt. Sá hann ekki? Nei. En nóg hérna í pottinum fyrir þessi lið í rauninni sem að eiga töluvert stóra brekku eftir. Ég meina, sigurvegarinn hérna mætir sterku liðið 3-5-4 á eftir sem eru bara búin að mæta inn í dag vitandi og bíðandi í rauninni. Ég hitti einmitt leikmenn frá þeim áðan og þeir eru að byrja að hitta upp núna. Þannig að þeir munu koma heitirinn í næsta leik. Við getum alveg leyft okkur að segja það. En sterkt lið. Mjög sterkt lið og þessi lið vita það. Verður erfitt fyrir fólk að fara alla leið. Ég meina 3-4 þarna, þeir eru örugglega að horfa á Þór ennþá. Alveg 100%. Dusty líka. Og Má Dusty. ekki gleyma þeim. Nei, það er svona, ef einhver er að fara alla leið í þessum neðri leikhluta þá þú veist, myndum maður halda að Dusty væri kannski líklegir til þess að svona taka af þessum fyrstu 4 liðum að það væri Dusty líklegasti til þess að sigra 3-5-4. En heldur að ég geti fara alla leið? Dusty? Já. Ef þeir spila saman leik og þeir spiluðu núna í kvöld, já, hann getur þær gert það. Já, átti náttúrulega líka mjög flotta seríu á móti 3-5-4 í gær sem fór í 4-3, ég meina máttu nú ekki miklu muna að Dusty hreinlega tryggði sig áfram þar. Nei, og sennilega bara einn besta sería sem hefur verið spilið hérna. Ég Já. bara þora að segja það. Þetta var einstaklega góð sería og svona flottar einstaklingsframistöður og bara mikill svona kýtingur í munum eitthvað með henn. Maður svona fann að það var mjög mikið undir. Það er það alltaf á þessum mótum. Það er svona þegar þú ert komin í gírinn og þegar þú ert komin með fókusinn á réttan stað, þá er þetta svo gífurlega spennandi, gaman. Þetta geta verið, þú veist, tár og svekkelsi, en maður má ekki láta það trufla sig. Þú þarf bara að vera gíraður og tilbúin í þetta. Þá er svo gott að vera með góðan hóp við hliðina á sér og þú bara peppi hvort annan upp og þeir eru bara klárir í þetta. Já, ég meina eins og Valdimar náðan, ég meina hann var spurður hvort að þeir færu þetta leið, hann sagði bara ekki spurning. Já, þetta er bara hugafari sem þú þarft að hafa til þess að vera í þessu. Já, það er svona sigurvegara hugafærið að hugsa að enginn geti svona spilt sér á mótumanni einhvern veginn. Já. En við sáum náðan að Ómon, þeir hafa nú líka gott hugafæri, náðu að breyta erfiðuleikum út í Jötun. Já. Náðu að sigra hann endanum. En ég held sem nú komið að því að tala um hennar leik, Steingrímur, eða leikmenn séu að koma sér fyrir á vellinum, þannig við skulum bara hoppa inn í leikinn. Þetta eru Ómon á móti Dusty, gjörðu svo vel. Mikið undir hérna leikur á móti 3-5-4 í boði. En hver er tilbúin að stíga upp og taka hann? Ómon, tóku erfiða seríu á móti Jötun, tryggðu sig áfram eftir mótlæti. Dusty sópuðu grísku guðina. En núna er það bara spurning að sigra andstæðinginn. Ómon eflaust búin að halda sér heitum frá fyrstu viðureign kvöldsins. Án efa og þurfa að koma hérna sterkir inn í þennan leik bara á fullum krafti strax. Já. Bara ekki gefa Dusty tommu eftir. Það er númer 1 og 3 í þessu og við höfum bara endurtekið séð það. Þeir Rocket League skiptu miklu máli að byrja vel, en það eru Daxi, Vano og Ómó sem að Stófer er komin á bekkinn og það var nú þar gegn því sem við töluðum áðan. Það er breyting á Ómon-liðinu. Hérna hýst að byrja. Ómon byrja mjög vel, strax kom þeir yfir á móti Dusty, fáum að sjá þetta aftur. Frábær sending hérna frá Ómó yfir á Vano. Virkilega vel gert hérna og þetta er það sem við töluðum um. Mæta þeim bara strax. 1-0 fyrir Ómon. Vano hérna, við sigra þetta 50 vel í byrjun og Ómon munu eflaust vilja halda þessu tempói. Húsik hérna til varnar. Valdi maður upp á hliðarvegginn eftir þetta vel. En sáum Ómon fljótið tilbaka, hann er búin að stilla vel upp. Og það er spurning hvernig það virka fyrir að hafa breytt til henn á vellinum. Ég meina, getur hrært í liðinu vel og illa að fá nýja mann á völlin. Daxi hérna
með sína fyrstu snertingar. Omo gerir hérna vel og það er búið að taka út aftasta mann hjá Dusty og aftur eru menn teknir út. Engin hræðsla hérna í Omo, virkilega vel gert og hérna er Daxi í loftinu, fer fram hjá Usyk og Omo lætur hann fara. Þar er Vano með skotið og þeir eru konir í 2-0! Daxi gerir mjög vel hérna, finnur mikinn tíma á boltanum og Omo hérna geggja feikja á honum, gal opnurnu, Rexer löngu búinn að selja sig. Valdimar hárspreitt frá að ná vörslunni en allt kom fyrir ekki. Mínúta liðin og Omo leiða 2-0. Virkilega vel gert hérna. Omo eru tilbúnir í hörkuleik hérna. Batti setur hann upp, reynir að finna aðra snertingu fyrir fram hjá Omo hérna, eru upp á veggnum, fer fram hjá Daxa. Næra sendingunni, nei, það er bara Vano tilbúinn, fer fram hjá Usyk líka, fær 100 boostið í leiðinni. Núna eru það Omo enn og aftur sem verður að lyfta boltanum upp völlin. Vano geggja popp hjá honum. Omo nær 100% í horninu, Usyk kemur þessu bolta frá. Vano yfir Valdimar hins vegar. Daxi leitar að ykkur opnum, Vano með böppið þarna í vörninni. Omo vinna við mjög grófan bolta þarna, þeir eru bara að keyra á andstæðingarna og það er að virka fyrir þá. Það er bara aggressífu spilastíl og það er bara það sem er að virka fyrir þá hérna. Bara Dusty eiga steinlega ekki bara von á þessu, er ekki ennþá búin að átta sig á þessu. Vano hérna upp frá veggnum, reynir að fara hérna bara í vatta. Rexer af veggnum á smá búst hérna, einn á móti Vano og Vano gerir virkilega vel hérna. Daxi finnir smá tíma inn á miðjunni, smá tempóið búið að detta úr Omo-mönnum hérna. Dusty komnir lengur upp völlin, Valdi lengja að þessu fram hjá Rexer. Usyk er hins vegar tilbúinn til að bjarga markinu. Sjá, nú eru Omo að færa pressuna upp á völlin. Usyk niður á Rexer, Rexer leitar að Valdimar, finnur hann. Valdimar með skotið, Vano hins vegar mættur að taka tíð til að verja. Rexer heldur sóknina á lífi, Usyk til varnar gegn Daxa. Daxi með mikið hraði þarna. Usyk lesa til þess að vel, Omo með 2 í sókninni. Sjáum það er verið að reyna að taka út varnarmennina. Daxi gott 50 og honum gegn Valdimar. Valdi þarf að elta þennan bolta sig en Omo hins vegar mættur í lofti. Þar er Vano sem tekur við, fer upp á þakið, þar ætti Rexer að fá smá tíma hérna á boltanum en Vano er mættur strax tilbaka hérna í hann en sendingin hérna Usyk nær ekki að setja þennan á markið. Þá kemur Daxi með sendinguna á Omo, 2 á 1 hérna með sendinguna á Daxa og hann skorar og það er 3-0 fyrir Omo. Þetta er skólabókarspil hérna, sjáum hvað þetta er yfirvegað hjá Omo. Yfir eftir rétta tímanum sendir Rexer í vitlaust horn og Daxi með skotið. Bara gott samspil hjá Omo, þeir eru í draumalandi þarna 3-0. Dusty engin svör þeim megin enn sem komið er. En 1:40 eftir höfum nú séð annað eins. Rexer upp í loft, núna þarf Dusty að svara hratt. Rexer er að komast fram hjá Vano, nær ekki Valdimar inn í skotið. Daxi hins vegar tilbúinn í vörsluna. Daxi með sterka innkomið þarna inn í þessa viðureign. Vano upp í loftinu, við leitar að flippersettinu, finnur það. En snertingin ekki föst. Usyk hérna fer upp vegginn en vel mætt hérna hjá Daxa á engu bústi. Þar kemur Vano, ágætis 50, Usyk hérna með mikilvægt bumpu á Daxa sem er ekki komin aftur en Vatti nær ekki að hitta á markið. Usyk hérna reynir að gera eitthvað úr þessu en Vano og Omo hérna tortímingin, þá kemur Vatti rétt rúm mínúta eftir. Dusty, já, fengu þarna skotfæri á silfurfatið, náðu ekki að nýta sér að Valdimar hitt ekki á markið. Og ef þeir ætti ekki að nýta sér þessi færi, þá fá Omo nú bara, já, létta leið hérna út úr þessum leik. Rexer yfir 1, þetta er mjög góð sókn, en hins vegar ná Omo einhvern veginn að safna mönnum í vörn. Áfram heldur atlaga Dusty, 3 mörk sem þeir þurfa að skora. Rexer fer niður, fer ekki eftir þessum Usyk og Rexer báðir hérna eitthvað að daðra við boltan. Rexer ekkert búst hérna á Omo. Sjáum að Valdimar, þarna kemur loksins sendingin. Dusty, já, skora, en markið var lengi á leiðinni og spurning hvort að tíminn sé nægur, 26 sekúndur. En einhvað síður flott markarna. Rexer þræðir nálina milli varnarmanna Omo og munurinn komin í 2 mörk. 26 sekúndur eftir. Dusty þurfa 2 mörk bara til þess að koma þess í framlíkingu. Virkilega vel gert hérna hjá Daxa, þá kemur Usyk.
á móti fer illa með Vano en Vano rétt nær að koma við hérna á boltan. Þá kemur Vatti með skotið og Daxi ver Vano hérna upp 9 sekundur eftir. Vano missir á hennu, þá kemur Rexer. Ef þeir þurfa að skora núna þeir ætla ekki einhvern séns en þeir koma þessu fram og Ómon eru að taka fyrsta leik í þessari viðureign. Vel gert til Ómon, gripu gæsin hérna, nýttu öll tækifærin sín og ekkert tekið á þeim. Dusty hins vegar, sjáum skotin eru til staðar, þau voru ekki góð. Vano með stórkostlegan leik. Einmitt Vano hérna, stjarna Ómon, Dusty, 9 skot á móti 4, sjáum Ómon er með 4 skot og 3 mörk. Skotnýtingin gjörsamlega fram á kortunum hjá þeim, en Dusty ekki búnir að nýta tækifæri vel og Ómon gripu allt sem gátu þarna og taka þennan fyrsta leik frekar samfærandi. Virkilega vel gert hérna í Ómon og mættu þeim bara strax. Ég held að Dusty hafi ekki verið tilbúinir bara hreinlega í hraðan sem að þeir eru að sýna hérna. Nei, og náttúrulega mikil kannski breyting hjá þeim. Náttúrulega fara frá því að spila mútið grísku guðunum í Ómon og þeir eru svona lið sem eru bæði með spilastíl sem þeir eru mögulega ekkert vanir að spila á móti. En það getur oft virkað mjög vel og þá sérstaklega í fyrstu leikinum og þá er mjög mikilvægt fyrir lið eins og Ómon að nýta þá leiki vel sem við gerum hér og fara í leiktum með forystuna. En nóg eftir í þessu hins vegar og ég veist ekki að Dusty sé með einhver trompi eftir í erminni. Komin í forbúðanamusterið, leikur 2, geta Ómon haldið þessu áfram. Vano hérna er á vegnu, næra tvíspölli, gerir það og Ómon eru komnir yfir eftir 5 sekúndur. Ómon halda uppteknum hætti þarna. Maður hafði á tilfinningunum leið og Vano fór í skotið, þessi var á leiðinni inn en gjörsamlega drýpur að þeim sjálfstraustið hérna og Dusty menn aftur elda þeir. Það er nú bara örfáar sekundur í þessari viðureign þar sem þeir eru ekki búnir að vera undir en Ómon strax konur hérna í sókn. Vano hérna, þá kemur Rexer, þarf að setja hann fram hérna. Dusty eru bara hálfvildir hérna, Vano og Vatti. Úsvík fer ekki í boltan, það kemur Daxi og setur hann hátt í loftið fyrir Ómon til þess að edda. Setur á vegginu, það er bara Rexer og Daxi með hálf skrýtna sendingu tilbaka. Úsvík hérna með skotið og þetta er næstu því mark! Ómon þarna stálheppinn að þessi bolti fór ekki inn en hann tók sensiðinn og mættur í vörsluna og það borgaði sig. Ómon núna flip reset, næst snertingu. Þetta verður nú ekki að neinu. Daxi eldir áfram. Úsvík hérna til varnar. Vattima báðir með mjög lítið búst. Vano sendir hérna niður. Daxi er langt tilbaka, tekur þetta á þakið. Kemur þessu yfir Rexer. Úsvík eins og heppinn að það enginn á snertingu á boltan. Hann með 0 búst. Mikilvæg snertingu á hannum. Úsvík hérna aftur, allt í öllu. Ómó niður leitar að Daxa. Daxi næri ekki skotinu þess að Vattima með mikilvæga snertingu. Og hérna Úsvík reynir að brjóta múrinn en ekkert gengur hjá Dusty. Rexer reynir núna að opna þetta. Þetta er allt og hátt fyrir Vattima. Hefði maður haldið en hins vegar finnur Vattima skotið. Teygði sig eins og gat eftir þessu og Dusty búinn að jafna. Loksins kom þetta hjá Dusty, virkilega vel spilað. Ég hélt að Vatti gæti ekki náð þessum en virkilega vel gert hérna og 1-1. Kær komið eflaust fyrir Dusty. Missa Ómon ekki aftur fram úr sér. En þá verða þeir að halda netinu hreinu. Vatti hérna heldur spilinu áfram. Kemst fram hjá Vano. Ómó hérna fer þá upp vegginn. Fer fram hjá Rexer, er ennþá með no boost hérna. Dettur hérna niður fyrir fram á markið. Vano gerir virkilega vel hérna. Fer fram hjá Rexer en Vatti er fyrstur að átta sig. Daxi hérna fram. Og Rexer hins vegar nær góðri snertingu. Vano upp á veggnum móti Rexer. Rexer nær að trufla hann. Þar er Vatti sem að leggur honum bara fram. Þar er Daxi. Úsvík hérna en Ómó virkilega vel gert og mættur. Sem að Dusty er að snúa liðinu svolítið hraðar og betur heldur en áðan. Vattima
búinn að vera sennilega besti leikmaður Dusty í leiknum, mistir þarna boltanum eins og þar. En Ómon eru núna að reyna að finna fleiri glufur á Dusty. Að reyna hérna svolítið tilraunaspil og vatni hérna, en Ómo gerir vel. Vano hérna fer fram hjá Usyk. Rexer þarf að gera hérna vel, nær 2 snertingum hérna. Reynir sendinguna yfir og þessi rétt framhjá. Vel gert hjá Usyk, finnur mikið hraða. Vatima ættu að vera fyrstur þennan, nær sig yfir 1. Ómo hins að mættur vörsluna, Rexer getur með opið netina, finnur skotið. Netið var heldur betur opið og Dusty í fyrsta sinn leiða þeir gegn Ómon. Komnir í 2-1 hérna og sjáum þetta var lengi á leiðinni. Dusty búnar að reyna að spila Ómon fram og tilbaka og hérna bara uppskeraði fyrir það. Þeir opna vörnina og komnir yfir. Vel spila hérna hjá Dusty, voru búin að liggja svolítið í sókninni og ná að nýta sér það svolítið. Daxi hérna í loftinu á 100 boostið, en Rexer mætir bara virkilega vel hérna. Og Daxi misti boltan aðeins frá sér, þá kemur Vano og Vatti vinnur þennan, þá kemur Rexer með skotið og Ómo með vörsluna dettur satt skrikilega niður og Usyk nær ekki að nýta sér það. Erfitt þarna fyrir Usyk að komast í skotið. Rexer, já, þetta er svo lítið hættuleg snerting hjá honum, en hann sleppur með skrekkinn. Það er verið að taka út varnarmennina þetta hjá Ómon. Rexer reynir hérna að taka 360 gráðunar, nærðum ekki. Vatima þarf að snúa tilbaka, en núna finnst manni sjálfstrausti vera komið í Dusty. Hreyfa sig mun öruggar á vellinum. Vano hérna með sendinguna, Usyk á undan Ómo í boltan. Ómo með hálfskrýtna sendingu hérna tilbaka, það reynir Vatima og nýtir sér það. 3-1 fyrir Dusty. Vel staðsett skot hana hjá Vatima. Sjáum að þetta er bara ein snerting þarna og þetta er bara beint í skeitin. Fer í stöngina, við heyrum það. En Ómon reyndi að koma vörnum við. En 3-1 staðreyndin með mínútu til stefnu. Sama staða og Dusty voru í áðan, en nú er það þeir sem leiða. Mikið rétt hérna og Ómon hérna verða að reyna að finna eitthvað. Rexer yfir á Vatta. Dusty eru búin að finna þetta góða tempo sem þeir voru með hérna. Daxi yfir á Vano, Daxi aftur. Og nær ekki snertingunni í Vano, en Rexer er mættur og þeir eru allir svolítið framalega núna hérna. Ómon. Vatti í loftinu, náður að nýta sér þetta. Nei, þeir ná að verja þetta. Usyk hérna, hann veit að hann þarf bara að leyfa klukkuna að ganga. Önnur snerting. Næri þriðju, þetta er nákvæmlega sem er að gera, bara að leyfa klukkuna að líða. Vera aðtast í aðstæðingunum, 10 sekundur eftir. Dusty er að sigla þessu heim, Vano hérna leitar að ykkur glufu, en Usyk, já, svo gott við gerum út af leikinn. Þetta er bara einstaklega vel gert hjá þeim. Dusty sigurvegarar í leik nr. 2, jafna viðureignina og þetta er nú svolítið í takti bara eins og við spáðum til. Skiptir miklu máli hvernig maður mætir, en Dusty búinn er að jafna og sjáum skotin, 7 hjá Ómon, en skotin hins vegar fleiri hjá Dusty, komnir hérna í 11 skot. Og fengu fleiri inn í marki núna, en Dusty eru að taka sér leikli og hvort sem það er til þess að bara gíra sig niður eða til að þurrka sér hendunar eða eitthvað, að þá taka þér hérna pásu sem er auka mínúta ofan á mínútuna sem líður alltaf á milli leikja, þannig að allt er þetta 2 mínútur og bara gott fyrir þá að ná aðeins að svona gíra sig niður. Sjáum þetta á stigunum, Vatima að mínum að til maður leiksins, hann var eitthvað með allt í öllu þarna, bæði með mikilvæga vörslur og sendingar, 2 mörk hjá honum líka. En Dusty svona svolítið litlegri núna. Já, voru einfallega bara ekki komnir inn í fyrsta leikinn. Bara voru henni bara svolítið steinrunnir eftir að hérna Ómon skoruðu þarna 2 mörk bara á stuttu millibili og voru bara lengi í gang aftur, Dusty menn. En þurfti kannski bara 1 leik til og þá voru þeir komnir núna að vísu skoruðu Ómon aftur núna eftir bara 5 sekundur, en Dusty náðu svo svona að spila sér svo svolítið inn í leikinn aftur. Það var svolítið mikilvægt. Það er einmitt ná svona stjórn, ef maður er að missa þetta úr greipunum á sér, að þá skiptir öllu máli að grípa henni bara í slótt og maður getur. Dusty gerði það vel þarna, Ómon eins og segir byrjuði þarna á krafti, Vano var 5 sekúndur að finna neti fyrst. Fyrsti leikur náttúrulega var þannig svipaður, en
Dusty gerur vel, búin að jafna viðureignina hérna, en ég held að það sé ennþá líka eitthvað eftir á tanknum hjá Ómon. Ég meina þeir áttu klárlega góða sóknir í þessum leik og voru fljótir að mæta í boltan. Þeir eiga fullt inni í þetta og ef þeir finna bara ennþá þessa glufu sem þeir eru að finna þá eiga þeir fullt efni í hérna leik, sýndu það. Og Vano náttúrulega búinn að spila frábærlega og Daxi að koma inn með svolítið skemmtilegan svona spilastíl greinilega. Þeir voru greinilega ekki tilbúnir í hann, Dusty menn. Já, en Daxi var svolítið svona, tók svona þriðjamanns hlutverki svolítið, var svolítið tilbaka en var oft tilbúinn. Sjá hann að Dusty menn Úsik næstu myndavelni, Vattema þar á bakvið og Rexer ekki stær í félum á bakvið. Tilbúnir í þennan leik. En það eru liðnar fleiri en 5 sekúndur sem þið ættu með hjá Dusty að halda hreinu í þessari viðureign. En nægur tími eftir fyrir bæði lið til að koma sér á blað. Vattema hérna mættur út í horn, fljótur á sér þetta sem lítið búst. Sjáum að Dusty að nota mikið hérna í sóknaraflið strax í byrjun. Vattema ekki tilbúin í þetta skot. Þannig að Ómon geta andað léttar. Vattema leitar að Rexer ekki tilbúin að fara upp þarna hins vegar. En manni finnst strax eins og Dusty séu að nýta völlin miklu betur heldur en gerði í fyrstu leikjunum. Já, og eru farnir að gera það sem Ómon gerði í fyrsta leiknum. Þeir eru farnir að býta frá sér aðeins og íta og sprengja og putta svolítið í þeim og næstu því búin að komast yfir strax og Rexer missir af honum. Þá koma Ómon í sókn á gott skot það er opið mark. Ómon eru komnir yfir aftur. Sjáum Úsik lendi þetta í vesöfni í markinu í anstæðingunum. Rexer bara hittir einfallega ekki boltan og Ómon halda upptöknum hætti skora fyrsta markið, nýta sér þetta tækifæri og leiða enn eina ferðina gegn Dusty. Það er rétt mínúta liðin að þessum leik. Rexer ætlar að bæta fyrir mistöki sín núna, einsnerting næra koma honum undir og þetta geggja skot hjá Rexer. Hins vegar næra hann ekki að fylgja honum alla leiðina heim. Daxi núna first sending fram á við. Vano í loftinu, stendur hann niður. Það var hins vegar engin mættur upp hægri kantinn. 2 upp í þennan bolta hjá Ómon. Dusty ná ekki að gera sem mat úr þessu eða hvað. Vattema með skotið. Þetta er eins og að varið að Daxa. Sjáum að Ómon ennþá með sína breyttu uppstillingu. Engin stófer. Vatti setur hann fram. Daxi mættur. Þá kemur Rexer með skotið. Það er aukt mark. Smá misskilningur í vörninni hjá Ómon og Rexer búinn að jafna þetta Einmitt, þetta er það hættulega í þessu þegar 2 fara í hornbústinn að það þarf ykkur að vera í markinu. Ef það er enginn, þá mun liðin svo Dusty ekki að komast upp með mistökin. Þeir jafna leikinn staðan voru 1-1. Vano náðir að svara aftur fljótt í Ómon. Svarið nei, Vattema kemur sér frá, Ómo mættur í 50, Vano gæti við skoti Rexer ekki nógu fljótur að verja og Ómo mættur til að skora og Ómon aftur komður í fórystu. Virkilega vel spilað hjá Ómon. Sjáum aftur, Rexer svolítið úr stöðu, nær ekki að beita sig fyrir boltan. Ómon leiða núna enn eina ferðina. Rexer fer fram hjá Ómo, reynir að búa sér til eitthvað finnur Vatta en Vano vel á verði og Rexer hins vegar bætir bara fyrir og jafnar aftur. Þetta er Rexer búinn að vera sofandi í 2 mörkum, búinn að skora 2 mörk líka. Þetta er svona svolítið hendur hjá honum. Svona aðdragandinn að flestu mörkunum í þessum leik. Staðan aftur á orðin, jöfn 2-2. En núna getur hins vegar Rexer mögulega fundið fóru svona hittir ekki boltan. Vantar eitthvað pínu upp á Rexer. En Úsik nota restina af bústinu sinu í þessa snertingu. Daxi á bakvögginn. Rexer mættir í hennan bolta eftir hann upp á völlin. Ómo hins vegar mjög fljótur að mæta. Úsik selur sig í þennan, Vattema kemur þessu frá. Daxi og Vatta tortímt af miðinni. Þá getur Ómo ná góðu skoti sem að Rexer og Úsik heldur áfram, setur boltan fram en það Vano og Rexer upp á vegginn. Daxi tekur stjórn á boltanum á lítið búst, fer yfir samt og Rexer fer fram hjá Vano. Þá kemur Ómo fer fram hjá Vatta en tortímt í leiðinni. Vano setur hann í vegginn, fer upp núna, nær hann sendingunni, nei. Rexer á undan en það Ómo, nær hann tvísmöllunni, nei.
yfir á Daxa sem á skotið og þeir eru konir aftur yfir. Daxi hérna kemur sér á blaðið fyrsta sinn. En þetta er, já, Ómon bara halda uppteknum hætti hérna. Standa sig vel og komnir aftur yfir enn eina ferðina þriðja skipti í þessum leik. Og áfram Edda Dusty. Ómon hérna með virkilega skemmtilegan leik. Ómó hérna, Úsik, Vano vinnur þetta, fer fram hjá Úsik líka hérna, nær ekki fram hjá Rexer. Daxi hérna reynir einhverja sendingu, þar er Vatti, fer fram hjá Ómó. Nú er þetta erfitt, þeir eru að passa sig núna. En Vano leysir úr þessu. Rexer upp í loftið á vel að bústi hérna, en Vano gefur Rexer ekki tommu hérna. Vatti reynir að byggja þessa sókn aftur upp. Úsik af hliðavegnum, þetta eru hættulegi boltar. En enginn nær að nýta sig þetta. Vano leitar helmið mikið bústina, getur farið upp á bakvögginn. Nær að bömpa Rexer á boltanum, hérna getur komið skot. Vatti maður eins og var tilbúin í markinu eða skoti kæmi. Ómó föst netting hjá honum hérna, mögulega vildi hann ekki svona fasta nettingu Úsik. Reynir hérna við tvísmönduna, nær hann ekki. Mínúta eftir fyrir Dusty til að reyna að jafna. Rexer hérna í loftinu, gerir þetta vel, klemmir hann niður. Ómó þarf að gera virkilega vel hérna á móti Úsik. Þetta er hættulegt hérna og Rexer þar upp í markið. Daxi setur hann framhjá. Mjög vel gert hjá Daxa að bjarga andliti fyrir Ómon. Þetta er vikið að viffum í gangi hana. Rexer ætlar að snúa þessari vörn í sókn hins vegar. Nóg búst í honum, Vano er tómur, hann veit það ekki. Vattima fer hann upp í loftið, nei, hann kýsa að vera á jörðinni. Reyna bömpið þarna á Ómó, næri því ekki hins vegar. Ómó mættur í vörnina 30 sekúndur eftir núna. Daxi út í horninu gegn Rexer, kemur sér fram hjá Rexer. Vattima hins vegar fljótur að koma tilbaka, en hann er með tóman tank. Ekkert búst hjá Vattima, hvað gerir hann? Nær bara að setja þetta upp á Vano. Ómon mjög tilbúndir í þessa sekúndur hérna. Áfram leita Dusty á glufunni. Hérna kemur skoti frá Daxa. Vattima hins vegar búinn að lesa þetta 5 sekúndur eftir. Vano gerir þetta vel. Sýnist Ómon vera að negla þessu leikniður. Ómó fer með þetta upp á bakvögginn í staðinn fyrir að lausa bara þetta. En hins vegar ná Ómon að setja boltan niður og þeir leiða seríuna aftur. Ómon komnir í 2-1. Virkilega vel spilað hérna hjá Ómon og þeir eru bara konir til hérna til að sigra. Já, sjáum aftur, vantar bara mikið upp á spili hjá Dusty. 6 skot gegn 9 og já, yfir á vallar Ómon hreinlega vel yfir í því og Dusty, já, svona ekki að koma með framistöðuna sem maður hefði búist við kannski fyrir leikinn, en Ómon sömulegis að koma mjög sterkir. Daxi þar kannski á sérstakann heiður að já, það er erfitt að koma inn í lið sem að er búið að spila nú þegar eitt leik og standið til væntingum, en það er ekki hægt að benda á neitt úr þessu Ómon-liði og segja hann sé ekki að leggja að setja mörgum. Enga veginn, þeir eru allir bara að skila sínu í þessum leik og eru bara að berjast þetta virkilega vel og eins og segir, þeir leiða þessa seríu 2-1. Þannig að enn og aftur er það Dusty sem er að elta og ég meina þeir þurfa að fara að spýta til lófana eða þeir vilja eiga eitthvað samfærandi leiki þarna og já, eiga séns á að komast áfram. Minnum á að þeir sem tapa í kvöld, þeir náttúrulega eru bara dottnir út. En nægur tími eftir. Við höldum á Pingvelli, við förum hérna í norðurljósin og skógin og allt saman þegar við förum á stað í 4. leik. Ómó hérna í loftinu, leitar að Vano, finnur hann en þar er bara Rexer sem á vel að bústi hérna. Daxi gefur hann hins vegar engan tíma. Úsik fer fram hjá Ómó, þar er Daxi aftur. Vano gerir hérna virkilega vel, nær ekki annari snertingu. Og Úsik fer hérna illa með Ómó, þá kemur Daxi upp í loftið á lítið búst. Vel gert Ómó þarna, mikilvægt snerting hjá hann, þessi bolti sennilega á leiðinni í markið. Daxi reynir að koma sér frá, Rexer eins og að tekur 1 út, reynir að finna aðra snertingu, Vattimar eins og að búinn að selja sig í þetta. Dusty hérna með kjörsókn sem að rennur bara út í sandinn, ekki nóg samskiptum þarna greinilega. Rexer nær þessari snertingu á hliðavegginn, nær annarri, þetta er bara skot hjá hann hreinlega sem Daxi er að verja upp. Vattimar nær ekki skotinu af Daxi eins og þar. Úsik reynir hérna eins að tefja fyrir Vano svo Ómon komist ekki fljótt í sókn.
Ómó hérna tekur Valdimar bara út, nei Rexar afsakið, en Valdimar eins og tilbúinn í vörnina. Daxi hérna fer framhjá, þá Rexer hérna með nóga bústi á móti Vano, setur hann yfir hann, það opið mark og Rexer skorar hérna fyrsta markið fyrir Dusty. Vel gert hjá Rexer. Dusty í fyrsta skipti skoraði fyrsta markið, en algjörlega sólóista mark hjá Rexer. Flikkar þessu yfir og nær svo skotinu aftur 1-0. Virkilega mikilvægt hérna fyrir Dusty að ná að vera yfir í fyrsta skipti hérna. Batti í loftinu, nær hann að gera sér eitthvað úr þessu? Nei, Daxi mættur hérna strax. Usyk setur hann í vegginn, en Daxi setur hann hátt hérna yfir. Vano nær smá stjórn á boltanum, en það mjög lítið boost hjá Ómon akkurat núna. Núna eru það Dusty sem eru líklegri, en hins vegar vel gert hjá Vano þarna. Potar sig yfir og hérna kemur skotið frá Ómó. Valdimar hins vegar mjög yfirvegaður. Mikilvægt að hafa eitthvað svona aftast í liðinu sem getur beðið þegar með lítið búst. Missir ekki stjórn á aðstæðunum. Valdimar mættur aftur hann tilbaka. Góð vinstla hjá honum. Rexer, hann hefur böppað Daxa. Þessi fyrir beint upp. Spurning hvort Ómó sé mættur. Hann það. Rexer hins vegar tekur þennan út til hlíðar yfir Vano. Ætti hann á þessu frá Daxa líka. Nei, Daxi gerir mjög vel. Vano lengi að snúa sig við. Finnur skotið. Það hins vegar ekki inn. Stöngin út hjá Vano, yfir hérna, reynir að halda ykkur lífi í þessu. Ómó mættur líka. Þetta erfitt fyrir Ómó hins vegar. Hittir ekki boltan strax, blikkjarni yfir einn, en Rexer brýtur pressunu upp. Rexer gegn Daxa. Rexer yfir Daxa, yfir Vano. Nær boltanum út á hornið, kemur skotið, það kemur frá Valdimar. Hins vegar ratar ekki í netið. Áfram heldur sóknin hins vegar hjá Dusty. Valdimar, annars skot á markið og þetta skiptið fer boltinn inn í netið. Og loksins leiða Dusty við 2 mörkum. Staðan 2-0. Virkilega vel spilað hérna hjá Dusty og farnir að finna hraðan svolítið núna þegar þeir sýndi í fyrri leiknum. Og Ómon þurfa svolítið aðeins að fara að koma sér tilbaka, finna kraftin sem þeir höfðu hérna í fyrsta leiknum. Vano hérna með góða vörslu á móti og Daxi líka. Dusty menn halda bara áfram í sókninni hérna. Ómó setur hann í vegginn, hættulegt hérna. Daxi á lítið búst. Setur hann til hlíðar og Usyk fer fram hjá Vano, með nógan tíma hérna á boltanum. Og Daxi hérna gerir þetta vel, þetta fer næstu því yfir Rexer hérna. Mjög vel gert hjá Rexer hérna. Tekur vel úr boltanum og opnar aftur vörnina hjá Ómon, þannig að Usyk og Valdimar hafa tíma hérna til að leysa úr vandamálunum. Og Rexer tekur dágóða stund í þetta hérna. Þetta hins vegar mjög góð snerting hjá Ómon til að koma þessu fram. Valdimar gerir þetta vel, fram hjá Daxa. Ómó hins vegar með no boost á tankinum, fram hjá Usyk. Vano mættur upp nær skotinu. Já, en Rexer hins vegar verður upp í lofti, en þar Daxi tilbúinn í frákastið og minkar munin hérna niður í 2-1. Vel gert hjá Ómon hérna, virkilega vel spilað og Daxi hérna nýtir tækifærið. 2-1 fyrir Dusty, eiga Ómon hérna séns. Klárlega, Dusty aðeins að sofna á verðunum þarna. Sáum að þetta var frekar einfalt skot fyrir Daxa, en Valdimar svarar fyrir þetta 3-1 strax. Sjáum bara kick-offið aftur. Já, Valdimar bara bumpar Daxa. Spurning hvort Daxi hefði náðu að fara í þennan bolta, ég er ekki viss með það. Sjáum að Dusty er eitthvað að ræða þetta á milli sín. Staðan 3-1. Gott kick-off hérna fyrir Ómon. Rexer í loftinu og nær ekki að gera sér mikinn mat úr þessu. Það kemur Vatti, en Ómó hérna og Vano, það opið mark og þeir eru strax búinir að svara. Það bara 1 mark í þessu þegar það mínúta eftir 3-2 hérna. Ég veit að mæginn í Vano fór á hlið þegar hann náði þessari sendingu þarna, en Ómó réttum aðra réttum stað og eins og þú segir, Ómon svara bara í sömu mynd. Staðan aftur komið niður í 1 mark á milli. Usyk hérna fer upp, reynir að finna Rexer sem hann gerir og Rexer með góðan tíma hérna á boltanum, en Daxi mættur. Fer fram hjá Vatta, í horninu, á ekkert búst samt. Og Usyk hérna þá núna, Vano þarf að gera vel sem hann gerir, nær hann hinn í stertingunni, nei og Ómó! Mættur
í vörnina. Ómó drepur núna boltan inn á miðju. En Dusty menn sjá með mikið hraði í Rexter hérna. Vattima næra að koma sér upp. Ómó búinn að selja sig algjörlega í skotið. En Ómó ná að mynda hérna aftur upp góða línu en þeir þurfa að skora. Þeir eru bara 15 sekúndur eftir. Rexer tekur sér góðan tíma í þetta hérna. Og nú geta Ómó menn farið í sókn. Ómó hérna upp á kantinn. Nær nú komið fyrir. Nei, Rexer er bara mættur. Daxi þarf að gera vel hérna. Setur hann upp og það er Rexer bara aftur. Og setur hann niður og Dusty vinnur þennan leik. Rexer þetta nokkru skrifum á undan. Í sama fluginu tók hann eiginlega 3 snertingar og tók einhverjar 8 sekúndur á tæmurnum og loksins svona fyrir Dusty finnst manni þeir hafa haft yfirböruna. Sjáum að skotin nú samt mjög jöfn hjá liðunum en já, Dusty stýrðu þessu ágætlega. Ómon fljótur að svara fyrir sig og munurinn var nú aldrei mikill en Dusty jafnaði viðurinn aftur 2-2. Æsispennandi viður sem við erum að fá hérna. Þetta er akkurat það sem við vildum. Allt annað að sjá, já, jöfn lið hérna mætast. Það er ekkert gaman í þessu, menn eru bara sópað ekki hægri vinstri, en þessi lið langt frá því, allt jafnt hérna á leiðin inn í 5. leikinn og engin leið að segja hvort liðið mun stinga af með þetta. Munurinn nú búin að vera 1 eða 2 mörk í öllum leikunum. Mér við það sem ég heldum hérna fyrirfram, þá eru Ómon bara búin að spila frábærlega. Þeir eru náttúrulega núna svolítið að stimpla sig inn sem LAN-lið. Að mæta óvanir á LAN og ég menna eins og við töluðum við Ómó áðan að það voru taugar í þeim en já, þeir eru hérna að byggja sig gott orðspor allavega að standa í hárinu á Dusty. Jafnvel að hóta bara að fara alla leið með þetta en þetta kemur aftur í ljós á næstu 5 mínútum. Allt saman jafnt ennþá 2-2 í viðureigninni. Rexer reynir að opna reikninginn fyrir Dusty menn. Úsik föst sendi ekki honum yfir á Vattima. Vatti yfir Daxa. Ómó hins að fljótur að koma að hjálpa liðsvölunum sínum. Daxi niður, finnur ekki Vano, mjög góð tilraun hérna hjá Ómon. En Dusty sjá við þeim Vano með tvíspettuna. Einhver ekki að lesa tvíspettarna frá Vano, geggjuð snerting hjá honum. Úsik misreknar boltan aðeins að bakveggnum en einstaklega vel gert hjá Vano. Finnur tvíspettuna og finnur enn eina ferðina fóristuna fyrir Ómon. Staðan 1-0. Þetta er bara virkilega vel gert þetta hjá Ómon. Daxi núna í loftinu, Rexer mætir hérna, gerir vel. Úsik hérna, Ómó lítið búst, fer upp á vegginn. Sér að Úsik mætir hann ekki strax, gerir þetta vel og þá tekur Vano við, þeir fara fram hjá Vatta. Rexer gerir vel, missir ánust að það er Daxi og Vano næstum því. Allt galopið hjá Dusty þarna. Úsik tekur út mannin, næri ekki að fara í boltan. Daxi er bara að spila þessi gegn hérna. Vattum að fara inn í bústi í staðan fyrir að vera í vörninni. Hvað eru Dusty að gera? Ómó tvöfalda fóristunni þarna. Sjáum Daxi fær bara allan tími í heiminum, engin mætur honum. Vattum að fara hann að sækja sér búst og hann er ekki tilbúinn. Dusty sofandi á verðinum og Ómon aftur komnir í 2 marka fóristu. Virkilega vel spila hérna hjá Ómon. Vattum að tekur hennan hérna yfir völlin. Spurning hvort að Dusty vilja bara reyna að halda boltanum meira frekar en að gefa hann frá sér. Þeir eru að gera þetta erfiðara fyrir sig. Ómó hérna, þeir eru duglegir að koma hérna yfir á þeirra vallarhelming og bara standa í þeim hérna, gefa þeim enga tíma á boltanum. Hérna er Vano og staðan 3-0 fyrir Ómon. Hvað er í gangi hérna? Enn og aftur er bara engin mættur frá Dusty. Við sjáum Rexer og Vattima báðir hinum með við boltan og fyrir aftanan. Úsik svo einnig þarna að gera einhverja atlegu að boltanum og Ómon bara að valta yfir Dusty þarna eftir 1 mínútu og 15 sekúndur. Gjörsamlega að taka yfir hennar leik 3-0 núna. Dusty þurfa heldur betur að gera sig í brók. Daxi yfir 1, nær tvísmettunni en óhöfn þarna ná ekki að hitta hann á markið. Dusty bara ennþá í bullandi vandræðum. Vattima núna geti hann eins og að reynda að gera eitthvað. Missir boltan hátt upp eins og þar. Rexer föst sendi ekki honum, þetta er bara skot hjá honum. Ómó setur það tilbaka við völlin. Vano nær snertingunni, Ómó reynir skotið. Vattima eins og mættur í vördina. Daxi fer upp í þetta. Næra koma hann fyrir teginn. Rexer eins og þar mættur til að hreinsa þetta frá.
Gott 50 hérna hjá Vano, Vatti á lítið boost, þar Daxi en Vatti gerir virkilega vel hérna. Þá kemur Rexer og Vano hérna með mikilvæga snertingu, Úsik í loftinu, fer og setur hann niður fyrir, þar bara Vano. Móti Rexer hérna, Rexer gerir vel en svolítið ítt á boltan en það getur Daxi á góðu skoti. Úsik hérna, Vatti hérna með góða vöslu fyrir í loftið, þar Vano og setur hann í vegginn. Nær annari snertingu hérna, þá kemur Daxi sem hittir ekki boltan. Rexer hérna reynir klemmun upp í vegginn en þetta bara atlaga að marki Ómon og loksins finna Dusty mark hérna. Það lá í loftinu, Vano með, ég missi boltan svolítið frá sér og þetta góð sending frá Úsik. Rexer og Vattima báðu tilbúðar þetta í skotið en Dusty ná að minnka muninn, það bara hálfleikur, nóg eftir í þessu. 3-1 hérna og Dusty aðeins farnir að sína smá karakter hérna Vatti með skotið og þetta í stönginni. Ómó reynir að byggja upp einhverja sókn en sjáum að Dusty eru allt í öllu og hérna Ómómenn sleppa með skrekkinn. Skrítið snertingu Úsik, hann finnur Rexer tilbaka og Ómó fljótur reyna að mæta. Rexer hins vegar kýs að fara ekki í boltan þarna. Vattima með skotið, Vano hins vegar nógu aftarlega til þess að verja þetta. Vano lengi í loftinu, það er nota mikið búst í þetta. Rexer yfir á miðju, Vattima ekki mættur í skotið. Þarna kemur snertingi frá honum. Vano 0 búst, poppar þessu bara yfir völlinn. Rexer lesa þetta hins vegar vel, Vano mættur með fullt bústa eftir honum. Daxi kemur út, lítið búst eftir og Dusty munum hérna ekki með skotið frá Vano. Tvísmetlan, syngur í stönginni, kemur ekki inn í netið. Rexer og Vattima báðu komnir på vinstri veggi til að reyna að refsa fyrir þetta. Rexer farin í flipri, þetta næst stertingur Úsik, mætur upp í loftið, þetta bakvöldum, hvar Vattima? Vattima langt tilbaka þarna, Dusty ná ekki að koma boltanum inn. Bæði lið hérna með flottan varnarleik. Vatti hérna með skotið á no boost en Vano gerir vel, þá kemur Ómó og Rexer á Úsik. Þetta ekki inni, hvað Rexer? Nær öðru marki hérna fyrir Dusty, rétt rúm mínúta eftir. Dusty einu skrefi nær, þetta búið að vera tröppugangur hjá þeim. Lenda 3-0 undir, komnir í 3-2 með rúmar mínútu til stefnu. Hérna geta Dusty menn virkilega haft áhrif á hana leik. Þeir eru með allan meðbyrði núna, þeir halda þessu sókn gangandi, getur rétta leikinn. Vattima Rexer fullt búst á honum, hann tekur fasta stertingu að bakvögnum, er mættur í loftið? Nei, engin mættur þar, mínúta eftir. Dusty vita að tími vinnur ekki með þeim. Vatti 2 upp í loftinu, þetta er stór hættulegt. Rexer fór líka upp. En snertingin hins vegar heppileg fyrir Dusty menn. Þessi dettur fyrir á Úsik, úr engu kemur svo tundur skeita og jafna leikinn í 3-3 með 45 sekúndur eftir. Og comebackið er fullkomnað hjá Dusty. Stöngin inn, meira að segja. Ding! Heyrum að þetta vel. Virkilega vel gert að hérna hjá Dusty, voru hægir á stað í þennan leik en eru svona nokkurn veginn búinir að koma sér í bílstjórasætið. Daxi hérna og Ómó, Rexer, Vano, Úsik hægir svolítið á sig, þar Vano samt mættur. Daxi ekki mættur samt sem áður. Ómó fer í hornið sitt, nær sér í fullt búst en Úsik mætir þá bara í staðinn. Þá kemur Daxi 2 upp hjá Dusty. Vano næri ekki að koma sér fram, mjög mikilvægt sterkt ekki á Úsik hérna. Daxi til hliðar, Vattima og Rexer ættu að vera báðir tilbúinir í þetta. Vatti missir af þessu Rexer, hann er mættur upp, Ómó tekur skotið beint í Rexer. 9 sekundur eftir hérna, getur Ómó fundið sér eitthvað mat úr þessu? Svarið er já! Vano skorar! Vano kemur Ómón í forystu með 5 sekundur eftir. Dusty sem er búinn að slást til að ná þessu aftur í jafnan leik. Missa hérna Ómón fram á sér með 5 sekundur eftir. 4-3. Þvílíkur leikur. 5 sekundur hérna eftir, nær Dusty einhverju hérna. Daxi með mikilvæga stertingu hérna, Vano í loftinu, alltaf að setja bara niður, já! Og Ómón leiða! Eru Dusty að spila þetta frá sér hérna? Ómón komnir að úrslita stig. 3-2 í viðureigninni, þetta er æsispennandi leik, sjáum að ekkert lið með greinilega yfirhönd. Dusty voru lengi í gangi, þeir eru komið, sjáum að það Vano með 714 stig, 3 mörk, 2 vörslur, 4 skot. Þvílíkur leikmaður, þvílíkur bara
ég er bara ennþá í sjokki, sko. Setti Ómon á bakið í þessum leik. En hvað geta Dusty gert? Ég liði sem að flestir heldu að myndi rölda í leiki gegn 3-4. Þeir eiga í mjög erfiðri göngu þarna. Ómon komnir á úrslitastigi eins og við segjum. Þín spá getur ekki lengur ræst. Hún getur ekki lengur ræst. En Manstu hvað ég sagði? þú sagði 4-3 fyrir Ómon Já. sem getur ennþá ræst. Og við förum í Neo Tokyo. Akkurat, menn finna eflaust fyrir taugunum. Ef Ómon fann fyrir þeim áðan þá eru þeir sennilega þandar hjá hennum núna. En Daxi, Vano og Ómo móti Usyk, Vattimo og Rexer í 7. skipti. Hverjir koma út sem sigurvegarar? Ómon geta tryggt sig áfram, gera það hérna fljótt að finna fyrsta markið. Í 5. skiptið af 6 tilraunum eru Ómon búnir að finna fyrsta markið og enn og aftur eru Dusty með sofandi í byrjun. Vatti er komin á Batmobíl. Vatti er komin á Batmobíl, þetta er þekkt taktík hjá honum, þetta er hans bíl. En hvort það muni ganga eftir veit ég ekki. En Ómon strax komnir í forystu. Virkilega vel spila hérna og Rexer hérna setur hann hátt upp en Daxi er bara mættur hérna. Usyk setur hann fram. Fer að veggnum, fer fram hjá Ómo, Vano gerir vel hérna og Rexer. Daxi hérna með nóga bústi, þá er Vatti hérna setur hann hátt fyrir og Ómo leysir virkilega vel úr þessu. Og Vano hérna með skotið og Usyk hérna með góða vörslu. Usyk reynir þetta að snúa vörð í sókn, Rexer poppar þessu upp yfir Ómo. Nei, Ómo nær að verja stálhettir hérna Ómon menn. Vano tilbúinn að taka frákastið. Vattimo í bakvegginn, Ómo tekur þetta af honum. Usyk reynir að koma sér yfir Vano, Vano eins og það yfirvegaður tilbaka. Kemur sér yfir Vattimo sem er á flatasta bílu veraldar. Rexer reynir að fara í flippersettið, missir hann langt frá sér eins og að Vano var mættur. Vano fær aðra bara fría snertingu hérna, Vattimo svolítið í einskismannslandi. Ómo í hnóðinu hérna út í horni yfir Vattimo. Þessi fyrir út, er Daxi mættur? Nei, Daxi er í vörninni. Tilbúin að verja þetta lausa skot frá Vattimo. En áfram eru Dusty-menn svolítið á bakfætinum. Svolítið báður á sama stað. Vano hérna reynir að taka boltan fyrir sig, er hins vegar tekinn út. Smjúkur og Dusty þurfa að vinna meira með það. Hérna kemur negla frá Rexer sem er hins vegar varinn yfir markið. Usyk mættur í frákasti yfir á Vattimo. Vattimo á Batmobílum næra flippu sem Vano kemur úr himnunum og ver þetta skot. Heldur Ómon þetta í forystu. Ómo komin í gang svo til að leitar að tvíspjöldinni, finnur hana, kemst ekki inn í netið þess þar en Vano endar að koma boltanum inn í netið og tvöfaldar forystuna hérna í 2-0. Þvílíkur leikur, virkilega vel spilað hérna. Daxi bara með góða sendingu á Vano sem að skorar hérna á staðinni 2-0 fyrir Ómon. Rétt rúmar 3 mínútur eftir. 3 mínútur sem skilja Ómon frá undan úrslita leiknum. Sigrið þeir þennan eru þau komnir í undanúrslit. En Dusty vita hvað er í húfi. Rexer og Vattimo báður upp á veggnum. Þetta er ekki að ganga upp fyrir Dusty svolítið mikið á sama staðnum. Rexer tekur þetta bakvegnum hérna, þetta er yfir Usyk. Vattimo þarf að ná snertingunni, gerir það. Yfir á Vano, Rexer setur þennan fyrir eigið mark og Usyk. Vattimo er tekinn út. Hérna getur komið skot frá Ómo og það er eins og afarlaust. Og á endanum verða Usyk sem næri hérna 50 gegn Vano og Rexer finnur loksins fasta sendingu upp öllin. Daxi fljótur að mæta upp, Usyk fór í bústið. Næs hérna mæti 50 gegn Ómo. En Ómon, í þægilegri stuðu. Daxi hérna missir á boltanum, þarf að gera vel hérna, fyrir beint bara á Rexer og Vano næra truflan hérna. Ómo, lítið búst í gangi hérna, fer samt fram hjá Usyk og Rexer setur hann fyrir markið. Daxi hérna setur hann beint á Rexer aftur sem að finnur markið sem að Dusty þurfa. 2-1 hérna og loksins skilar þetta sér í marki fyrir Dusty. Vel gert hjá Vatta að koma Vano þarna frá. Ég hugsaði að sé þetta snerta spennuna inn í herbygginu hjá Dusty akkurat núna. Þeir finna hérna, mark, minka munin niður í 1. Og Vattimo hérna reynir strax að opna vörnina. Usyk setur þetta til hliðar.
leitar að því að koma boltan minn á miðju. Vatima stoppar þessan bolta. Rexer ætti að vera fyrstur í þennan, tekur Daxa út. Ómó hins vegar gerir vel hann að flækjast fyrir Úsik. Vano svo með fasta sendingu upp völlinn. Vatima yfir á Rexer. Rexer missir af þessum. Eldir hann svo aftur upp í lofti. Vatima að leita að sprengingunum. Hann náði ekki neinum. Vano hérna, en Vatti gerir vel og fer fram hjá Rexer á móti Daxa hérna, en nær ekki alveg að nýta sér þetta. Ómó og lítið boost, þeir eru svolítið að flækast fyrir hver öðrum. Þetta er virkilega spennandi hérna. Vano vinnur þetta 50, fara saman hérna í skotið og Úsik kemur honum frá. Úsik og Vatti báðir að reyna skotið. Hefðu kannski getað nýtt þetta tækifæri betur. Hefði ekki við fössending niður, 1 mínúta eftir. Ómón leiða ennþá 2-1. Vano með fast skot, Úsik ætti að vera með þetta. Hittir ekki boltan og hann er síðan tekinn út. Daxi geti að leita á Ómó hérna, búið að taka út annað varnarmann. Ómó eittu öllu bústurinn sér, ég veit ekki hvað hérna við boltinu upp völlin. Er eitthvað mættur í skotið? Nei, Daxi mættur í vestunum, hún er ekki góð. Úsik hefur sætt með skotið, það er verra. Vatima, hérna kemur sterk klemma sem þetta er ekki Dusty í hag hins vegar. Ómó náttúrulega getur verið að finna einhverja sekundur hérna, jafnvel mark. Það er eins að hreinsa frá. Vatima næri ekki að opna þetta nægilega vel fyrir Rexer, 30 sekundur eftir. Daxi hérna kaupir mikilvæga sekundur, þar er Ómó mættur líka, nær sér ekki í 100 bústið, er tortímt. Vano hérna kaupir tíma, Daxi bara neglir þessu fram, Úsik tekur hann niður og vinnur Vano hérna. Þar er bara Ómó og tortímir hérna. Ómó setur hann fram. Ómón eru hálsbreytt frá því að vinna þessa viðureign, 4 sekundur eftir. Daxi setur hann í hornið og Ómón vinna Dusty! Dusty eru dottir úr leik! Ómón hérna, gegn öllum veðmálabönkum taka hérna viðureignina á móti Dusty, senda á heim eftir, sannfærandi framistöðu. Sáum að þeir lánu í vörn lingjan undir lokin, en þeir munu ekkert velta sér upp á því. Vann og hérna stigakóngurinn og Ómón komnir í undanúrslit. Þú ert orðlaus. Já. Einstaklega, flott framistöða hjá Ómón. Ég bara þvílíkt spil og akkurat það sem við töluðum í byrjun leiks, óhrættir við að mæta þeim. Þeir ævinlega skoruðu fyrsta markið bara eftir nokkra sekundur og Dusty voru bara hægir í byrjun. Það var svolítið þeirra akkillesarhæll. Þeir voru of lengi að koma sér inn í leikin. Við sjáum með þetta leikinnir enda alltaf með mjög litlum mun á liðunum og Ómón byrjuði næst í alla leikina á að skora fyrsta markið. Þannig ég meina það skiptir náttúrulega miklu máli að byrja leikina vel, sérstaklega svona mjótt á munum, en ekkert tekið á Ómón, bara komu vel inn í hennar leik, stóðu sig einstaklega vel og labba hérna í burt með sigurinn og eru búin að þykja sig áfram. Virkilega vel gert hjá þeim. Við fáum nú eflustu viðtali eftir smástund, gott fólk, en við ætlum að taka okkur örstutta pásu fyrir það, þannig að ég ekki fara langt því að við eigum svo stórleik Ómón á móti 3-4 hérna eftir örfáum mínútur. Við sjáumst þá.
Jú, komið sæl aftur gott fólk, við erum komin hérna aftur í stúdíóið, við erum komin með hérna leikmann Ómon, hann Daxa til okkar, Daxi innilega til hamingju með sigurinn og þið eru komin í undanúrslit. Já, takk hérlega fyrir það. Þetta var smá stress, Smá stress, frekar ég aft og reyndum að halda okkur. einmitt. Núna, já, þetta var náttúrulega frekar jöfn viðureign, menn endar 4-2. Hvernig fannst ykkur komið ykkur á óvart hvað náðu að halda í við Dusty strax í byrjun? Ég náttúrulega held að þeir væru miklu sterkara við, en við stóðum okkur heldur vel, myndi ég segja. Og vorum bara mjög glaðir með að geta unnið það, sko. Einmitt. Það heldur stress í endan, sko. Það var alveg smá. Tökurnar hafa verið svolítið þandar hérna í lokin. Já, Sko, nú í fyrsta leiknum hérna í úrslitakeppnina þá var Stófer inn á fyrir þig já. og þú kemur síðan inn á. Hver er pælingin svona á bakvið að vera hrist upp í liðinu? Finnst ykkur þetta að vera besta liðið ykkar eða er það bara dagsformið svona sem skiptir máli? Já, bara aðeins að prófa hlutina, sko. Já. Stófer, geggjaður. Hann ætla alltaf reddi að koma inn, þegar við erum þrír sem spila. Já. Og svo saman með mig, sama Ómó. Þetta er smá svona rotation, myndi ég segja. Einmitt. Var nú kannski svolítið svona akkerið í þessu, Já, spila honum alltaf. Já, hann er svona main guy, sko. Einmitt, sáum að þarna, hann náttúrulega átti mjög góða einstaklingsframistöðu en þið komið allir rosalega vel inn, þú átti nokkrar ótrúlega góða vörslur. Hvernig er það svona að koma inn í leikin og standa þessan uppi sem sigurvegari? Finnst þér þetta vera mikill léttir? Ertu núna orðinn stressaður fyrir 3-5-4 eða ennþá bara svona í draumalandinu? Bara að njóta millibilsins á milli leikina, sko. Svona áður en að ég er stressaður á móti heim aftur. Akkurat. Það reynir samt að halda mér saman. Þú átt nú nokkra mínútur eftir til þess að undirbúa þig fyrir næsta leik. Já. En Daxi, bara enn og aftur til hamingju með sigurinn. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu í viðbót, gott fólk, en ekki fara langt því að Ómon mæti hérna 3-5-4 eftir örfáa mínútur.
Jú, verið sæláttur, gott fólk og velkomin að skjánum. Við vorum að horfa á Ómon taka, væga sagt óvænta sigur gegn Dusty. Fengum að tala hérna við leikmann Ómon, hann dagsa sigurinn sem að komum á óvart. En þeir eru ekki búnir í kvöld því að þeir eiga næsta leik á móti 3-5-4. Og við, Jón Ingi, ætlum að fylgja ykkur hérna í gegnum þann leik. Jón, Ómon, kom þér í gegn? Það bara, ég á smá erfitt með að trúa þess. Já, við sáum náttúrulega að Steingrímur var alveg orðulaus. Já. Ég kom nokkrum orðum út úr mér. Daxi, hann var nú líka frekar orðulaus yfir þessu öll saman. Náðu nú eitthvað að tjá sig hérna áðan. Já, ég var sofnaður hérna hliðin og síðan vaknaði bara við öskri Steingrím. Já, einmitt. Þau vekja mann, sko. Já. En þau eru góð, mjög góð, einhvað þessir. Já. Ómon er búin að tryggja sig hérna áfram og fá að mæta 3-4 sem eru búin að bíða átekta. Já. Það fer nú bara alveg að koma að leikja þeim en við skulum aðeins rifja upp liðin. Byrjum bara á 3-5-4 sem að mæta hérna, sennilega spenntir til leiks. Búin að þurfa að bíða frekar lengi eftir að fá að spila. Ég minna, komið hérna og sátu sniðu frammi. Hérna, bíða í allan dag. Já, þeir eru búin að bíða frá því þeir vöknuðu. En það er Dan, Crypto, PES og Vex sem að eru í uppstillingunni fyrra. Hittu nú nokkra þeir hérna áðan, þeir eru að fá sér pítsu og voru að fylgjast með leikinum áðan. Ég minna, það er náttúrulega geggjaði pítsurinn inn á Bytes. Partið náttúrulega ennþá í gangi þetta fram. Ég held að komið fram á hinskjáin inni á Arena. Þeir eru á milli leikmannna. Já. Þannig að það er náttúrulega, og það er miklu meiri stemming sem myndast á þetta. Það heyrir í öllum leikmönnum. Það heyrir í öskri frá báðum liðum. Já. Miklu skemmtilegra. Skiptir ykkur máli eða þeir öskra lágt, þá heyrir í þeim samt. Já. En hvetjum þetta fólk til þess að koma og mæta. Já. En 3-5-4 þeir munu mæta sterku liði Ómon, við skulum kíkja á þá snöggvast. Áttu hérna stór leik á móti Dusty-mönnum og stiltu upp öðru liði. Þeir fóru úr því að hafa Stófer yfir í að vera Ómo, Vano og Daxi. Já. En hafa ennþá Stófer hérna að þeir vilja spila honum en ótrúleg frammistaða hjá Ómon hérna kom þeir áfram. Þetta var bara líka að vinna á móti og í raun taka Dusty út. Það er bara, þetta er ótrúlegt. Já, og líka sko, við vorum einmitt að tala um á hann, ég og Steingrímur, að sko, þetta er svona eiginlega fyrsta almennilega LAN-i þeirra. Já. Og þeir eru að stimpla sig þetta inn sem miklar LAN-verur út af því að ég minna liðið sem að var stilt upp hjá Dusty, það var Vattimo, Usyk og Rexer. Já. Allt leikmenn sem hafa verið á, sko, Vattimo og Usyk hafa náttúrulega verið á miljónlaunum. Rexer er að taka annað LAN-i sitt hérna núna. En ótrúlegt hjá þeim að eitthvað með að Kristján sigur út og gera það bara frekast sannfærandi, menn þetta var engin grís hjá þeim. Dusty vissulega kannski klúðraði einhverjum færi sem er átt að taka en ekkert tekið af Ómon. Fyrir þann leik, ég veit ekki hvort ég myndi hafa trú á að Ómon geti komist í úrslitabóndi Þór. Það kemur ekkert á óvart að það gerist núna. Nei, þú veist, við vitum ennþá ekki hvernig dagsform er í á 3-5-4 í dag. 3-5-4 líka í gær, unnu Dusty 4-3. Já, Ómon voru að vinna 4-2. Einmitt, þannig að þú veist, það er margt í þessu þannig, hvort Ómon minni standi í hálsunum á þeim. Þið getur þetta kosið gott fólk, miðlumerki 3-5-4 eða miðlumerki Ómon fyrir ykkar lið sem þið haldið með. En Ómon, svona, við fengum einmitt að vita áðan þegar Ómo, leikmaður þeirra, kom í viðtal. Já. Og við vorum að spyrja hann út í hvort þau vildu freka fá Dusty eða grísku guðina. Að maður fann það á lágunum að hann vildi alls ekkert fá Dusty. Nei. Og ég get alveg trú að Ómon bara hafi ekkert viljað sjá þá í þessum leik. Síðan bara tóku þeir ótrúlega vel á móti Dusty. Einmitt, og skilabúðin sem ég senda með því er náttúrulega svakalega út þegar eins og höfum margoft komið inn á að þá eru LAN allt saman bara dagsform. Já. LAN mót. Og ef Ómon ætla að halda þessu áfram, sko, það sem ég held fyrr sem væri að 3-5-4 myndi sigra hvert sem er mjög öðlega, maður er alltaf bara óviss það. Ég nefnilega, ef ég sjálfur er að fara að spá þessu sem þú ert að fara að gera núna. Já, ég hef alveg smá tilfinningur eins og þetta sé að fara að vera 4-3 Ómon. 4-3? Á Ómon sigri? Ómon sigrar. Ok, ég get alveg komist á baka þetta sko. Já. Ég ætla, sko, ég vaknaði með það í hausnum mínu bara að úrslitaleikurinn yrði Þór á móti 3-5-4. Ég held að það hefur fleiri gert það. Mér finnst mjög auðvelt að rökstyðja það. Ég hugsaði fyrst Þór á móti 3-5-4 eða Þór á móti Dusty. Já. Einmitt, það þú veist, maður hefði haldið ef eitthvað myndi fella 3-5-4 er það Dusty. Ég ætla að gefa 3-5-4 þetta áfram, en ég held að Ómon taki, ég ætla að gefa þeim 2 leiki. 2 leiki. Það fer 4-2 fyrir 3-5-4. Alls ekki vitlaust. Spurning hvort að sé ykkur búin að tjá sig í spjallinu þetta, það er 100% á Ómon. Þetta er, þetta lögum mér að segja, fyrsta skipti frá bara stofnun RLIS, Íslenska Rocket League samfélagsins, þar sem 3-5-4 eru með 0% í þessari kosningu. En Ómon og 3-5-4, ég held að séu 2 stærstu aðdáendaklúbbanir. Já, þetta er kannski svona virkustu í aðtöðasendunum hérna á landinu allavega, sko.
Þannig En grítið að sjá ekki fleiri frá 3-4. já, þeir eru kannski bara allir mættir hérna frammi og eru Já. ekki í símanum. Þeir fara að taka síman upp núna þeir sjálfstöðin að fara eitthvað að breyta þessu. En akkurat, ég meina þetta endurspeglar kannski bara svolítið tíðarandan í þessu að Ómon eru með meðbyrði með sér, þú veist. Já, Þetta er meira svona, hvað geta 3-5-4 gert til að stöða þá heldur en hvað geta Ómon gert á móti 3-5-4. já. Út að ég held að liðsi getur sigrað Dusty á góðum degi getur sigrað 3-5-4 líka. Ég meina að muna ekki miklu að 3-5-4 hafi tapað á móti Dusty Alls ekki. og það Ómon unnu bara ógeðslega samfærandi leik. Og það hjálpaði mjög mikið að þeir voru að skora hérna fyrstu 5 sekúndurar í Já. öðrum hverjum leik. Nánast í öllum leikunum. En það er spurning hvort að þessi fljótu færi munu nýtast þeim hérna á móti 3-5-4 en já, leikmenn eru bara að stilla sér inn á völlin gott fólk. Þannig við skulum hoppa inn í leik og sjá hvernig það fer þetta er 3-5-4 á móti Ómon. Ómon, já, munu vilja byrja hennar leik sterkt. 3-5-4 munu vilja kæfa það niður. Já, ef 3-5-4 voru að horfa sem ég er ekkert viss að þau voru að gera leikmenn. Ég hafa eflaust verið að nýta tíman til að hita upp. En Ómon á eldi, hvað geta þið gert hérna? Vano, já, síðan hafa þið líka Ómo, Stófer og Daxa og eins og við fengum að herja á Daxa áðan, þá stilla þeir þessu upp bara einhvern veginn. Já, ég er spenntur að sjá hvernig þetta fer núna. Spurning hvort Hver við er fáum að að sjá. fara að Já, ég vonaði þið stilli kannski bara upp sama leiðið og var að Já. taka Dusty. En Síðan eiga er bara skiptingu inni akkurat. ef að þeir vilja breyta einhverju til. Meðan eiga skiptinguna, það gleymist stundum. Það eru Ómo, Vano og Daxi. Þetta er sama lið og við sáum áðan sem mæta á móti Dan, Crypto og PES. Og já, 5 sekúndur liðnar, ekkert var komið. Það er nú betra heldur en við fengum að sjá nokkuð sem Já. áðan. Betri vörn heldur en vara hjá Dusty. Já, á tímum allavega. En Vano, Ómo greinlega leita að bömpunum að sjá mjög aggressíft spil frá Ómon strax í upphafi. En 3-4 kannski betur settir í að taka á móti aggressífum spilum. Það skiptir miklu máli að geta að tala vel á milli sín. Ómo og Vano er búin að vera með svakalega sóknina. Vano sendir, nei skýtur bara en Dan nær að verja. Núna Daxi heldur sóknina áfram en Crypto kemur þessuna rétt fyrir miðju. Vano kom með boltan þar, kemur þessu yfir fyrsta. Nær tortimingunni. Núna Daxi góðu sénsina, nær ekki alveg að hitta vinkilinn. Ómo með aðra tortimingu, Vano kemur upp í loftið, PS mæti vel. Núna Daxi kemur þessu bara tilbaka til þeirra en Dan fyrstur í boltan. Dan hérna tilbaka á PS upp völlin, Daxi vel kommittaður hérna í boltan, gerir þetta vel. Vano mjúk snert ekki honum yfir á hægri áinginn. Tekur þetta upp völlin, PS undir boltanum, svolítið vandrarleg staðsending fyrir hann. Crypto hins að tilbúinn hérna að grípa boltan. Kemur sér yfir einn, Dan mætir í skotið, feikar skotið. Platar Ómo hérna alveg upp úr stuðaranum. Fáum að sjá þetta aftur. Ómo var að búast til skotinu frá Dan, sjáum hann er að reyna að verja það. Þessi bara lekur inn í netið og 3-5-4 leiða leik 1. Byrja þetta vel hérna. Núna er Ómo að reyna að koma sér yfir í sóknina. PS mættir innan með boltaðin fyrir ofan markið sitt. Ekki víst hvað sem mikið lengra en næri þessu. Daxi mættir þessu vel. Vano núna næri þessu yfir á Ómo. Ómo stendur aftur á Vano. Vano fyrir vegginn, ekki með búst til að fara í spíðsfelluna. Þannig að Dan reynir að koma einhvern tilbaka. Ómo kemur þessu fram. Crypto mætir það vel. Daxi hérna reynir að drepa þetta bara niður. Veiði ég ekki almennilega en Ómo hreinsar þetta frá. Þetta er langt upp völlin. Dan, nóg eftir að tóknum með honum. Ætlar hann í eitthvað leikfimi þetta. Nær ekki að gera mikið. Crypto heldur þessu lífið hins að fyrir 3-5-4 e-sport. Daxi skýtur þessu niður. Skrítin snerting hjá Vano þarna en virkar svo sem hjá honum. PS kemur þessu inn á sinn helmingi hérna. Mjög hættuleg staða en Daxi nær ekki alveg að klára þetta. Vel varið hérna frá PS en Vano aftur með skot. Sjáum að vörnin hjá 3-5-4 ja, sína það sem að kannski Dusty gátt ekki gert áðan. Mættir mjög tímanlega í allt eitthvað meginn. En Vano hérna stór hættulegur með skotið að fer í slána. Daxi tekur annað skot aftur í slána. Ómo seldi sig alveg í þetta. Dan getur núna fundið pínur hraða, kemur þessu framhjá. Vano hins vegar síðasta vörnin og mjög mikilvæg. En hérna enn og aftur ótrúlega vel mætt á 3-5-4. Þetta eru mikil gæði í vörninni á 3-5-4 en já, Ómon ná að halda sóknina áfram gangandi en að Daxi að bakvögnum. PS hins vegar losar pressuna, setur þetta fram. Ómo yfir á Vano.
Þetta erfið snertingur Vano nær 1-2 snertingum. Daxi núna komið með boltan, Crypto mæti vel en núna Omo með boltan. PS reynir að mæta. Það næri þessu vel, PS komin upp í loftið. Vano einnina í vörninni, gerir þetta vel. Það með góða pressu en Daxi komið með boltan en Crypto með opið markina, skýtur í slána. Wow! Þetta var svona eins og maður missir eitthvað í blómabótt þjóðin sem komið þarna. Það var svona, fór tvisvar í slána þarna. En áfram bara 1-0, 3-5-4, hárspreitt frá því að finna forystuna. En áfram leita þeir, Dan. Upp á hægri vegginn, tekur þetta fast af veggnum, PS aftur í vegginn, er eitthvað mættur í skotið? Nei, Crypto skynsamur þarna, heldur sér niðri. Mikil, Crypto! Wow! Crypto hótar öllu, fer ekki neitt. Sjáum hérna, tekur þetta upp, hótar að fara í flipprisettið og aðra snertingu, platar Daxa og Vano, annar hefði þurft að vera eftir þarna en já, Ómon heflaust stress í þeim og að fara 2 upp í þetta. 3-5-4 hérna komnir í þægilega stöðu, 2-0. Hættilega kick-off, Daxi gerir þetta vel en Crypto nær að verja þetta vel. Vano með fínt skotin að Daxi nær ekki bara aftur í boltan. Omo með boltan, Dan er að fara að mæta. Tekur þetta fram hjá Dani en á Omo með skotið og nær stöðunni niður í 2-1. Við erum að sjá Ómon, sko, já, mörg af mörkunum sem eru búin að skora í þessu móti eru bara einhver einn að snúa boltanum við og fara í eitthvað svona einstaklingsspil. 3-5-4 í fyrsta skipti þarna ekki á verðinum, mann finnst þeir nú hafa verið svolítið öruggir í þessum leik en munurinn aftur orðin 1 mark. Crypto hérna leitur að 2. fórstuna aftur, hérna kemur skoti frá Dan en þetta er eins og skólabókavarsla þarna frá Daxa, handboltavarsla, svo kallið, loka bara markinu, Vano yfir 1, Dan er með lítið boost en 3-4 fljótir hérna að koma til bjargar við liðsfélaga sinn. Vano hérna, kemur þessu inn á Daxa, Daxa með skoti, wow, vel varði hérna frá Crypto, Omo, kom með boltan með nóga boosti, kom með flippið, nær flippinu hérna, kemur þessu áfram en PS verður þetta vel. Vano reynir að halda lífi hérna í þessari sókn, sjáum að Ómon er í hnóðinu en 3-4 tímið vinnur með þeim og við vitum þá hvernig liðin vilja spila. Hérna er Dan að vinna 1 sekúndur, Crypto bara hérna ofan í öllum. Þetta er nákvæmlega svona 3-4 vilja taka fyrsta leikinn 2-1 og sennilega mjög gott fyrir þá að taka bara strax úr svona meðbyrnum sem Ómon voru með eftir síðasta leik, drepa þetta bara strax yfir. Já. En já, við sjáum skotin 12 stykki hjá Ómon á móti 6 skotum 3-5-4. Ég verða að viðurkenna, ég tók ekki eftir 12 skotum hjá Ómon. Nei, og sama hérna með yfir að vallar. Já. Ég tók ekki eftir því að þetta væri svona mikið Ómon í hag. Akkurat, það er svona, kannski segir okkur svolítið til að það hef ekki svona verið mikið á bakvið sókninar hjá þeim, en þeir fundu þarna 1 mark. Ómon átti góðan einstaklingsleik þar. Þetta er ekstra góð vörn frá 3-5-4. Já, það er náttúrulega fyrst og fremst, við sjáum vörslunar, það eru 8 stykki af 3-5-4. Já. Manni fannst bara drjúpa á þeim öryggið eiginlega allan tíman. Það var alltaf mjög mikil ákveðni í að mæta, fór eiginlega alltaf bara einhver einn í það, voru ekkert að senda fleiri, því að vörnin var alltaf klár. En 3-5-4 setja taktinn, komnir hérna 1-0 yfir. Þegar við förum í leik númer 2. Þetta er að sjálfsögðu umspilsleikur fyrir úrslita leikinn sem tekur við okkur hérna á eftir upp úr klukkan 8. Þar sem að sigurvegarinn fær að mæta Þórsurum. Þeir eru lið til að sigra, þeir eru að elta 3. dolluna sína á þessu tímabili. En hvort þeir finna hana verður að koma í ljós. En leikur 2 komin í gang. Og það eru 3-5-4 sem kom okkur á staðið með sóttan, reynir að elta þetta eftir. PS gæti fundið í glöfu hérna í vörninni, þetta er geggjuvarsla hins vegar hjá Vano, aftur Crypto mætir í skotið. Mjög svona fljótt og snöggt spil hjá 3-5-4, koma sér fljótt inn í sóknina, en Ómon gerir vel. Vano kom með boltan, reynir að koma sér fram hjá Dan, gerir það, en Dan nær hérna aftur boltanum, PS kemur þessu rétt svo í burtu. Daxi ætlar að halda þessu áfram hérna, Omo fyrir boltan, komur upp á vegginn en PS vendar þetta vel, sendir hérna yfir á Crypto. Núna er þetta komið í sóknina fyrir 3-4. Vano nær þessu hátt upp hérna, Daxi smá fake þannig frá Dan.
Omo núna upp í loftinu, ekki með pressuna hérna en ná samt að halda áfram í sókninu. Omo reynir hérna að finna einhver glöf en allt í einu dettur allt tempóið úr hjá Omon. Omo missir aftur á boltanum, eitthvað svona óöryggi kannski í Omon-mönnum, læðast upp að þeim. Dan hótar feikinu, enda samt að færi boltan. PS tekinn út, Omo fastskot, nærna buffa Krypto og nær því geggjast samspilað hjá Omon. Þau tókuðu ekki eftir í Daxi þarna, já MVP tekur fyrsta út, tekur svo Krypto út, galopna vörðina og Omo þarf ekki að gera annað en að rétt að klappa boltanum og Omon leiða gegn 3-4. Byrja vel hérna fyrir Omon og er að sýna meira samspil heldur en var í seinasta leikina. Akkurat, kannski svona megininntakið í þessu að spila saman. Það eru liðin sem geta að spila almennilega saman sem að komast lengst í Rocket League. Þurfa bara að leyfa þessum einstaklingum að gera sitt og liðið þarf að fara bara í bömpin. Það fari eitt slíkt, Krypto tekur við að boltanum, enginn sem ætti hann á þessu skoti. Jú, Dan finnur eitthvað með boostið til þess að mæta. Nú er það PS sem er hérna milli steins og sleggju aftur, alltaf opnast þetta PS með varnarmistök, en þetta fara inn í netið, nei, stöngin út. Í 3-5-4 er þetta stálheppnir að fá ekki mark í andlitið. Daxi reynir þetta að döngja á Krypto, en þeir sleppa með skrekkinn og Omon leiða ennþá bara með einu marki, eins og ótrúlegt og það er. Krypto kemur þessu núna fram, en Daxi komur með boltan. PS mætir, kemur þessu aftur yfir á þeirra helming, en er tortýndur. Núna Vano komur með boltan, gefur honum tíma, Krypto nær þessu yfir Krypto og Dan, en PS er hann aftastur, en Vano kemur þessu líka yfir PS, Krypto kemur þessu rétt svo í burtu og þetta letta þeim nema Omo skotina Krypto enn og aftur. Það er að koma sér burtu. Ótrúlega aggressíft play hjá Omon hérna, aggressíft spil hjá þeim, eru bara að færa sóknina alveg upp í 3-5-4, mikil pressa, fljót pressa. Það er að halda þeim á tánum hérna, það 3-5-4. Krypto er tilbúin út allt samt. Einmitt, Krypto mjög góða róteringar hjá honum, en sömulegis sjáum hann að Vano er bara mættur strax. Vano missir boltan þarna, já ekki til PS, þetta leitar hann að Omo, finnur Omo skotir fram hjá tveimur varnarmönnum 3-5-4 og já, staðan orðin 2-0 fyrir Omon. Ótrúlega vel spilað bara þessi leikur hérna hjá Omon. Þeir gjörsamlega sundur spilað 3-5-4 þarna, er að grípa tækifærin vel, vörnin stendur við sitt. Núna Omo komur með boltan, fer upp í loftið. Það er að reyna að gera eitthvað annað hérna en Dan situr þarna í loftinu, kemur í spurtu yfir á Krypto. Krypto núna búinn að vera að spila mjög vel en nær þessu ekki fram hjá Daxa. Omon sína gott spil hérna, Daxi leitir að þriðja markinu, Omo finnur það, 3-0, Omon á mótið 3-5-4. Hvað er að gerast? 3-4, já, út allt eftir sannfærandi fyrsta leik, langt því frá í þessum. Omon að stinga burt af með þetta. Nú svakalegt glottin á Oman-menn. Þeir náttúrulega, já, hafa engu að tapa. Ég meina 3-5-4 eru búin að vita á þessari pressu í allt kvöld að já, þeir eru liðið til að sigra, en Omon, já, þeir eru bara að spila sinn leik. Þeir vita að ef þau fara heim, með að vera sáttir, ef þau vinna, með að vera ennþá sáttari. Já, þeir eru nú þegar búin að vera að spila yfir væntingum. Já, þeir eru, og ég meina fjórða markið þetta, þú veist, Omo svo sannarlega af því. Við sjáum bara, þeir eru að poppa mörkunum hérna hægri vinstri. Omo með tvísmælluna, enginn frá 3-5-4 mættir. Og já, mér finnst líklegt að 3-5-4 tækja leikli eftir þennan aðeins að ræða sín á milli. Það er 4 mörk frá Omo. Eru þetta 4 mörk frá Omo? Það. Já, þetta eru 4 mörk frá Omo. Sum búin að fá góða hjálp með samt. Já, vissulega, en ég meina 4 mörk er ekki eitthvað sem skorar á hverjum degi á móti 3-5-4 ísbólta á stórmeistaramóti. Sérstaklega með við varnarleikinn sem þau voru að sína leik 1 Omo nær næstu með hérna 5. Núna Vano skýtur hérna gott skot, PS ætti samt að ná þessu, gerir það. Dan ætlar að koma sér yfir í sóknuna, Omo kemur þessu burtu en er tortýndur í leiðinni. Manni finnst 3-5-4 búin að missa trú á þessum leik, þeir eru bara að henda sér í boltan. Ekki mikil svona, hvað maður segja, vægi í snertingunum er að Dan bara gefur hann frá sér hérna. Erfitt að skora hérna 4 mörk á 30 sekúndur. Já, vissulega, en
skiljanlegt að þeir séu bara fattar að einbæta sér að næsta en Ómon, já, að taka leik af 3-5-4 er ekki á allra færi. PS hérna, stárabótamark fyrir 3-5-4. Þetta er nú kannski mikilvægt fyrir þá að vera ekki teknir, já, 4-0. En Ómon, ég lið kvöldsins hingað til að taka leik af 3-4 og jafna seríuna. Og já, mér sýnist bara að vera nóg eftir á tónkinum hjá þeim. Þeir eru rétt að byrja í kvöld. Þeir eru bara rétt að byrja. Núna ég er komin í einhverja sókn hérna. Ómó þarf að koma spurtu 10 sekundur eftir. Núna er orðið ómögulegt fyrir Ómon til þess að tapa, en Já, ég ætla að leyfa þér að segja það bara. já, Það er hérna, hann Dingo sem var einu svona lýsa hérna, hann neitaði að segja að þetta væri búið fyrir þetta væri búið, sko. En Það var Ómon, búið. Þetta var búið. Ómon við erum að reyna hérna, með 2 sekúndna reglur. já, við erum að sjá ótrúlega framistöðu hjá Ómon. Yfir á vallar aftur þeim í hag, skotin aftur fleiri á þeim. Ómon, já, gjörsamlega að sprengja upp alla vendingar hérna. 4 mörk frá Ómó líka. Ég veit, Ómó 601 stig, 6 skot, 4 frá Vano, 1 frá Daxa. Daxi greinilega svona eins og við tókum eftir á móti Dusty að taka svona pínu kannski varnarmanna hlutverk. Já. Búin að vera svolítið í vörslunum. Vano búin að vera að tengja mikið fram á við og Ómó síðan svona finnisserinn eitthvað meginn. Já, Búin að vera að klára færin, búin að vera að dansa bara fram hjá 3-5-4. En nú er spurning hvort að 3-5-4 já, ætli eitthvað að gera til þess að reyna að breyta sínum spilastíl. Ómó náttúrulega mega ekki stinga af með þetta frá þeim. Þegar þú ert liðið sem allir búist að vinna þá verður þetta alltaf tvöfalt erfiðara. já, En Utopia Coliseum býður hérna eftir leikmönnum. Ómon búin að jafna viðureigt 3-5-4 í undan úrslita leiknum. núna er komin séns fyrir Ómon að taka fram úr í viðrögninni ef þeir sigra þennan leik. Þeir þurfa bara að halda auðvitaðnum hætti sem PS mjög fljótur að strax að fara að koma pressunni í átt að Ómon. Áfram með boltinn inn á þeirra vallarhelmingi. PS eyður öllu bústurinn sinni í þetta. Daxi, flott snertingu honum, búinn að vera ótrúlega góður í kvöld. Krypto samt komin eitthvað, næri þessu yfir, sending yfir á Dan, sláinn, en í þetta skipti fer það inn. Loksins fer sláinn að vinna með 3-5-4. Bara vel gert þetta Dan, fast skot, tilbúinn að mæta hann eftir. Og þetta ágæta hljóð af stáli að hitta stál hljómar í eyrum okkar. En 1-0 fyrir 3-5-4 og á ný leiða þeir leik. Það var ójörn eftir Vano, komin með boltan, komin í hættulega stöðu. Þeir eru varnarmenn mættir, PS næri komið spurt. Ómó er þar, sóknarmaðurinn, næri stöðu hérna inn. Fljótir að svara fyrir sig, sjáum 3-5-4 bara fórna höndum. Danni Djús allavega Dan ásækið, já, einmitt Dan þarna maðurinn til þess að hélt kannski að hann gæti reynsa þetta frá en Súrt, en ef hann hefði ekki reynt, þá hefði þetta annars bara farið inn. já, það hefði eflaust einhver annar tekið skotið. En 3-5-4 hérna aftur er jafnt og þeir leita aftur að marki. Það er Daxi komið með boltan fyrir upp á vegginn. Næri þessu mjög langt hérna áfram, Dan næri að mæta hann þar, en núna Ómó reynir að koma sér inn fyrir miðju en PS kemur í veg fyrir þar. Vano er með nóg bústi en að Krypto næri samt að halda honum í burtu. Vano upp með þennan bolta. Alltaf hann sendir hann áfram og hérna er PS núna með smá tíma á boltanum og nóg að bústi yfir 1. Ómó aftur mættur en aftur Ómón að halda pressunni langt upp á vellinum. Þú voru einkennismerkið þeirra Böðmótið Dusty á 3-5-4. Fast skot hérna frá Daxa sem er varið. Þetta var hættulegt. Fínasta skot hérna hjá Ómó. Þessi bolti fyrir og hérna Ómón virtust vera að opnast en þeir eru ótrúlega fljótið tilbaka. Pressa frá 3-5-4 lengi að koma og alltaf einhver annar Ómón búinn að koma sér fyrir þegar að pressan kemur. Krypto missir á þessu, þessi er yfir, Danar að vera til slána og út. Ómó með frákasti, Krypto hins vegar fljótur að sækja hennan og hann fær fullt búst. Mikið tími sem hann hefur hérna, ómikið búst, flippbreyst eftir. Rattar ekki langt, hún ekki reset að fekk flippaðan úr loftinu. En
Ómon hérna mættir aftur í sóknina og hver annar en Ómó skorar hérna 8. markið sitt í röð fyrir Ómon. Nei, 7. markið segi ég. Það fyrir að líti út eins og þetta sé bara Vano og Daxi. Bara passa upp að það ekki gerist. Bara mata þetta hana áfram. Þetta er ekki það sem áður á skjánum okkar gott fólk. Þetta hins vegar hljómar kunnulegra. Ómon hérna að leiða á mótið 3-5-4 Daxi heldur þessu áfram. Sláinn inn. Kemur Ómon hérna 2 mörkum yfir. Hvað er í gangi? 3-5-4 já, hafa bara ekki svör við þessum sóknum hjá Ómon. Er Ómon kannski bara besta lanliðið? Er Ómon bara besta lanliðið? Já, ef þeir komast áfram þá munu þeir allan að fá að prófa sig á móti Þór. En nægur tími eftir þarna fyrir bæði liðin til þess að breyta þessu. PS hérna þarf að gera betur. Krypto með fínasta skot. En já, spurning Ómon svona, já, láta reyna á vörnina þeirra kannski í fyrsta skiptið núna í þessum leik. Já. Svona fyrir utan kannski markið sem við fengu á sig. Ómó sýnir hans ekki bara góður hérna í sókninni, nær vörslu. Núna ætlar Ómó að halda þessu áfram. Krypto nær þessu hérna inn í teig. Daxi kemur þessu út en núna Dan, frábært skot. Já, þetta er eini staðurinn á markinu sem hann mátti skjóta þarna annars er varið. Og það er mjög erfitt að ná þessum vinkli. Hann þarf að taka þetta alveg framan á bílinn. Það er bara ótrúlega vel gert hjá honum. Vano vissi hvert hann þurfti að fara. Fyrir leikmenn eins og Dan. Já. Þetta er ekki neitt. Þá er þetta ekkert mál, sko. En já, þessi, nei, 3-4 eSports ásakið ekki búnir að jafna ennþá. Staðinn þetta 3-2 fyrir Ómon. Hérna hins vegar, jafnaði leikinn, PSB smá nótakta. Dripplar þessi þarna undir leikmenn Ómon. Sjáðu aftur, ég er ekki frá hann plati alla 3. Nei, Daxi var nú fyrir aftan hann. Þetta er ótrúlega vel gert hjá honum. Þræðir nálina algjörlega. Aftur komin smá pressa hérna á Ómon núna. Já. Til að halda áfram að skora. Það er, já, 3-3. 2 mínútur eftir. Krypto tilbúin að koma sér yfir í 4-3 en vá, frábær var staðana frá Ómó. Daxi kemur spurt, PS mætir þar. Ómó ekki alveg með bústið, jú, með bústið til að komast í þetta. Daxi kemur sér fram. Staðan núna upp á veggnum, geta 3-4 náð kompakinu þetta. Vano vel mættur upp í þetta. Það er hættan í þessu er að ef að 3-4 vinna leik að þá fari vindurinn úr seglunum hjá 3-4. Þannig að það er mikilvægt fyrir það að fá ekki, já, svona mark framan í sig. Þetta átti að vera vindurinn úr seglunum hjá Ómon en Krypto fullkomnar hérna kompakki fyrir 3-4. Staðan 4-3 og Ómon núna er hættan mest að þeir missi trúna. Keyra hérna á bónusboltan 1 mínútu og 20 sekundur eftir. Mjög góð pressa hérna hjá Ómó en PS kemur þessu burt. Daxi reynir að ná þessu á Vano. Vano kemst í hann fyrir Krypto. Vano núna kominn í hættulega sókn, næri hérna böppur á PS en Dan er þar tilbúin í að venda. Þá hættulega staðan, Vano með skotið en það fyrir stöngina. Stór hættur hérna hjá Vano, hárspreitt frá að koma þessu inn. 3-4 ná loksins að leysa pressuna. Fram með boltan segja þeir, Daxi tekur þetta af veggnum að Danu opið skot hérna, mistök hjá Ómon, missa rétt af þessu. Sem að Daxi náði ekki hraðanum í þetta. En Ómon núna 2 mörkum á eftir. 3-4 hérna leiða þennan leik. Daxi út í hornið sitt, Krypto hérna á mót honum. Dan er hérna á miðjunni, fylgist með Ómon-mönnum, leika sem boltan en núna er það 3-4 sem vilja bara leyfa klukkuna að líða. 5-3 er staðan og hættulega sókn hérna samt, Vano nær honum ekki alveg. Nær kannski að halda sóknina áfram. Dan kemur þessu til hliðar. Dan næri hérna pínni snertingur, PS ætlar að klára þetta, næri ekki alveg. Daxi er þarna fyrir. 10 sekundur eftir. 3-4 bjarga andliti hérna. Já, lendu harkalega undir á móti Ómon-mönnum
en comebackið var til. Þeir ætla að skora upp markina til að klára leikinn. En við þetta kallum við síðasta naglan í kistuna. Taka forystu í einvíginu í 2-1. En Ómon ekkert tekið að þeim ennuna ferðina. Mjög flott frammistaða hjá þeim, fram úr öllum væntingum. En 3-5-4 sigra leikinn. Mjög flottur leikur hérna hjá 3-4 yfir seinni partin allavega. Einmitt. Vantaði smá upp á tímabili. Já, fengu þarna smá vind í seglin. Stigin mest hjá Dan, kannski einmitt sá leikmaður sem svona þurfti að kvikna á og tók eftir í þegar hann skoraði þarna sjálfsmarkið að það fekk svona pínu búst kannski við það. 7 skot hjá honum, 3 mörk. Yfir á vallar, fyrsta skipti 3-5-4 megin. Já, einmitt, fyrsta skipti, það kannski endur spekla bara svolítið að 3-5-4 komist inn í leikinu, en þeir skoraði hérna 6 mörk. Já. Sem nú ekkert á hverjum degi, en já, Ómon hins vegar ég eru ennþá inn í þessu. Þetta bara 2-1 þótt að 3-4 leiði. Síðan má ekki gleyma því sigurverðinn af þessum leik búinn að tryggja sér annan bikarinn hérna. Já, náttúrulega, við erum með 2 verðlaunagripi þarna. GR-verk stytturnar og það eru verðlaun fyrir fyrsta og annarsæti inn í verðlaunaskápinn. Ómon og 3-4 eru í rauninni hérna að tryggja sér annarkot þeirra ef þeir vinna. Já. En örugglega fyrsti hjá þeim báðum það. Já, þannig séð. 3-5-4 leikmennir náttúrulega eru að miklu leyti bara gamla og okki vaflið. Já. Þeir eru náttúrulega með eitthvað í skápnum sínum, en ef þeir sigra þetta mót þá er þetta nú skráð á 3-5-4. Já. Þannig að þeir geti þá fengið sem fyrsta svona stórmótsbikar allavega. En Ómon, ég held að það sé ekki mikið í skápnum á þeim, en aldrei á seint að byrja og já, Krypto nálægt við þetta að missa bolta fram hjá sér, en 3-4 sleppa með skrekkinn og Ómon næstu í aftur búinn að taka fórusuna svona snemma eins og við erum búin að sjá nokkru sinnum í kvöld. En Daxi kemur sér upp hérna fyrir Vano. Vano yfir Krypto fyrir vegginn og Daxi nær ekki alveg að klára þetta. Dan þarna fyrir. Núna ætlar Ómo að halda þessu áfram hérna. PS kemur þessu burtu á Krypto. Vano nær ekki boltanum hérna en Daxi flottur hana. Einmitt vel gert hjá honum, heldur þessu svona í þær stöðu fyrir Ómon hérna. 3-4 aftur mættir í sókninni eins og þar. Hættuleg sókn hérna, vá! Ómo verða hérna á línunni. Núna Daxi. Krypto með boltan, ætlar að reyna að koma sér inn. Vano þarna alveg tilbúin að taka mótur Dan. Kominn í hættulegan stað en sýnist Vano ná að taka þetta í burtu. Það finnir að pressan á Ómon núna. 3-4 karma að þeim. Þetta er eins og vel gert, vel leyst þarna. PS strax tilbúin að halda persónu í gangandi. Hugsa sér nú engin með honum í þessari sókn eins og þar. Daxi misreikna boltan aðeins þegar Dan fær tíma á honum. Hann veit að Krypto inn á miðju. Kýs að fara sjálfur frekar en að senda niður. Vano veit PS vel hérna. Og Ómo ætlar að halda sókninni hérna áfram. Næri sig inn á miðju, Daxi með fínstu snertingu en PS kemur í spurtu yfir á Krypto. Krypto næri sig yfir í sókninu með nær tvísmellunni en það hittir ekki á ramman. En Dan, annað flott skotina en Daxi verið það. Núna Vano komin yfir í sóknina og Krypto kemur þessu í burtu. Pínu skrítin sóknina hjá Ómon, Vano í loftinu, Ómon allir þarna með þeim, með honum einhvern veginn. En þeir halda nú samt þessari pressu áfram. Ómon tekur þetta til hliðar í staðinn fyrir að taka skotið. Krypto ættan á góðri snertingu, hér gerir það. PS fullir tankur í honum, Krypto er líka í loftinu. Fara 2 hvorugur nær snertingunni. PS þarf að hitta boltan, gerir það ekki. En heppinn, Dan misreiknar boltan líka. Eitthvað meginn skora Ómon ekki þetta eftir að 3-4 misreiknar boltan í þrígang. En Dan með skotið, sláinn út hérna. Ómo góð snertingu honum, Daxi með honum í þessu. Þetta er svolítið hættulegt ef PS nær að komast hann upp völlinn. Vano tekinn út, Dan reynir að framlengja þessu sókn eitthvað. Það er búið að taka út markmann hins vegar. Krypto reynir að koma þessu fyrir á miðjuna en Vano hins vegar mættir í vörðina. Dan samt með flott skotina sem er varið af Ómo. PS ætlar að halda þessu áfram. Krypto með fínasta skotina, Daxi nær að velja en Krypto heldur þessu áfram.
snerti boltan, nær honum ekki inn í markið. En PS heldur boltanum hérna fyrir 3-4. Myndaleg sókninni á 3-4 með vörninni Ómon mjög traust og loksins losar hann pressu með að það er Vano sem fær hérna fljúga langt með boltan. Krypto hins vegar fljótur að mæta og þetta getur verið pínu vesen fyrir Ómon og það hérna fær Dan boltan beint á sig. Þetta í hliðarvegginn. Ómó var annars tilbúinn að taka mótunum en núna Ómó kemur þessu til hliðar. Tómi tankur hjá honum og síðan tortíndur. Daxi ætlar að reyna að halda sóknina áfram án hans. Næri svo inn á miðju fyrir Vano en Krypto kemur þessu burt. 1 mínúta og 18 sekúndur eftir og allt markalaust ennþá. Þetta nú jafnasti leikur viðureignarinnar en allt ennþá galopið þarna. Vano skrítið snerting á honum. Dan missar svona boltan enn inn á ferðina. Eitthvað að fara á missetni á 3-4. Loksins kemur skoti frá Daxa, það ekki fast. Krypto yfir Vano, Krypto alveg tómur. Dan fer ekki við þennan, PS gerir það. Þessi dettur fyrir Daxa. Þetta hins vegar stór hættulega snerting á honum. Dan skotinu, Vano hins vegar mætti til þess að verja það. PS fylgir þess ekki eftir. Krypto bakkar fyrir þennan, fær tíma. Gefur þetta hins vegar beint yfir Ómó. Hann tekinn út af Ómó. Dan að verja þetta, Vano kýsa var ekki skotið. Daxi bjargar þessu hérna frá. Bæði lið að hóta skotinu en enginn að komast í gott færi. Dan núna næri svo hérna fram, getur verið hættulegt. Vano þarf að koma sér burtu, gerir það ekki. En Daxi næri að koma sér burt. Núna Krypto með boltan. Vel mætti hérna frá Daxa, þetta komið í hættulega staðsetningu en Dan þar tilbúinn að taka burt. Ómó heldur þessu áfram, skýtur þessu inn fyrir miðju en Dan kemur þessu í burtu áður en Vano kemst eitthvað. Núna það Dan sem dansar í loftinu. Daxi kemur þessu frá Krypto upp í lofti. Daxi lemur þessu niður, vel gert hjá honum. PS vill sennilega bara koma þessu niður eða hvað. Krypto yfir hann, PS upp í lofti. Hvar Dan? Dan tilbaka, PS þarf að bíða eftir þessu veggnum og þessi fer niður og það overtime. 0-0 í 3-5-4 á móti Ómon. Gullna markið hérna til að komast inn í leik 5. Ómon geta jafnað viðureignina ef þeir skora. Næri að gera hérna Daxi með doppeltappi, ratar ekki inn. Vano reynir að taka framkastið. PS samvættur í vörðina. Ómó fer líka upp í þetta en núna geta allt galoftast hjá Ómon. Daxi fljótur að koma upp, finnur Ómó upp í loftinu. Ómó niður á Daxa og þetta geggjuð varsla hjá Krypto fyrir 3-4. Heldur hérna inn í leiknum. Þetta frábært spil hjá Ómon. Krypto hinum með vettunum kemur sér yfir 1. Vano hins samvættur í neyðarvörðina. PS kemur upp á mótunum, leiðir að finna liðspila inn á miðju, finnur Dan, PS aftur tilbaka. Vano hrifsar hann að bolta á honum, bæði lið líkleg. Krypto af hliðarvegnum núna, veita liðspilanum á miðjunni, tekur þetta bakvegnum Dan, finnur skotið, Ómó hins að fljótur að mæta. PS heldur lífi í sókninni fyrir 3-5-4 en þetta deyr hérna aðeins niður, fram senda Ómon boltan. Vano samt með hættulega skot, skýtur í slánuna og Ómó kemur hérna upp að hliðinni, farin í boltan en Krypto fyrstur í boltan. Þar Daxi að reyna að koma sér burtu og gæti verið hættulegt en Vano fyrstur í boltan, næri að koma sér burt en núna aftur komið hérna rétt yfir markið. Krypto ekki alveg með tvísmelluna. Daxi þarf að koma sér burtu, næri að fylla tankinn en Dan kemur boltanum hinum einn. Ómó fínasta sendingina á Vano, Vano ekki með tvísmelluna, Krypto kemur í veg fyrir það. Og Daxi núna getur verið smá hættulegt. Krypto setur þetta upp á hornið. 3-4 vilja skapa einhvern usla hérna í vörninni hjá Ómon. PS sendir þetta í áttina liðsfélagunum sínum. Vano að reyna að pirra þá hérna í vörninni. Ómó og Dan hérna svífa í kringum boltan. Endar með að Vano sem á að taka hennan. PS mætir til varnar. Vano kemur sér fram hjá PS yfir Dan. Hérna kemur skotið frá Daxa. Krypto nær ekki tæka tíð og Ómon taka leik nr. 4 og jafna viðureignina aftur í 2-2. Ég á svo erfitt með að trúa hversu góðir Ómon eru bara orðnir. Þetta allt annað Ómon-lið heldur en við höfum séð bara í öllum keppnum hingað til. Standa hérna í hárunu á hverju liðinu á fætur öðru og þeir eru bara vel á þessu komnir. Sjáum bara að það munar engu á liðunum í skotum, munar eiginlega engu á þeim í neinu og Ómon bara taka sín tækifæri betur. Já, þetta smá þannig og það eru samt líka skiptið hana sem að vörnin hjá 3-5-4 var bara óstöðandi. Já, einmitt veggir og bara báðum megin búinir að vera veggir. Við sjáum hérna Daxi með sína 4 vörslur, Vano með 2, Ómon með 3, bara 4 vörslur.
3-4 megin, en Daxi virkilega stimpla sig inn hérna svona sem varnarmaður. Já, og þú veist, þess vegna eins og í þessum leik og líka svakalegu sóknarmaður. Já, hann skoraði tvísmellið þarna. Já, og líka... Nei, það var í síðasta leik, sorry. Já, og dauðafæri sem er áttu þarna á tímapunkti. Já. Hann bjóð það til. En Daxi kannski svona týndi hlekkurinn hjá Ómon hérna. Gæti alveg verið. Hann ég breyt hann sem búinn að sína ótrúlega framistöðu í kvöld. Þannig að við horfum á leikinn sem tóku á móti Jötun. Þar sem Daxi var ekki inni. Nei, það stóð Ómon, Jötun gott lið, en það töpuðu 2 leikjum móti þeim. Já, kannski aðeins á öðrum kaliber heldur en ég liðist þeim verður að mæta hérna. Ekki tekið að Jötun að sjálfsögðu. Þessi syngur í stönginni. 3-4 nálætti að finna fórustuna fljótt. Dan feikar þetta skotið, PS mætti síðan miðjuna. Núna vilja með sennilega stimpla sér fljótt inn. Vil ekki fá þetta aftur í overtime eins og síðast. Það mátti ekki neinu muna á 3-4 tæku þann leik. Ómó finnur mikið pláss með þessari tortimingu en verður hins vegar ekki að neinu. Tortiming kemur tilbaka en hann Vano með boltan upp í loftinu, sendir yfir á Ómó. Ómó, fínast skot en PS komið sér burtu. Núna enginn í markinu, Krypto ætti að fá þetta fría mark. Já, svona sjálf séð mistök hjá Ómon þarna sem að Daxi þarf að fljúga ótrúlega langt. Vano og Ómó báðir hústlausir í horninu og hina liðinu. Veit ekki alveg hvernig það endar í þeirri stöðu en mistök sem verða þeim að falli. 3-4 taka fórstuna. Má fórsta koma inn en ekki víst að það muni haldast lengi hérna. Nei, það allt sem bendir til að það veri ekki þannig. Vano kemur þessu vel til miðar en Krypto þar. Krypto getur verið stór hættulegur en Ómó nær svo langt endan nær rétt svo komast í boltan. Núna PS með fínast skot, Ómó ekki mesta bústið en kemur þessu til liðar. Annars skot kemur, Daxi tekur það burt. Vano ætti að vera fyrstur í þennan, nei PS má undanum. Ómó núna reynir eitthvað en Krypto kom með boltan. Vel mætti hérna frá Vano en Dan heldur þessu áfram. Með flippið hérna nær þessu yfir á PS en Krypto ekki alveg nógu nálagt til þess að klára þetta. Og Vano Vá. Ómó missir þetta á skotinu, þetta tækifæri fyrir Ómó til að finna fórustuna. 3-4 leitast hérna við að refsa þessu PS reyna að taka út vörnamenn en lengi að koma sér nokkað Dan af horninu. Vano hefur betur en Krypto af bakvögnum tvísmellan. Ómó eins og fljótur hérna koma til staðar. Daxi þarf að þetta vel í burtu, gerir það. Núna alltaf Daxi húslaus en kemur þessu fram. Dan ætti að fá boltan inn en Vano getur verið eitthvað að pressa á hann. Nær sendingu inn fyrir miðju, Ómó með skotið, hittir í stöngina og Krypto tekur þetta burt. Þarna var annar möguleiki fyrir Ómon en þetta ekki að falla með þeim að þessu sinni. Hún náttúrulega að hafa lukkuna með sér en erfiðisvinna og heppni kemur langt. Núna Vano með boltan hérna, kemur hann áfram á Ómó, Ómó poppar hann upp. Fer sjálfur upp í hann, Krypto þar fyrstur. Krypto með fínast skotina, enginn nær að klára. Dan ætlar að halda þessu áfram. Það því ekki alveg. Krypto kom með boltan, einn á móti Daxi. Daxi gerir þetta vel, tekur hann til hliðar yfir á Ómó, nei Vano. Þetta 3-4 lið sem að við erum ekki búin að sjá. Leið og þetta að segja að 3-4 sé að sína mikið sjálfstraust. Nei. Þá, Dan mistekna þennan mjög illa. Krypto ekki mættur og Vano jafnar leikinn, staðan verður 1-1. Aftur með hérna, kannski önnur framlenging, hver veit. Hver veit, ekki ég. Ég held að þetta verði markamikill leikur. Heldur það? Það eru bara 2 mínútur eftir. Síðustu 2 mínúturnar, jú. Það er bara rignumörkum. 2-3 í þetta. Flott, við vonum það. Alltaf gaman að fá með. Ómó upp í loftið, Krypto til varnar. Ómó nær þessu yfir hann. Dan tilbúin á bakvögnum sem PS bara inn í markinu. Ég held að það hefur verið einhverja hnúðastæðin síðunum þarna. Daxi tekinn út, Vano tekur við boltanum eins og þar. Þetta á leiðinni inn? Nei. Ómó svo nálægt að lesa þetta. Dan núna hinum meginn upp í loftinu.
stöðvaður. Ómon vel gert þegar við stöðvað þess að sók. Ómon bara fyrir skotið hérna, Krypto nær að verja. Ómon gera vel hérna. Fínast skot, en núna er Dan komin yfir í sóknina. Daxi vendur þetta vel en er í óþægilegri stöðu. Krypto getur gert eitthvað hérna en erfitt með Vano fyrir. Daxi kemur í söguna hátt upp en Dan fyrstur að mæta þar. Ómo lærir boltanum niður á Daxa, aftur á Ómo en Krypto kemst þar á milli. PS að reyna að mynda einhverja sóknina fyrir 3-4. Dan með fínast skotina en Daxi auðvitað vera hann það. Vano þarf að reyna að koma sér fram hérna fyrir Ómon. Ómo sóknarmaðurinn kemur þessu hérna yfir PS en næri svo ekki í markið. PS núna 30 sekúndur eftir er fyrir annað lið til að finna sigurinn. Vano hérna gæti verið að finna dauða færi sem Og Daxi nýtist þegar hann er mættur undir markið. Sjáum Ómon hérna nýta sér tækifærin. Þú veist, Daxi gjörsamlega tómur en hann kýs samt að keyra áfram. Þú veist, þetta er ekki, flestir myndu sækja sér búst fara aftur í vörnina. Já. Daxi sér að Vano er að fara í skotið og grípur bara tækifærið og hann gæti verið að koma Ómon í forystu í viðureigninni. getur enda mjög illa en getur líka náð marki fyrir mann. Akkurat. Ákveðin áhætta í þessu en vel gert að hann hafi náð að klára þetta. 15 sekundur sem 3-4 hafa hérna núna til að reyna að jafna. Daxi til hliðar, eru Ómon að fara að taka forystuna í viðureigninni. Daxi yfir 1, yfir 2, Dan komin inn í eigin mark. Getur verið síðasti séns. En hvar er vörn? 3-4, nei, þeir náði ekki og Ómon komnir yfir á móti 3-4. Ómon komnir í 3-2, þeir eru komnir að úrslita stig, Jón Ingi, og sjáum þetta, þeir eiga þetta bara skilið. Þeir eru að finna mörkin, það er ekki, mikið sem að 3-5-4 eru búin að ná að svara. Nei, en þeir eru að fara að ræða málun hérna Akkurat. Í timeoutinu sinu. Þeir eru að taka time out, 3-5-4 hérna, búin að missa forystuna niður, eru 3-2 undir. Spurning hvort að bæta vexin. Það er spurning, ég veit ekki hvort að vexi mættur, en ef hann er mættur að þá er alveg, ég myndi segja allan á blaði að þá er úrslitaleikinn sem er núna klárlega svo besta hjá þeim, en kannski er þetta ekki dagurinn hjá einhverjum. Nei, það getur alveg verið, og við sáum það líka bara á myndavölunum, leikmenn voru frústeraðir, þeir voru bara pirraðir og eitthvað mér gekk ekkert upp fyrir og maður sér það líka, þetta er bara ekki búið að ganga vel hjá 3-5-4. Já. Þeir áttu einn annars sannfærandi leik, en annars er þetta bara búið að vera mjög jafnt og Ómon taka skrefið þarna yfir þá. Það er líka alveg virkilega erfitt að vera að mæta í mótið sem svona líklegar leiði til að vinna. Já. Og síðan eru Ómon núna bara að spila einhver bestu leiki lífsins. Einmitt, og Ómon eru að bara tróði þetta upp í menn sem að sögðu að þeir ætti ekki sens á móti Dusty og ætti ekki sens á móti 3-5-4. Þeir bara sáu aðdáendaklúbbinn þegar við vorum með kosningarna í chatinu. Það eru 100% fylgi á þeim. Ég líka var að skoða, það voru alveg 7 sem að kusu eitthvað, það var allt á Ómon. Og ég meina þeir geta bara verið mjög sáttir með sitt gengið þarna. Búin að leggja, manni finnst líka yfirleitt á íslensku Rocket League mótum að það eru svona 3 lið sem eru alltaf búin að vera á toppnum. Já. Og yfirleitt á öllum mótum þá sér maður þau rata í síðustu leikina. En Ómon er hérna virkilega að brjóta þetta upp. Ómon kom inn sem fjórða liðið. Þeir komu inn sem, fjórða sæti. Þeir sem unnu báða leikina sína í undankeppninni, er ég nokkuð vissum, En þeir og Dusty styruðu sem bæði og Ómon svípaði báða sína leiki. Dusty mistu 1 á móti grísku guðunum. Þannig að leiðin hjá Ómon hingað voru 2 sópar. Síðan tóku þeir Jötun 4-2. Það voru sópaðir fyrst þannig af Þór. Já, sópaðir fyrst af Þór. Síðan taka Jötun 4-2, síðan Dusty 4-2 og ég gætu verið hérna að fara að taka 3-5-4-4-2 ef þeir sigra þennan leik. Ómon hársbreytt frá að tryggja sig hérna í úrslita leikin. Ómo ver þetta í stöngina og PS fljótur að nýta sér þetta. Vel gert. 3-4 ætla ekki að leyfa þessu 4-2 patterni að halda áfram. Nei, enda skilja það bara mjög vel. Það er verðlaun hérna í húfi og þeir komu ekki á þetta mót til þess að detta út. Þetta komið þeir hingað til að sigra. Bæði lið gerðu það. 3-4 komnu með forystuna í þessum leik.
Spurning hvort að eitthvað í tæmótunni hafi þarna ítt undir velgengnina þeirra. Núna Dan Daxi mæti vel hérna en Dan aftur komin upp í boltan sendir á PS en PS nær ekkert til mótunum. Omo kemur þessu yfir í sóknuna, Crypto ætlar að koma þessu tilbaka en þar Daxi. Crypto gerir þetta mjög vel en Vano núna nær ekki seinni smellunni. Hættuleg staða, Daxi. Þetta verður fyrstur í boltan hérna. Crypto nær að halda boltanum upp burtu. Omo bara komið sér fram. Gerir þetta mjög vel, hættuleg staða en enginn til að taka móti. Daxi les smá vitlaust hérna en núna er Vano komið með boltan. Vano gerir þetta mjög vel en Omo kemur þessu burt. Omo svo nálægt að koma þessu í dauða færið þarna en 3-4 eru í vörn núna reyndar. Vano gæti komið þessu inn á teginn, gerir það. Daxi mættur í skotið, þetta er eins og að varið á línunni af Dan. Hann ætlar ekki að labba úr þessum leik með tap í hönd. Ennþá 1-0 hérna, 3 mínútur og 20 sekúndur eftir. 3 frá Omo fær í þessa vörslu. Eru þetta taugarnar að segja til sín? Eða hvað? PS finnur skotið. Daxi rétt nær að mæta. Loksins Vano búinn að hreinsa þessa pressu. Daxi er í einskismannslandi þarna. Hann gæti kannski tekið þátt í sókninni núna. Mættur í vörnina, gott hjá honum. 2 á Dan kom með boltan, fínasta skot og Omo nær ekki að verja það. Boltinn lekur inn og 3-4 komnir 2-0 yfir. Óheppni hjá Omo þarna. Þetta er erfitt þegar boltinn er að koma aftan að manni að lesa nákvæmlega hvert hann er að fara. En 3-4 hérna komnir í 2-0 fórystu. Loksins segja eflaug sumir núna. Nóg tími eftir samt fyrir Omo að koma sér aftur upp. Omo boltanum hérna fram, PS ætlar að koma tilbaka en Vano er þar. Kemur þessu niður, Crypto það verður fyrstur í hann en Omo með hættulegt skot. Dan næri sig hérna upp en PS kemur þessu í burtu. Crypto hérna leitar að plássa inn á miðjunni. Omo eftir þennan upp. 2,5 mínútur eftir hérna, halvur leikurinn eftir fyrir Omo til þess að fá eitthvað úr þessum leik. 3-4 hún er að vera betri hérna. Dan að koma, fórustum í 3 mörk. Dan að sjá þá núna á fjólubláu. Eru hérna, hún er í mjög þægilega stöðu til þess að fara með þetta í leik númer 7. 3-4 alveg ákveðnir að þeir ætla ekki að tapa. Þeir komið til að vinna. Omo heyrðu það nú líka. En 2 mínútur rúmar sem þeir hafa til þess að sína það. PS kom með smá sókn hérna. Dan ætlar að klára þetta, nær fyrsta hérna, nær ekki seinni. PS heldur boltanum hérna samt. Daxi kemur þessu hérna fram en það er bara Dan. Dan kemur þessu hérna háttu. Crypto fínasta skot, nær ekki seinni smellunni. Vano tekur þetta burt. PS núna í hættulegri stöðu en boltinn tekinn í burtu. Omo nær að verja. Vano þarf að reyna að koma sér fram hérna. Það er þessu fram hjá fyrsta. Crypto er ennþá að reyna að ná honum. Fín sending inn fyrir miðju, þetta fyrir stöngina og þeir koma þessu smá í burtu. Fá að anda smá. Pínu loftrými hérna fyrir á til þess að losa pressuna en 3-4 er að gera allt rétt hérna. Þeir þurfu ekki að skora fleiri, geta bara leyft þess að rúlla. En Dan hérna leitar að skotinu, finnur ekki Vano mættur í vörnina. Omo reynir að koma sér fram hérna. Crypto, boltinn tekinn hérna fyrir aftan Crypto. Crypto kemur þessu samt fram. Þeir í áttina að markinu, Dan tilbúinn í að klára en boltinn er tekinn burt. Dan núna tekur þetta hinum meginn en Vano kemur þessu fram þar. Er þetta á leiðinni í markið? Nei, þetta er rétt svo missir að því Daxi. Heldur þessu áfram. Það er varið af Crypto. Omo heldur sóknina áfram. Vano ætlar að fara í skotið hérna. Dan verður þetta hérna í stöngina. Aftur í stöngina og núna loksins nær Daxi að tryggja fyrsta markið í þessum leik fyrir Omo. Pressan búin að vera mikil frá Omo en þetta er nú kannski bara allt og lítið, allt og seint. 34 sekúndur sem Omo hafa 2 mörkum á eftir.
En eitthvað var það sem 3-4 breytti eftir þetta leikhlé sem búið að rífa á það í gangi hérna. Vano byrjar þetta vel. Hótar hérna að mæta Krypto snemma. Þetta dettur í þetta fyrir Daxa á miðjunni en það ekki skota markið. Mjög nálægt í þetta minnka miðjunin enn frekar Ómon. Hver sekúnda skiptir miklu máli hjá þeim núna. Krypto fyrir með þetta upp í loftið. Daxi tekur þetta til hliðar. PS ætti að ná að vinna margar sekúndur hérna eins og þar. Og 3-4 svo gott sem búin að tryggja sér þetta. Dan, ég ætla að leyfa mér að segja að hann gull tryggja það hér. Kemur 3-4 í 4-1 og annar fóturinn þeirra kominn í leik númer 7. Spurning hvort að Ómon vilji fara að taka leikhlé hérna. Það spurning. Þeir eiga ennþá inn í leikhlé, held ég. Já, þeir eiga ennþá inn í leikhlé. 3-4 tóku 1 frá Ómon. Nei. En við erum á öllum líkindum að fara í leik númer 7 og Dan endar þetta með smá stíl. Pínu stíl. Þetta bara sláinn og fær pínu hjálp þarna frá mótherja, vissulega. Langt skot, sláinn inn. Já, Ómo pínu opnar hann, ég ekki viss með þessi bolti hefði farið inn en 5-1 staðarneitinn og 3-4 að tryggja sig inn í leik 7. Leikur 7 í undanúrslitum. Hverjum hefði dottið það í hug? Spáðir þú ekki 4-3 fyrir Ómon? Jú, ég gerði það. Það er svakalegt. 3-4 tryggja sig hérna áfram, sjáum ennþá eru Ómon samt með yfir á vallar sín megin, skotin eru þeirra megin. Þetta er nú bara svipað eins og allir hinir leikir í kvöld í þessum stöðum allavega, en þetta var rétt að þeir Ómon eru búnir að biðja leikhlé, þannig að þeir fá hérna smá tíma til að núla sig niður. Alls ekki vitlaust, sérstaklega með við hversu sjóðandi heitir 3-4 voru í þessum leik. Já, 4 mörk hérna á Dan, fekk hérna nokkur undir lokin en allt annað að sjá þetta 3-4 liðið núna. Já, skotnýtingin hjá Dan bara í þessari viðuregn búin að vera svakaleg. Já, hann er það. En 3-4 svona vandamálið er að kannski búin að vera þeir eru ekki fljótir í gang. Já. Náðu fórustunni hérna snemma og náðu að gera stóra fórustu og þá svona gátu þeir frekar kannski spila sinn leik sem að Ómon vilja ekki leyfa þeim að gera. En ég get jafnvel trúað að Ómon séu bara að reyna að taka vindin úr 3-4 hérna. Bara aðeins að leyfa klukkuna að líða. Og líka bara slaka aðeins á. Já. Þeir eru bara pressan sem að er á þeim. Og eins og við sáum Ómo í viðtalinu áðan. Þeir voru alls ekki slakir. Nei, en það bara skilur maður að, ég meina, maður er á stóra skjánum og það er fólk hérna frammi að horfa og þau heyra örugglega í lýsingunni og þetta er svona, önnur stemming, ég meina, rafíþróttamenn eru allir vanir bara sama leikvangi sem er heima hjá sér. Já. Og það er náttúrulega alltaf svolítið erfitt að mæta annað til að spila, en ekki vitlaust á að taka bara 1 mínútu, 2 mínútur, jafnvel fara að labba smá, hoppa út, anda. Já, taka 2 hringi, 20 arbegur, 30 magæfingar. Hlaupa 5 kilometra. Já, cirka kannski. Og síðan bara setjast aftur niður og taka upp bestringuna allt áfram. Já. Við erum, og ég trúi verða þessi að segja þetta gott fólk, við erum að fara í leik númer 7 í undan úrslitum stórmeistaramóts GR verkdeildarinnar. 3-5-4 og Ómon eru að mætast hérna í leik númer 7. Ég held að enginn hafi spáð þessu. Nei, það var náttúrulega spákeppni og tóku ótrúlega margir þátt. Ég er nokkuð sem að Ingeir hafi sagt einu svona Ómon kæmist hingað. Ekki í leik 7. Já, í leik 7. En hingað erum við mætt gott fólk og það eru 3-4 sem ætla að reyna að setja taktin hérna með marki fljótt. Vano fram með boltan, segir hann. Reynir að leita Ómo hérna í pínu erfiðleikum. Daxi, fína pressu hérna. En Krypto kemur í spurt, Ómo. Það er boltanum hérna áfram. Daxi heldur þessu enda meira áfram. PS, reynir að koma þessu burt. Vano komið með boltan. Það er þessu ekki fram hjá Krypto. Það er þessu ekki lengra heldur en Ómo samt. Daxi kemur þessu fram yfir á Vano. Fínasta færi og enginn er til að klára, allavega ekki strax Ómo. Rétt svo missir á boltanum og sóknin búinn. En svo einhver hefði bara slögt á PS þarna, hann vissi ekki hvað gerðist. En sleppur með skrekkin, en þá allt 0-0 hérna. Ómo skrítið snerti hjá honum, gefur 3-4 með bara boltan. Ómo hins vegar gerir vel, tekur út hérna mannin. Og þessi bolti á miðjunni, liðin greinilega bæði aðeins að finna taktinn. Ómo upp í loftið, Vano eltir þennan, næra pótanum áfram, þetta er bara skot hjá honum. Hættulegt, en Dan
sultu slagur, nær að verja þetta, koma þessu burt. Mitt yfirvegun, kannski það sem að vantaði 3-5-4. Mögulega komið þetta hjá þeim. Vano með geggjaða tvísmöldu, hérna kemur skot frá Daxa, hins vegar kemur það ekki á markið. Omo mætir í 50 PS með 0 pústa þetta. Daxi yfir á Vano, Vano upp í loftið. Er Omo tilbúinn? Nei, Omo hikar. Í þessum leik hiksam á tap. Double commit hjá Vano, en þetta var ekkert eðlilega fast skot. Það eins og að varða Crypto Dan. Fín sendingina á Vano-san. Dan ætti að geta komið þessu burt. Yfir á Crypto hérna, en Daxi gerir svo vel án þess að vera með neitt boost. Vano kemur þessu burt hérna. Vel gert hann að fór enginn að reyna að trufla Vano. 2:50 eftir núna. Og allt, steindautt í 0-0. Hefur nú ekki vantað hasarinn. Vano upp í loftinu eftir þennan. PS kemur hann frá Daxi. Yfir einn, hver er Dan? Þarna er hann mættur í vörstuna. Þetta er fast skot yfir þarna völlinn. Daxi ennþá tilbaka, nær snertingunni þarna til hliðar, mjög góð snerting í honum. Nær aftur að fylla tankinn og komið þessu lengur á völlinn. Crypto missir af þessum. Daxi framhjá Dan, yfir á Vano, skotið frá Vano er rétt framhjá PS eins og það tilbúin í þetta. Crypto kemur þessu bara frá. Omon líklegri. Vano hættulegur hérna með skotið og kemur Omon 1-0 á undan í leik nr. 7. 1-0 fyrir Omon. Þetta er, allt að falla með þeim eins og staðan er núna. 1 mark, fljótt að telja. 2 mínútur og 18 sekúndur sem 3-5-4 hafa til að hafa. Eru Omon að fara í úrslita leikinn á móti Þórsurum PS? Alltaf reyna að svara fyrir þetta strax, hann leitar að double-tappinu Vano eins og hann mættur til að koma þessu frá. 2 mínútur rúmar eftir. Vano, núna verður að passa sig að vera ekki að fara í miklar einstaklingsdáðir, bara halda þessu frá markinu. Þið eru ennþá lið, getur unnið sem slíkt. Vano yfir 1. Daxi tilbúinn í þetta, Vano er með honum. Aftur yfir á Vano, Vano tekur þetta upp, fyrir með hann upp í loftið, yfir PS nærðan að setja að gera það. Pönnukakkan hjá Vano, fer inn og Omon eru komnir í 2-0 á mótið 3-5-4. Einstaklingsmarki á Vano. Þetta er komið langleiðina hjá þeim. Vá. Snorri, hvenær getum við fengið hjartsláttamæli á leikmennina? Hvernig getum við ekki hjartsláttamæli á mig? Hvað er að gerast? Omon þurfa bara að halda út í 1:45. Daxi upp völlin, PS til varnar. Daxi sigrar 50. Næst er að Crypto höfð betur. PS mættur í bústinn, nær ekki bústinn hins vegar. Crypto núna mættur í sóknina gegn Vano. Vano við skrítna stertingu. Virkar samt vel fyrir hann. 1,5. 2 mörk. Sóknin komin hérna aftur fyrir Omon. Crypto reynir að koma spurt en Daxi heldur þessu vel. Hérna er Omo upp í loftinu, sendir þetta niður á Vano en Dan kemur spurt. Allt galopið hérna á Omon megin núna. Daxi heitt í markinu. Ekkur að tekin út. Þetta var 3-5-4 maður. PS heldur hérna þessu á lífi. Svo 3-5-4 geti mynda vörn að 9. Crypto lengi að koma sér hérna. Setur hann í backboardið. Dan búinn að lesa þetta en Omo hins vegar með geggjaða vörslu. Og núna er það síðasta mínútan hjá öðru þessari liði í kvöld. Og á þessu móti þeir verða að skora 2 mörkin á mínútu. Það er ekkert annað í stöðunni fyrir það, annars eru þeir fattir heim. Hvað geta Omon gert hérna? Vano og eftir þessum. Hvar eru 3-5-4? Þetta eru svo mikilvægar sekúndur. Daxi græðir og græðir fleiri sekúndur. Crypto upp á vegginn. Omo mættu núna til þess að taka við keflinu. Þessi veit tilbaka yfir á Vano. Vano upp í loftið yfir PS. Dan þarf að taka þetta beint upp. Daxi þetta fyrir honum vel. Omo finnur skotið. Þetta er stöngin út. Og núna allt opið hjá Omo-munum. Vano geggjaður fer upp í loftið þetta til að koma sér frá. 23 sekúndur. Daxi er að finna 3. markið hérna, eða hvað? Þessi fer inn, Omon er á leiðinni í úrslit stórmeistaramótsins í Rocket League. 3-0 og 3-5-4 hafa engin svör. Hver hefði búist við þessu? Hver hefði búist við þessu? Þetta Jón er Ingi, ótrúlegt. við erum að fara í úrslit Þórsara á móti Omon. Það sem að þeir þurfa bara, að sjá þessa næstu sekúndu líða á nokkura áfalla. 3-5-4, þeir eru búnir að sætta sig við þetta, þeir vita að gapið er of mikið, bilið verður ekki brúað. Omon mæta Þórsurum í úrslitunum stórmeistaramóts GR-verkdeildarinnar og senda 3-5-4 heim. 3-5-4 er búin að bíða hérna í allan dag eftir þessum leik og sendir heim eftir 1 leik. Vá. En þvílíkur leikur sem við fengum samt. 4-3
Ómon sigra. Einmitt, og já, yfir á vallar enn eina ferðina, allt með Ómon hérna í stöttunum. Þvílík viðureign sem Ómon gá okkur hérna, þú veist, eitthvað sem að langflestir hefur búist við að yrði bara frekar einfalt fyrir 3-5-4. Já. Þú spáðir 4-3 fyrir Ómon, það var rétt hjá þér, og Ómon kom þér í úrslitaleikinn. Ég á ekki til orð. Nei, við erum svolítið í því í kvöld, Ómon að sko gera okkur kjaft. Já, þetta þú veist, ég var einu sinni ekki búinn að hugsa það langt að var að fara að komast fram hjá Dusty. Nei, einmitt, maður svona sá þá einhvern veginn ekkert í þessari stöðu. Þeir eru eflaust mjög sáttir með sigurinn, eiga mjög lítinn tíma kannski til að undirbúa sig fyrir næsta leik. Eiga minnstakosti 1 grjót. Eiga minnstakosti, þeir búin að tryggja sér annað grjótið, sem náttúrulega mjög gott. Já. En við ætlum að taka okkur bara örstutt að pásu gott fólk. Ég ætla að reyna að fá ykkur í viðtal hérna frá þeim, það verður þá eftir einhverja örfáum mínútur, en við sjáumst þá ekki frá land. Jú, komið sælgótt fólk og velkomin áttur. Ég hérna komin með 2 leikmenn Ómon. Þá Ómo og Daxa, strákar, velkomnir aftur. Þeir eru báðir búin að koma í viðtal hjá mér hérna. Hvernig er tilfinningin? Þetta er eitthvað besta tilfinningin að komast á land, sko. Að bara vinna. Og þú veist, komast í finals og þú veist, þetta er bara geggjur tilfinning. Já, Daxi, hvað bjóstu þessu? Maður getur ekki sagt það en ég er bara mjög glaður að vera komin hingað áfram, sko. Úrslitin. Það er galið, sko. Ég spurði ykkur þegar þið komið þetta inn svona hversu sveittir það væri á skalanum 1-10. Þú sagði 12, Daxi. Hvernig er að spila undir þessari pressu? Ég meina, þetta var náttúrulega ótrúlega close. Í lokin þá, þú veist, eru þið komist 1-0 yfir, komist 2-0 yfir, enda og komist 3-0 yfir. En þú veist, hvernig er tilfinningin svo þegar þið, þú veist, komist 2-0 yfir og hugsa svona, heyrðu, við getum þetta? Þetta er bara vangið, sko. Við vorum náttúrulega ekki að búast eitthvað við þessu. En bara mjög glaður að þetta gerðist. Alltaf komnir áfram og mikið léttir, algjörlega. Finnst ykkur betra að spila á LAN? Þú veist, að mæta á staðinn og spila, finnst ykkur þetta betra heldur en þið eru heima hjá ykkur? Eða er tilfinningi bara allt önnur?
Það er eitthvað buff við að vera á LAN. Það er Þú veist, vera í kringum liðsfélagum og þú veist, geta fistbumpað og þú veist, knúst þegar við vinnum með eitthvað og bara veist, það er bara betra með því að segja sko. Finnikeisjón Þú veist, fyrir meiri, ef maður spila vel á LAN, þá er maður að spila vel. já, Finnikeisjón meiri liðsanda. Já, Já, algjörlega. það eru alveg að halda stemningunni uppi sko, þegar maður er á lannu. Já, Já, veist, frekar en að vera heima. einmitt. Þið bara enn og aftur til hamingjastrákar, þið eru núna að fara að taka á móti stórliði Þórs í úrslitaleik stórmeistara mótsins. Ég náttúrulega óska ykkur góðs gengis og sjáum hvernig þetta fer, en enn og aftur til hamingju. Já, Takk fyrir. takk hérlega. Við verum vissar aftur með ykkur eftir örskamma stund, gott fólk, því að stórleikur Ómon á móti Þór í úrslitum stórmeistara mótsins er hér rétt handað við hornið. Sjáumst þetta smá. Jú, komið sæl og velkomin aftur gott fólk. Við vorum að fylgjast með Ómon taka stórsigur á móti liði 3-5-4 og tryggja sig áfram í úrslitaleikinn gegn Þórsurum. Já, með mér er komin Steingrímur aftur og já, hvernig er púlsinn, Stein? Ertu komin með þetta? Er það aftur orðin svona í kvildapúls eða? Ég er orðin peppaður sko, þetta var þvílíkur leikur. Ég er búinn að hvíla röddina aðeins líka fyrir þennan leik sko. Já. Þannig að Nóa öskrum inni. ég ætla að sjá til hvort ég verði
með einhver rödd þennan leik, en þú veist, kemur bara í ljós. Já, við verðum náttúrulega að fá að sjá til. Það allavega var nógu mikið öskra hérna áðan í leik Ómon og 354, það sem að Ómon komu hér, ég ætla að leyfa mér að segja öllum á óvart. Stór leikur hjá Ómo, Daxa og Vano, tryggðu sig hérna áfram í úrslitin. Og já, mér skilst á honum Brimari sem kom inn áðan að Daxi sér þar með búin að sigra spádómskeppnina fyrir þessa úrslitakeppni. Mér fer ekki að finna að hann myndi gera það sjálfur svona þegar hann að sigra allar væntingar eitthvað með en Ómon, þú veist, komður í úrslit þegar hafa engu að tapa lengur og Daxi búin að vinna keppnina og ég meina þetta allt í seglanum hjá þeim eitthvað með. Stófer komið mér til mín bara fyrir leik og sagði bara, horfði í augun á mér og sagði bara, við erum að fara í úrslitin fyrir hennan leik. Hann bara starði í augun á mér og sagði, við erum að fara í úrslitin. Hann bara starði? Já. Það allan að sjálfströst í Ómon-mönnum, það náttúrulega mikilvægt. Ég meina, þeir komist í úrslit. Þeir komist í úrslit. Þeir eru bara með sjálfströstið í botni og þetta bara, það dásanlegt að horfa á þetta. Akkurat. Ómon, þeir eru að fara að mæta sterku liðið Þórsara, við skulum negla þeim hérna upp á skjáinn snöggvast, aðeins að rifja upp liðið sem að mætti hérna til leiks í gær. Þórsara var sjálfsögðu, búnir að vera að bíða í allan dag eftir að fá að spila. Alveg búinir að halda sér heitum. Þar höfum við Bjarna, við höfum Emil Vald og við höfum Steb og svo að sjálfsögðu þeirra Hundtryggi þjálfari Pappi 4 tilbúinn á hliðalínunni, þjálfari og skiptimaður. Þegar ég búin að tala við það, þeir eru búin að vera hérna í allan dag frá því fyrsti leikur byrjaði, bara búinir að halda stemmingunni uppi og halda sér heitum og svona. Þeir eru búinir að sjá þess að sigur gengið hjá Ómon þá alla leiðina og munum þá vita svona hverju þeir eru að fara að mæta. Skulum bara rifja upp lið Ómon snöggvast líka þótt að þeir þurfum svo sem enga kynningu búinir að vera hérna að fylla skjána okkar síðustu klukkutímana, en það Daxi, það Ómo, Vano og Stófer. Við erum bara búin að sjá Daxa, Ómo og Vano í dag, en spurning, og sáum Stófer að sjálfsögðu í fyrsta leiknum, en spurning hvernig þeir stilla sér upp núna? Það alveg spurning, þetta ekki bara sama lið? Jú, mér finnst það, sko, þetta svona mómenta sem að þú ættir ekkert að vera, þeir eru komnir svona langt með þessari framistöðu, bara allavega í fyrsta leik, fyrstu 2-3 leikum, stilla upp sama liðinu, ef það gengur ekki vel, þá já, prófa að hrista upp í þeim, en ég finna, þetta lið sem eru búin að tefla núna síðustu 2 leiki allavega, búin að fara fram úr öllum væntingum. Við getum nú kannski bara aðeins kíkt á leiðina þeirra hingað, við erum náttúrulega með brakketinn kláran hérna og það getum við séð Ómon, eru að mæta Þórsurum í annað skipti í þessari úrslitakeppni. Það sem við mættust í fyrsta leik mótsins hérna í gær, voru þar sendir í neðri riðilinn og það bara búið að vera sigur hjá þeim, tóku fyrst í Jötun 4-2, tóku Dusty 4-2, 3-4, 4-3 og þetta nú langt frá því að vera eitthvað einhliða leikir en ótrúlega framistæða bara hjá Ómon að komist alla þessi leið. Ég bara þraut segja og Elja hérna bara gera þetta og bara gerðu þetta bara virkilega vel og hérna sýndu það bara hvað þeir eiga mikið erindi hérna. Já, og líka ótrúlega gott, ég menn eins og við vorum að tala við Ómo og Daxæðin áðan. Þeir töluðu að það náttúrulega besta tilfinning sem þú getur fundið fyrir á LAN-i. Og það líka náttúrulega ekki að taka neitt af þeim út, það ekki eins og þeir hafi verið heppnir eða eitthvað, þetta bara búið að vera einstaklingsfærni og liðsfærni bara búin að spila ótrúlega vel og niðurstöðunum bara sína það einmitt, þetta ekki búið að neitt í auðvelt fyrir þá en komnir hérna í úrslitaleikin. Þeir eru búin að berjast fyrir þessu virkilega vel og bara þetta sýnir bara þrautsegjuna eins og ég er búin að vera að segja og bara var nú náttúrulega búin að vera stórkostlegur í kvöld. Já. Vano og Ómo líka búin að vera svona markaskorarnir þeirra fann 4 til dæmis í einu leik en við minnum auðvitað fólk líka á að fyrir þennan leika þá má kjósa hverjum þið haldið með og hver þið haldið að munu vinna, það þá annarkvæmst miðlumerki Þór eða miðlumerki Ómon. Ómon voru með 100% fylgi á þann á mótið 3-5-4, við sjáum hvort að það haldist en ertu eitthvað búin að velta þessu fyrir steini svona hvernig þetta fer? Þetta erfitt. Ég ekki búin að hafa einustu hérna spárétta og ég ætla að halda því áfram og ég ætla að segja 4-0 fyrir Þór. Ok, hérna líst mér á því sko. Að nota hérna bölvurina til þess að svona counterakta að fá mikið leiðilega leik. Já. Mjög gott. Já, ég er búin að hafa eina spárétta held ég og ég alltaf búin að spá samt fyrir vitlaust lið. Ég ætla að segja, ég verð ekki á Þórsurum þetta. Ég segi 4-2.
Ok. Ég ætla að segja 4-2. Að Ómon muni byrja, og við höfum líka meira að sé Þórsara áður að þeir eru oft shaky í fyrsta leik. Sáum að meðal annars á móti, var það ekki bara móti Ómon í fyrsta leiknum vera í gær, þar sem að fyrsti leikurinn var, Ómon komist 2-0 yfir, síðan jöfnuðu Þórsarar og síðan skoraði Emil Valdana rétt undir lokin. Þannig að með við dagsformið hjá Ómon í dag, þá held ég alveg að þeir getur vel staðið í Þórsurum. Já, og náttúrulega, Ómon náttúrulega eru búin að vera að spila núna síðan þessa klukkutíman og eru bara heitir. Þeir eru bara í blúsandi sókn og við veitum ekki hvernig Þórsararnir er búin að vera undirbúa sig eða hvernig þeir eru, hvað þeir ætla að gera. Þannig að það er mikið svona óvissu faktor í gangi í rauninni. Já, við sáum líka bara á Ómon-mönnum sem komu, en þeir eru bara virkilega að ná sér, þeir eru bara með hraðan andadrátt og ég veit ekki hvað, greinilega mikil stress á þeim, en Þórsarar, ég held að þeir séu, þeir sjá Ómon og þeir hugsa örugglega að þeir séu bara frekar heppnir að lenda á móti þeim, en ég myndi alveg vera pínu hræddur við Ómon. Ég er alveg sammálaður í því. Með hvernig Ómon er búin að spila og sína þetta, þá þeir eru bara næst sterkasta liðið hérna. Já. Á blaði. Já, á blaði, ég minna bara sannfærandi úrslit hjá þeim og Þórsarar náttúrulega, eins og við erum búin að segja á þessu móti áður að svona kannski sterkasta liðið á landinu. En það var kannski fróðlegt að sjá hvað fólki heima í stofu segir. Ef við erum komið með eitthvað tölu þar, já, það er 54% í hag Ómon. Þórsarar er 46%. Ég ætla að leyfa mér að gíska að prósentunar hefði ekki verið svona ef eitthvað annað lið var að mæta Þór. Nei, ég held ekki. Það er, ef Dusty eða 3-4 hefði mætt, þá væri Þórsarar að rústa þessari kostningu, held ég. Já. En Ómon greinilega búin að sigra hjörtu landsmanna hérna, enda bara vel að því komnir. Ég meina, þetta er úrslita leikur og svo er náttúrulega þessi fínu verðlaunagripir hérna, bæði liðin búin að tryggja sér eitt svona. Þetta er fyrir fyrsta og annarsætið, náttúrulega iðnaðar gripir, þetta er GR-verkdeildin. Jú. Sem er náttúrulega búið líka fleiri, náttúrulega Red Bull og Old King og Bónus sem eru búin að standa við baki á deildinni og öllum mótunum sem við höldum. Þetta er náttúrulega ekki tækt nema að við værum með eitthvað til að setja peningi í þetta. Segðu, það bara skiptir öllu máli. En svo eru þessi lið að keppa hérna upp á verðlaunaféð og ég meina, núna eru liðin bara að koma sér fyrir í herbyggjunum og það er náttúrulega mikið stress í þeim og stressi verður líka öðruvísi þegar komin í úrslitaleikinn en núna veit maður að þetta er endastöðin. Ég meina, Ómon eru alltaf búin að vera að hugsa sennilega í hverjum einasta leik. Hérna gæti verið endastöðin og núna vita þeir, þetta er endastöðin. Það er ekkert fyrir til að tapa hérna. En Þórsarar, þeir eru búin að vita það í sólarhring nánast, þannig að þeir vita að þeir hafa öllu að tapa. Já. En já, núna eru leikmenn eflaust að setjast í stellingarnar. Ég veit ekki hvort að Þórsarar hafi verið komnir inn í herbyggið fyrir löngu keppnisherbyggið sitt, en já, hvernig heldur þú svona, býstu við ykkur í sérstakri stjörnu sem mun skína þessum leik? Hvort sem er hjá Ómon eða hjá Þórsurum? Ég held að Vano og Emil Vald eigi eftir að brillera í þessum leik. Að þeir verið svona hittunar sitt hvora megin? Já. Ég veit að Step Tvöaldaf, hann verður ótrúlega góður oft á þessum LAN-keppnum. Hann er bara mikið stemmingsmaður og Þórsarar eru það líka. En já, hittunar eru alltaf margar í báðum liðum gott fólk, en við skulum bara kíkja inn á völlina sem menn eru búin að stilla sér upp í þennan úrslitaleik stórmeistaramótsins. Gjörðu svo vel, þetta er Þór á móti Ómon. Liðin 2 tilbúin í þessa úrslitaviðureign. Rauðir á móti svörtum. En allt saman undir. Bæði liðin, já, vita hvað er í húfi. Þórsarar búnir að vita frekar mikið lengur heldur en Ómon, eins og við sáum áðan. Menn voru nú bara ennþá að ná sér niður þar. En engu að síður er það sama í húfi fyrir bæði lið. Þetta er náttúrulega bæði já, verðlaunagripur, peningur og monttitill. Að vera stórmeistari Íslands er, já, svona, hvað maður segja, stendur með manni. Segir það og við erum komin á stað í úrslitaleikin hérna. Ómó hérna í loftinu og Emil mætir hérna. Þá kemur Daxi, er í loftinu hérna. Og Step vinnur vel. Þá kemur Vano. Og hann reynir hann á sendingunni, þá kemur Ómó, setur hann upp. Þarf að hörfa hérna Daxi, Bjarni setur hann upp í loftinu, reynir að finna Emil, en það er bara Vano. Og Vano hérna erfitt fyrir fram á marki hjá Ómon. Þór með góða pressu.
kemur Ómó og setur hann yfir. Þar Step tilbúinn að taka boltan, fer upp. Og Daxi hérna. Nú er það Emil sem að leitar að glöfu hérna í vörninni. Ómó Step finnur ekki skot á markið, var burt á Daxa. Bjarni hérna heldur aðtrunni gangandi á Þórsurum. Emil Vald með skrítna snertingu á boltan, eldir hann sjálfur upp á vegginn. Fer undir hann, ekki með neitt flip, ætlar að reyna að dribbla þess alla leið. Daxi sér við honum, Bjarni skot í slána og Ómó losa loksins pressuna. Sjáum að Þórsar að spila mjög hátt upp á völlunum. Náttúrulega einstaklingsgæðin ótrúlega í því liði. Hérna geti Stepur að opna reikninginn. Vano hins vegar mættur í vörðina. Bjarni tekur þetta upp á hliðarvegginn, reynir að finna sendingun á miðjuna, tekur Ómó út. Þessi dettur beint fyrir markið, Emil Vald setur hann niður fyrir Step. Step ætti að finna skotið hérna og Þórsarar setja fyrsta mark viðureignarar inn. Step kominn á blað og Þórsarar leiða 1-0. Vel spila hérna hjá Þórsurum, bara pressa strax frá fyrstu mínútu og uppskera hérna mark og staðan er hann 1-0 fyrir Þór. Sjáum að Step var strax komið með 4 skot í þessum leik og þetta er, ætla að leyfa mér að segja, mesti sóknarkrafturinn sem Ómó muni sjá hérna í kvöld. Það er í Þórsurum. Step hérna reynir að styrkja fyrir Vano en Emil á nóg af bústi. Step hérna heldur pressunni gangandi, þarna kemur Bjarni. Þetta fer, liggum við í stöngina, þá kemur Vano hérna með góða pressu. Daxi í loftinu, fer á vegginn, finnur aðra snerting og sendir á Vano og þeir eru búnir að jafna Ómon! Já! Sjá Þórsar að gefa klestan þrátt fyrir að vera að fá þessi mark. Mikill liðstandi í báðum herbergjum, hugsa ég. Step og Emil Vald báðir að búnir að flippa í loftinu og boltinn bara lekur fram hjá þeim. Staðan 1-1. Allt jafnt. Frábær leikur hérna, Daxi fer upp og fer fram hjá Emil hérna. Náðu þeir að gera sér eitthvað mat og þess að Bjarni með frábæra vörslu. Ótrúlega varslaðana hjá Bjarna. Mikil gæði sem þarf til að lesa svona föst skot úr þessu vinkli. En Þórsar að leita gagnsótt hérna. Emil Vald setur þetta upp á hliðarvegginn. Er Step eitthvað stað mættur? Nei, Step fór tilbaka. Ómon fá hérna smá tíma á boltanum. En Vano mættur upp í loftið. Klemur þetta upp í loftið. Þetta er stór hættulegu bolti hana. Ómó með skotið í slána. Daxi tekur skotið. Emil Vald verður þetta á línunni. Kemur þessi yfir Vano og fljótur upp í loftið. Emil þarna finnur sig hann Bjarna upp í loftinu. Bjarni með flipper í setti nær annarri snertingu. Neitar að þriðju farni hins vegar ekki en Emil Vald er mættur í sendinguna frá Bjarna. Ótrúlega flott markinu hjá Þórsurum. Bjarni dansar yfir allan völlin með boltan. Emil Vald fljótur að taka við honum, sér eitthvað stemdi og Þórsarar kom þeir í 2-1. Virkilega vel spila hérna hjá Þórsurum og eru núna yfir þegar rétt rúmar 2 mínútur eru eftir. Bjarni gerir vel hérna á móti Daxa og Ómó með gott 50 hérna á móti Emil. Þá kemur Step en Vano stelur þessum og næstu því nær honum undir Bjarna. Þá kemur Ómó hérna með skotið og hann er búinn að jafna leikinn. Þvílíkt og annað eins. Gott skot hérna hjá Ómó og staðan er 2-2. Og rétt tæpar rúmar 2 mínútur eftir. Já, allt saman orðið nýfjafntinn aftur og Ómon, þetta svipa nú svolítið til fyrsta leiksins hjá þessum tveimur liðum. Það sem að staðan var einmitt 2-2, þá geta það var mjög lítið eftir. En hvað geta Þórsar að gert? Náður að endurtaka leikinn og finna mark til að komast yfir. Skrítið snerting á Step þarna. Vano leitar að ykkur glufi hérna hjá Þórsurum. Mikið bústand á tanknum hjá þeim rauðu. Hérna kemur þess að skoti frá Daxa en hann er ekki hitt að bolta nefnilega. Emil Vald reynir að koma þessu frá. Ómó svo mættur upp á hliðarvegginn, reynir að finna sendingu inn á miðjuna. Finnur hann ekki. Bjarni hérna mættur fljótt upp á völlinn. Emil hérna í loftinu á lítið búst og Vano gerir vel og mætir í þetta. Daxi nær fram hjá Step. Bjarni er samt tilbúinn á miðjunni. Fer fram hjá Ómó og klemmur hann hérna með Vano af veggnum. Þá kemur Emil, setur hann fram en Vano ákveður bara að færa hann í burtu frá boltanum. Daxi hérna og Bjarni, þá kemur Vano. Gott 50 hjá Step. 1 mínúta rétt rúm hérna eftir að leiknum Vano reytir að sendingunni. En hins vegar náði Daxi ekki að finna skotið. Vano núna á miðjunni og pínu brasi hérna fyrir Ómon menn á bakfættunum hérna. Daxi leysir hins vegar mjög vel úr þessu. Hittir hins vegar ekki boltan aftur en já, þeir ná að vinna einn tíma hérna til að Ómon leysi pressuna. Vano í bullandi vesinni.
nær ekki snertingunni hérna en Þórsarar að búast við sennilega Ómon sé að hitta þessa bolta sem þeir eru ekki að gera en Emil núna tekur þetta á hliðarvegginn. Réttur á 30 sekúndur hérna eftir, nær liðið eitthvað hérna að sækja og ná möguleg stig hérna. Vano gerir virkilega vel, Bjarni af veggnum, dettur fyrir niður og Ómó út í hornið á Step sem að fer upp með boltan, fer fram hjá einum. Emil tekur hann áfram en missir af honum. Step hérna, Ómó og Vano gerir virkilega vel og þeir eiga lítið búst hérna núna. Bjarni kemur af veggnum, reynir sendinguna fyrir. Vano missir af honum, þannig Emil. Setur reynir komið sendingun og skorar og Emil Vald að skora þegar 1 sekúnda eftir. Sjáum endurtekningu af fyrsta leiknum sem að Emil valdhafinn af síðasta markinu. Kemur Þórsurum aftur hérna í 3-2. Algjörlega á síðustu augnablikum leiksins og ef Ómon ná ekki að krafsa mark hérna út þá fer fyrsti leikur til Þórsara. Stepið bara koma þessu niður sem og hann gerir og Þórsarar fá forystuna snemma í einvíginu, komnir í 1-0. Þvílík byrjun, þetta stefnir í alvöru veislu hérna og Ómon að gefa Þór ekkert eftir hérna. Nei, alls ekki. Sjáum Þórsarar með tölvöld meira yfir á vallar en skotin ekki mikill munir á þeim, 10 hjá Þórsurum, 7 hjá Ómon og ekki mikið hægt að setja út á leikin hjá hvoru liði. Það var náttúrulega hnífjafnt alveg fram að síðustu sekundu en Þórsarar munu anda tölvöld léttar eftir að séð Ómon hérna á sigurgöngu sinni að vera með forskoti strax. En nóg eftir í þessu. Bæði liðin vita að þetta upp í 7 og rétt að minna á það að ef Ómon vinna, þetta upp í 4 segi ég, ef Ómon vinna 4 að þá þarf að taka það sem heitir bracket reset eða svona endurræsing á keppninni þar sem að Þórsarar náttúrulega eru ekki búin að tapa viðureign og öll liðin mega tapa einni viðureign. Þannig að ef Ómon vinna að þá munu þeir þurfa að vinna Þórsara í annarri viðureign. En sjáum hvað svo fyrsta leiðir af sér hins vegar. Þórsarar leiða hana 1-0 eins og en næstu 5 mínútur munu segja okkur hver næstu skref verða. Ómó hérna í loftinu fer ekki fram hjá Bjarna sem gerir virkilega vel með mjög lítið búst. Þá kemur Emil, fer upp og þarna kemur Bjarni með sendinguna en þarna bara engin. Vano fer upp af veggnum, fer fram hjá Step hérna, reynir skotið og Ómó hérna. Daxi og Emil setur hann fram hjá og heldur áfram hérna, fer upp vegginn, á ekki mikið búst og Vano vinnur virkilega góða varnarvinnu hérna. Bjarni setur hann upp, Ómó tekur hann, setur hálfpartinn sendingu á miðjuna yfir á Daxa en það Step bara mættur. Emil á móti Vano hefur betur, þarna Bjarni með lítið sem ekkert búst. Step hérna reynir að halda þessari stótt gangandi, Ómó mætur honum en Step hefur betur. Þórsara náttúrulega þarf ekkert að marg segja einstaklingsgæðin í því liði en Ómon, hún að spila ótrúlega vel hérna í kvöld. Emil Vald bjargar Þórsurum hérna frá að lenda undir. Daxi leitar að einhverjum liðsfélag, finnur engan. Step kemur sér yfir Ómó en Daxi kemur sér svo burt. Emil Vald upp á hliðarvegginn. Bjarni hérna og Emil ná að tengja virkilega vel saman hérna. Ómó nær einhvern veginn að verja þetta. Kemur Daxi, setur hann hátt upp og þetta fyrsta markið og Ómon eru komnir yfir í viðureigninni. Virkilega vel gert hérna hjá Daxa. Sjáum Bjarni misreina boltan svolítið, Step ekki nógu fljótur upp og Emil Vald að koma út úr horninu. Þannig að Ómon finna þarna einu lausu glufun og tróða boltanum í gegn. Leiða þennan leik gegn Þórsurum. Núna það Step sem hérna til varnar. Kemur þessu bolta upp völlin, Vano mættur hérna í 50, Ómó tekur út Emil Vald. Bjarni reynir hérna einhverja skrítna sendingu, það var nú mótherji í andlitinu á honum en Vano
leitar hérna áfram að pressunni. Bjarni mætir hérna upp völlin, losar mikla pressu, setur þetta niður hérna fyrir Emil Vald. Dagsinn að koma þessu frá. Hvað Step? Hann ekki mættur, heldur sér tilbaka, skynsamlega gert hjá honum. Bjarni núna í loftinu, en Þórsarar virðast að stjórna á aðstæðum. Emil missir af honum og Vano að koma Ómon í 2-0 hérna. Virkilega vel gert. Emil Vald missir boltan þarna yfir sig og Vano, fljótast allra átta sig þarna, tók sjensin og Emil myndi ekki hitta og Ómon leiða núna 2-0. Ómon hérna með virkilega góð tök á þessum leik, en hvað gerir Emil hérna og hann að koma Þórsurum aðeins tilbaka 2-1. Fljótir að svara fyrir sig að Þórsarar skiptir miklu máli þegar að menn fá annað markið á sig að koma sér fljótt tilbaka. Munurinn aftur orðin aðeins 1 mark og Ómon mega hérna ekki, ég missa neinn tækifæri sér og greipum. Daxi uppi á hlíðaveggnum hérna, leitar að sendingu niður á miðju, Steppi svo fljótur að mæta, sjáum að Þórsarar eru fljótir að koma á móti, sennilega fljótastir allra á mótinu. Gífulegur hraði hérna á Þórsurunum, en Ómó hérna með tortiminguna á Stepp, Vano á lítið búst, Emil í loftinu, leitar að skotinu og Daxi með góða vörslu. Stepp með sendinguna á Bjarna sem að nær ekki tíspöllinni, Ómó nær að trufla Emil. Stepp missir á honum og Vano líka, þá kemur Bjarni. Bjarni reynir hérna og reynir næstu því nær skotinu. 2 mínútur eftir núna, Þórsarar líklegri til að skora, klemma hérna yfir þetta völlin, þessi ætti að detta beint fyrir Emil. Emil sem fer tilbaka, fer svo upp í boltanum, misreiknar hann freka mikið. Stepp klemmir hann hérna fyrir markið, Ómó eins og það tilbúin að verja þetta 1,5 eftir núna. Emil og allt finnur skotið, nær Vano að verja þetta, nær því, mættur rétti tæka tíð, kemur sér líka fram hjá Stepp. Allt í einu Bjarni og einnig tilbaka, verjast gegn 2, jafnvel 3 Ómónmönnum, en liðsfélagar hans gera vel þarna til þess að auðvitað lífið. Emil Vald fyrir upp allan völlin, þetta beint fyrir markið á Ómon, enginn eins að mættur í skotið og áfram leita Þórsarar. Rétt rúm mínúta hérna eftir og hérna munar litlu að Þórsarar ná að gera eitthvað af þessu. Vano missir á honum, Bjarni fer bara með þetta upp á vegginn hjá sér. Kemur honum fram hérna á no boost og hérna kemur Emil og Vano með flotta vörslu hérna, það mínúta eftir. Ómon eru 2-1 yfir, Vano hérna með skotið og Bjarni með frábæra vörslu. Sjáum við þetta Daxa að reyna að finna smá pláss þetta, Ómon með skotið, Bjarni eins að vera þetta til hliðar. Bjarni kemur þessu áfram hérna yfir á Emil, 40 sekúndur eftir, Emil sigrar 2.50 að Bjarni þetta gera undir þetta, leifir Stepp að gera hins vegar. Emil ekki með nóg mikið bjóst til að mæta og Vano hins vegar komin hérna í gagsóknina. Bjarni gerir mjög vel til að stöða þetta á miðjum vellinum. 0,5 mínúta eftir, hérna eru Þórsarar að fara að jafna, þeir gera það! Bjarni með 0,5 mínútu til stefnu, finnur skoti yfir hálfan völlin. Daxi reyndi að koma þessu frá, Stepp neglir hérna í bílunars Bjarna og þaðan kemur allt powerið. En allt orðið jafnt hérna með 0,5 mínútu til stefnu. Virkilega vel gert hérna hjá Þórsurunum, ná Ómon að svara hérna. Ómó í góðri stöðu á móti Emil. Og Emil á ekki það mikið búst eftir hérna. Vano setur hann í hotnið, Stepp mætir og þarna Bjarni. Og Bjarni að skora fyrir Þórsara þegar 14 sekúndur eftir og koma þeim yfir hérna. Enn og aftur, þriðja skipti á þessum liðum eru Þórsarar að ræna leiknum fyrir framan nefið á Ómon. Sáum þetta í gær, sáum þetta í leiknum áðan og núna í þriðja skipti missa Ómon niður 2 marka fórystu í 3-2 með 15 sekúndur eftir. Og Þórsarar muni gera allt hvað ég geta til að halda þessu bolta frá markinu sinu. Ómó setur þetta yfir allan völlin, Emil Vald setur þetta út í horn, Stepp og Emil báðir í þessu. En þetta hægt hjá Ómon, þetta ekki nógu fljótt. Stepp sigrar þennan leik fyrir Þórsara og staðan orðin 2-0 í viðureigninni eftir frábært comeback hjá þeim rauðu. Þórsararnir sína hérna voru konni 2-0 undir, koma tilbaka og síðasta mínútan sýna bara hvað þeir eru góðir á þessum lokaspretti hérna og eru bara að ræna sigri hérna aftur í leik 2. Ómon töluvert líklegri í leiknum
komist þarna snemma í 2-0 og heldur fórustunni lengi vel, en Þórsarar á 2 mínútum snéru þessu gjörsamlega upp í höndunum á þeim og verður nú pínu tæknilega pása hjá okkur núna með við græjum hljóðið í útsendinguna, en já, Þórsarar búinir að vera flottir hérna, halda andliti, náttúrulega Ómon svolítið kannski búinir að vera með sjokkfaktorinn þegar þeir mæta hinn við liðunum og standa virkilega í hárinu á þeim og já, það kannski það sem að Þórsarar og Dusty náði ekki að gera var að halda haus út viðureigninar, en Þórsarar hérna sína úr hverju þeir eru búinir og taka leikinn 3-2. Mikið rétt og En áfram, já, verður spurningin hvort liðið næra að halda sér á floti þetta, meðan Þórsarar komnir í þægilega 2-0 fórustu, þeir eru hálnaðir með liðanangað og Ómon vita, já, hvað það er ótrúlega langt eftir ef þeir ætla að bæði taka þessa viðureign og síðan þá næstu líka, það er þá 8 leikir sem þeir þurfa að sigra að geta Þórsarum allt í allt, þannig að annars vegar þarf Ómon að sigra 8 og Þórsarar þurfa að sigra 2. mikið rétt og mikilvægt fyrir Ómon núna að halda haus, tala sér saman og koma sér bara í gírinn aftur. Þeir eru búin að sýna það að þeir eigi alveg séns í Þórsarana, búin að vera að skora mörk og eru alveg að ná að sýna sama hrað og þeir eru að gera, þannig að þeir vantar bara svona heslumuninn á loka metrónum í rauninni. Já, einmitt höfum séð að Þórsarar eru að standa sér vel í að halda út leikina, er að finna mörk þar sem aðrir kannski myndi ekki finna þau. Bjarni einmitt sérstaklega kannski í þessum leik fann þarna loka markið, Bjarni með 2 mörk, Emil með 1. Skiptir miklu máli í þessu að geta kreist allt úr leikjunum og við sáum Ómon gera það hérna í þeim síðustu, en Þórsarar búin að taka í því kefli allavega enn sem komið er, en nóg eftir fyrir bæði lið að grípa gæsina. Nákvæmlega og bara gaman að sjá hvað þessi lið eru góð bara í þessu. Já, það er kannski líka búið að vera svolítið svona megin stef í þessu, öllum þessum mótum að liðið sem vinnur rústar, en það að liðið eins og Ómon geti komið hérna og gert þetta spennandi leikjum á móti Þórsurum segir bara svolítið mikið hvað spilarar á Íslandi eru öllni góðir. Daxi, Vano og Ómo, ég meina Vano, hann er búinn að vera ótrúlega sterkur í sínum liðum, en Daxi og Ómo svolítið bara ennþá að feta svona sín fyrstu skref í svona allan að lanleiknum á Íslandi, komið hérna inn og stimpla sig inn með þvílíkum tilburðum. Ég meina, stilla sér upp inn á móti Þórsurum og virkilega hóta þeim, það er alls ekki allir sem geta það. Nei, alls ekki, og svona ég fór að hugsa það, hefðu Dusty og 354 geta sýnt sömu elju eins og Ómon eru búin að vera að gera núna. Ég er ekki viss það. Þú veist, bara sjálfstraustið sem Ómon hefur og búin að sýna henni kvöld lítur að vera gífurlegt. Já. Og þú þarft það til þess að geta farið í þessa viðurinn á móti þessu liði sem að Þórsarar hafa. Það er líka gott og auðvelt kannski að hafa sjálfstraust þegar maður kemur sjálfum sér svona mikið óvart, menn eins og við sáum bara á viðburðum leikmann að þeir eru engið að búast við þessu og þeir eru sennilega alveg að hissa og við hinnir á þessu, við hinn, en Ómon hafa í rauninni engu að tapa hérna, minna 2-0 undir, þá geta þeir bara sett allt saman í að keyra þetta í gegn, þurfa þá að snúa þessari við allavega. Þeir þurfa að gera það og þeir verða að sýna örlítið betri endasprett og koma tilbaka þegar við förum í Kólisíum. Já, þeir þurfa, ég ætla að leyfa mér að segja að þeir þurfa að stöðva Þórsarana núna ef þeir komast í 3-0, þá svona finnst mann þetta kannski vera aðeins of mikið utan seilingar, en við erum mætt aftur, við heyrum í leiknum, allir mættir inn á völlinn, leikur númer 3 farin af stað. Step ætlar að opna þennan reikningu, hann ætlar að gera það fljótt, finnur hérna sendingur á Bjarna að bakveggnum, þessi varn upp í slána af Vano og þetta er Emil Vald sem finnur frákastið og finnur snögga forystu fyrir Þórsara. Þórsarar hérna að nýta hraðan og
Frábær varsla hérna á móti Bjarna en Emil Vald er klár í frákastið og kemur Þórsurum í 1-0 eftir 9 sekúndur hérna. Og nú þurfa Ómon-menn að finna einhvern kraft hérna sem að Vano sýnir hérna og þarna kemur Daxi. Er pínu truflaður en Ómó hérna og Emil með frábæra vörslu. Daxi reynir að koma honum aftur fyrir. Ómó hérna nær bústinu sem að Þórsararnir þurftu. Vano hérna kemur honum aftur fyrir á Daxa. Setur hann í vegginn fyrir Ómó sem að reynir að finna sendinguna. Þá kemur Vano aftur, reynir að halda lífi hérna í sókninni og Daxi! Ómó upp í loftið þetta núna. Reynir að koma þessu yfir Emil. En Emil Vald hérna reynir að finna skotið á mjög þröngum vinkli. Það er Vano sem kemur þessu frá markinu í bili. Aftur Vano í boltanum. Emil Vald til varða gegn honum, lítið eftir af tanknum hjá Emil. Ómó hefur betur gegn honum hérna. Stepinsar fljótur að mæta. Daxi hérna á Vano, gott 50 hjá Vano, reynir að koma honum fyrir. Bjarni á undan á lítið búst, þá kemur Ómó með sendinguna og Daxi hérna en Step gerir virkilega vel. Heldur áfram og klemmir hann með fram vegnum og reynir sendinguna. Vano setur hann hátt upp í loftið. Bjarni setur hann í horni hjá sér. Nær ekki annari snertingu en nær nótis að trufla hérna Ómon. Bjarni heldur áfram, Ómó tekur boltan á honum, þá kemur Step og hérna kemur tortímingin. Ótrúlega nálægt hérna Þórsarar að tvöfalda fórstuna. Áfram halda að þjarma að Ómon. Step geggja skot hjá honum hins vegar. Ratar ekki inn í netið. Bjarni núna til varnar yfir 1. Reynir að finna aðra snertingu. Daxi tekur hann út en Bjarni náði snertinguna áður en hann hvarf. Step reynir að koma sér fyrir núna Emil í smá basli. Ég held að Ómó hefði klæst á hann þarna. Þessi er langur yfir þetta völlinn. Step mættur tímanlega, Bjarni fyrri til. Nú er það komið tími á Ómon aðeins að sína takta Daxi af bakvögnum. Þetta er þess að fljótlega afgreitt hérna af Þórsurum. Emil Vald með geggjaða sendingu yfir á Step. Step með sendingu af bakboltinu á Bjarni og þetta er bara skólabókar samspil hjá Þórsurum. Þeir eru tvöfaldar fóru svona Emil yfir að steppa Step af bakboltinu. Bjarni lengi að taka skotið og Step mættur í bumpið. Virkilega vel gert hérna hjá Þór eins og segir, skólabókardæmi. Þetta er bara sett upp svona og þetta bara virkar. Step hérna í loftinu. Setur hann út, þar er Daxi. Þung snerting hérna og Bjarni vinnur 50, þá kemur Ómó hérna móti Emil og Emil vinnur þetta. Vano nær honum samt framhjá og Ómó hérna með fasta sendingu á Daxa. Step kemur honum niður og Bjarni hérna með skotið, er að fara í 3-0, já! Þórsararnir eru komnir í 3-0 á móti Ómon. Þór komnir í þægilega fórystu. Maður hefur á tilfinningunni það er auðveldara fyrir þá að koma tilbaka frekar en Ómon. En langur vegur framöndan fyrir þá svarthvítu. En Step byrjar þetta útspark vel. Ómó hérna reynir að sína smá takta í loftinu. Bjarni missir af þessum og Daxi gæti verið opnað upp hérna en sjáum gæðin í vörninni hjá Þór eru eins og engin önnur. Þetta eru bestu leikmenn landsins hérna til að sína af hverju þeir eru það. Komnir í 2-0 í viðureigninni í úrslitaleiknum. Komnir í 3-0 í úrslita. Já, númer 3 þetta er nú ekki komið úrslita viðureignin ennþá. En Ómon hafa engin svör enn sem komið er. Vano hérna á veggnum hjá sér, hann kemur Step, nær boltanum fram hjá honum, reynir að stilla fyrir á miðjuna, það er bara Emil fyrstur fyrir og þessi smellur í stönginni. Bjarni hérna, Step, þetta er hættulegu bolti sem að Step nýtir sér og skorar 4. markið fyrir Þórsara. Þetta er alltaf þetta fyrir á rauðu. 4-0. Þeir eru fattir að sjá í land. Ég held ég getum alveg fullyrt það, þeir vita þetta færi sífellt nær. 4-0 í leiknum. Ómon farnir aðeins að láta deigan síga. Gat nú verið að spáin hjá mér færi loksins að rætast. Já. Sérstaklega eftir að spúin að segja að það myndi ekki ganga. Já, en það er svona, já, lýsendabölvunin, hún er allstaðar. Vano hérna með góðan bolta hérna og Bjarni nær að bjarga þessu. Step kemur hann upp á Emil og hérna eru Þórsarar strax búinir að snúa vörn í sókn.
Emil hérna og Ómó niður, Vano upp á kantinn og nær sér í 100 boost. Bjarni hérna yfir, reynir að finna step, en það er bara Ómó og Vano. Vano hérna nær hann að klóra í bakka. Nei, Emil með góða vörslu. Daxi setur hann fyrir og það er bara Emil Vald og Vano nær þessum ekki. Og Þórsararnir eru konur í 5-0 þegar 42 sekúndur eru eftir. Þetta er, já, þessi leikur allavega komin í höfn hjá Þórsurunum. En, já, ennþá einn leikur allavega eftir hið minnsta. En ekkert tekið af hvoru liði hérna. Þórsarar bara einfaldlega að sína stjörnutakta. Ómon, já, aðeins að missa dampinn núna. Hlaut að koma að því. Hálf mínúti eftir hérna og Ómon væntanlega bara komið með hausinn inn í næsta leik. Já, ég hugsa það, en það væri allt í lagi fyrir þá aðeins að geta reynt að ná einu marki inn, bara svona smá peppi hérna. Hérna kemur Emil með sendinguna og Bjarni hittir hann ekki. Vano hérna af veggnum. Nær fram hjá Emil og Steps hendur þessum bolta fram á Emil Vald og Ómó með frábæra vörslu. Step hérna og Bjarni og Emil og þessi endar loksins á jörðinni og 5-0 fyrir Þórsurum í leik 3 og staðan 3-0 í viðuregninni og Þórsarar konir með aðra hendina á fyrsta sætið hérna. Já, manni fannst Þórsarar virkilega bara setja fótinn niður í þessum leik, segja við erum hérna til að vinna, þið stóðu ykkur vel en þetta er okkar leikur, koma sér í 3-0 í viðuregninni og þetta var kannski fyrsti leikurinn sem var almennilega sannfærandi. Ómon svo sem hafði yfirhöndina á ákveðnum tímum í hinum tveimur leikjunum en Þórsarar höfðu betur en hérna var þetta einstaklega frá upphæði til enda. Mikið rétt og Þórsararnir bara almennilega mættir núna og sögðu bara við ætlum að vinna þetta. Og staðan hérna 3-0. Spurning hvort að Ómon þeir taka timeoutið þannig að nú er bara spurningin að núllstilla sig og koma sér í gang aftur hérna. Akkurat þetta svínvirkaði fyrir allan áðan á móti 3-4 að þá, já, sigurinn 3-4 mjög afgerandi leik, fyrsturinn afgerandi leikurinn, þá jöfnuðu þeirra vissulega í 3-3 en Ómon, já, þeir tóku sér leikli unnu næsta leik 3-0 þannig að, já, ef að sagan sigur okkur eitthvað þá ætti Ómon að koma sterkari hérna eftir hlé en þess að þessi leikur fór 5-0 þá er nú margt svona sem þarf að gerast en ja, manni finnst maður ekki taka eftir neinum augljósum mistökum hjá Ómon. Þetta er meira bara hraðinn er orðin það mikill og Þórsarar komnir í gírinn að svörin eru bara ekki mikil. Nei, það er rétt hjá þér. Spurning hvort þeir gerir skiptingu. Það er eiga Stófer inni. Þeir eiga Stófer nefnilega inni. Við náttúrulega töluðum áðan að ef maður tapar fyrstu 2-3 leikjunum að þá er gott að skipta öðrum inn á en ja, svo sem ég myndi ekki vilja vera maðurinn til að ákveða hver fyrir út af það sem að allir búnar að standa sig ótrúlega vel í kvöld og enginn sem væri þetta að benda á og segja að hann ætti að ganga út af. Nei, þetta getur verið erfitt. Vilja allir spila og vilja, sýna sig í þessu, sérstaklega í úrslitaleik eins og þessum. Já, náttúrulega allt saman undir og þetta er á tíminn fyrir eitthvað til að stíga upp og vera hetja, hvort sem það verið Stófer eða eitthvað annar eða hvort að Þórsarar haldi bara uppteknum hætti. Sjáum að þetta er óbreytt lið hjá Ómon. Daxi Vano og Ómó ennþá gegn Emil Vald, Bjarni og Step. Þetta gæti verið úrslita leikurinn og Þórsarar byrja eins og hann síðast að skora eftir 3 sekúndur og þeir eru farnir að finna sigur ilminn hérna. Úrslita stigið fyrir þá og þeir sigra þennan leik, sigraði mótið, kom þeir 1-0 yfir. Virkilega vel gert þetta hjá Þórsarunum og þeir, eins og þú segir, þeir finna sigur ilminn hérna. Vano á móti Emil og nær honum fram hjá honum, þannig kemur Daxi og þeir jafna hérna Ómon. Það er líf í þessu, þetta er frábært. Allt ennþá galopið þarna Ómon halda sér inn í leiknum. 9 sekúndur liðnar alltaf að janta aftur. Hvað er næst? Spyr ég. Vano hérna og kemur fram hjá einum og næstu við þessi endar í sláni. Ómó hérna reynir að halda sókninni gangandi, setur hann í vegginn. Þá kemur Step
nær í 100 boost hérna. Vano gerir hins vegar mjög vel. Step nær ekki annari snertingu, þá kemur Daxi, en Bjarni nær snertingunni, þá kemur Omo á ekkert boost hérna. Fer fram hjá einum samt sem áður. Núna er það Daxi hérna sem tekur þetta til hliðar. Fyrsta mínútan af þessum leik að renna undir lok. Emil Vald setur þetta í backboardið, þannig að einhver minn er vanu að lesa þetta. Kannski ekki það sem flestir hefðu farið í. Omo aftur upp á vegginn, eftir hennar sjálfur með lítið búst. Daxi fylgir þessu. Sjáum enn og aftur hvað Þórsarar eru fljótir að mæta. Emil Vald strax mættur upp í loftið. Bjarni þvílík loftfimi hjá honum hérna, fullkomna stjórn á bílnum í loftinu. Áfram reynir hann að dansa fyrir framann Omo. Step hérna mistir hennar hins að framhjóðstér og Omon komnir yfir á ný. 2-1 eftir flott spil hérna með Bjarni, aðeins að gleyma sig kannski þetta. Vano finnur netið 2-1. Vel spilað hérna hjá Omon og sína hérna að þeir eru ekki tættir hérna, þeir ætla sér að koma tilbaka og þetta er virkilega vel gert hérna. Daxi á sendinguna yfir, Emil setur hann í loftið, Vano er á undan. Step er á vegginn og reynir klemmuna hérna, gerir mjög vel á lítið boost. Omon nær þessu samt fram hjá Omo. Step, þá kemur Vano hérna og Bjarni missir af honum, klesti þarna á Emil. Vano á sendingunni, Bjarni með mikilvæga tortimíku, þá kemur Omo, setur hann fram hjá Step með mikilvæga vörslu. Mjög erfið vastaðana, mikill reykur á skjánum. En Step nær rétt í tækatíð að lesa þetta. Bjarni geymir flippi alla leiðina, leyfir Emil að taka skotið. Vano hins vegar búinn að flippa í loftinu, hérna kemur annar skot sem Vano vera aftur. Step og Emil var báðum synjað hérna mark. Emil hinum inn á vellinum, leitar að Bjarna. Kemur hann á hann, Bjarni yfir einn, finnur síðan skotið. Þetta er ótrúlega vel gert hjá Bjarna. Jafnar hérna leikinn í 2-2. Frábært skot hérna hjá Bjarna. Þvílík tækni sem þessi drengur hefur. Ótrúlega mikil stjórn hjá honum í loftinu. Af mörgum talin einn besti leikmaður landsins. Þetta er mjög óhætt að fullyrða það. En Þórsarar aftur allt orðið jafnt hérna. Þeir geta ennþá tryggt sér þetta í þessum leik með sigri. Emil yfir á Bjarna, Bjarni reynir tvísmöldana, Emil finnur skotið, Bjarni ekki neitt búst eftir á honum, gerir samt vilja að stöðva Daxa. Emil tekur upp á vegginn, 80 búst eftir, leitar að Step. Klemman rattar ekki á netið þess að hún fyrir út í horn. En áfram halda Þórsarar með pressuna. Daxi misti þennan til Bjarna, þetta er pínu vandræðilegt hérna hjá Ómanunum. En Vano gerir vel á endanum til að koma þessu frá. Daxi hérna, þá kemur Step, setur hann hátt upp, lítið búst hérna á Omo og Step er að koma Þórsaranum yfir þegar 2 mínútur eftir. Virkilega vel gert hérna hjá Step. Ótrúleg gæðin í þessu Þórsaraliði. Skiptir ekki máli hver er á boltanum, maður veit að hann er að fara að gera eitthvað flott. Og traustið greinilega mikið á milli leikmanna. En Þórsarar komnu með fórustuna á ný. En Ómon þurfa núna að svara, hafa til þess 1 mínútu og 50 sekúndur. Bjarni á miðjunni, kemur þessu á Vano. Vano kemur þetta fram með hann. Þórsarar halda upp þennum hætti hérna að pressa. Vano hins að losar aðeins pressun á Ómon. Vano hérna með gott 50, þá kemur Bjarni, setur hann hátt upp í loftið á no boost hérna og er að skora 4. marki fyrir Þórsarana og er að setja virkilega mikla pressu hérna á Ómon. Þetta er að koma hjá þeim lítið eftir. 1,5 mínúta öllu heldur. Bjarni hérna með aftur og hérna kemur Emil og hann er að setja 5. mark Þórsara. Þeir eru gjörsamlega að fara hérna á kostum. Sjáum Ómon, þeir eru brosandi yfir þessu. Þegar við erum búin að segja áður, þeir hafa engu að tapa. Þeir labba út sem sigurvegarar sama hvernig þessi leikur fer. Þórsarar, þeir fá kannski í fyrsta sætið en Ómon munu eflaust ekki vera ósáttir með annað. En 5-2 mínútur til stefnu og
Þetta fer nú bara að verða formstaðatriði fyrir Þórsara hérna að elta þennan leik út til enda. Emil hliðarvegnum leifir bara Vano að taka við þessum 1 mínúta líklega svo síðasta á þessu móti. Emil Vald komin í klessubílakeppnina. Stef setja hennar bara beint upp. Daxi mættur, tvísmellan í honum en verður ekki að neinu. Ómó flýgur hérna burt, Vano reynir að halda þessu gangandi. Bjarni upp á hliðarvegginn. Kemur þessu upp, Emil Vald framlengir þetta og þetta eru sekúndurnar að tefa. Þetta er Bjarni að setja bolta fyrir. Dansar þetta á slonni, allir Þórsarar tilbúnar að taka næsta skot. En Þórsarar, þeir vita hvað er í gangi. Ómón veit það líka, 20 sekúndur. Stef kaupir bara hérna tíma og Bjarni setur hann fyrir. Það er að leita einu marki viðbót, Vano hérna og Ómó. 10 sekúndur eftir 3 mörk og það stefnir bara í 1 hérna, 3 og tíminn er að renna út. Vano hérna heldur lífi í boltanum, reynir að klára þetta. Stef segir bara nei. Emil hérna í loftinu, ætlar að setja 1 mark í viðbót, ætlar að reyna það. Og Ómón setja hann fram, Stef framlengir, reynir að halda lífi í þessu en hann dettur niður og Þórsarar vinna stórmeistaramót G-Werks 2025. Sjáum hérna sigurvegara kvöldsins. Það hefur verið að koma inn í herbyggja til óskæðum til hamingju. Sjáum hérna þjálfara Þórs, Krissi, pabbi 4 mættur til að peppa sína menn í gang. Þeir eru á leiðin í viðtal hingað í stúdíóði núna. Innilega til hamingju Þórsarar. En vel að þessu komnir. Ég meina þeir sýndu töluverða yfirburði í gær. Sýndu yfirburði í þessum leik líka. Svípa hérna Ómón sem er búið að vera sterkasta lið dagsins að Þórsurum undanskildum kannski. En ótrúlega vel gert hjá þeim. Vel gert. Og ég náði spá rétt. Þú náði spá rétt. Þú þurfti bara að segja að hún myndi ekki rætast og þá rættist hún. Já, ef ég hefði sagt það frá byrjun þá hefði þetta allt saman gengið í gegn. Sko. Þór búnir að tryggja sér hérna annan að þessu verðlaunagruppum. Ómón fá að sjálfsögðu hinn. Þetta er 3. titillinn hjá Þórsurum á þessu tímabili sem er nú frekar vel gert, unnu allt nema deildina. Unnu úrslitakeppnina, unnu þetta mót og síðan Reykjavík International Games. Óskum Þórsurum að sjálfsögðu kærlega til hamingju. En hvað svona, þeir áttu þetta nú skilið, Þórsarar, það er ekki hægt að segja annað. Nei, gæðin í þessu liði bara segja bara allt sem segja þarf, sko. Bara þvílíkir leikmenn og hérna spilið og hérna hvað þeir ná að tengja saman inn á vellinum. Já. Hraðinn og hérna skotinn og allt saman. Og þetta er náttúrulega svona kannski besta blandan af einstaklingsgæðum á móti liðshild þarna að mætast. Við sjáum hérna í rauninni leikfimi sem er kannski bara mjög erfitt að finna annars staðar á Íslandi í dag. Þórsarar gjörsamlega búnir að rústa öllu hérna í þessari keppni. Óskum við sjálfsögðu til hamingju. En Steingrímur, ég hugsa að þetta sé nú bráðum að fara liðin til lok hjá okkur. Ekki alveg strax, við ætlum að taka örstutt auglýsingahlé og síðan förum við í viðtal við sigurvegara Þórsara. Þannig að ekki fara langt, við sjáumst eftir smá.
Jú, komið sæl eftir gott fólk, ég hérna komið með 3 ágæta leikmenn úr Þór til að tala við. Þetta eru sigurvegarar mótsins, það er Step, Emil, Vald og Bjarni. Velkomin strákar innilega til hamingju. Takk fyrir. Hvernig er tilfinningin? Bara mjög góð sko. Mjög góð. Það var náttúrulega komin inn í þetta mót og vorum að búast við þessu sko, að vinna þetta. Þú erum að búast við sigri. Emil, kannski næstu spurning á þig. Þið byggust kannski við sigri, byggustu við að sigra Ómon hérna í úrslitaleiknum í dag? Nei, við vorum ekki alveg búist til því sko, en já, ég vissi alveg þeir gætu alveg unnið góð lið sko. Og þeir er búin að standa sig ótrúlega vel á þessu móti, kannski svona þvert gegn öllu, sigruðu bæði Dusty og 3-4, en hvað svona kom ykkur óvart við leikinn núna áðan, eða var þetta bara eins og þið byggustu þið? Bara náttúrulega fáið þarna svolítið að mörkum, sérstaklega í fyrstu 2 leikjunum framan í ykkur. En hvað svona þurftuð eitthvað að breyta ykkur eða voruð bara að koma ykkur í gang? Sko, jú, þeir spilaði miklu betur. Við náttúrulega keftum mótum í gær og þeir voru að spila miklu betur heldur en þá, sko. Það var náttúrulega bara örugglega stór partur í því, ég veit ekki hvað ég gerði í nótt, sko, en þeir hljóta að hafa fengið góðan svefn eða eitthvað og spilaði bara eins og alltaf menn og bara til að hengilega bara segja næst besta liðið á landinu, sko, eins í dag, sett. En ég held samt 3-4 og Dusty eru samt alveg betra á blaði, skilur, en það var eitthvað í dag sem Ómar gerði þessum. Já, við vorum að tala um þetta í stúdíu, þetta væri svona kannski bara næst besta lið á Íslandi í dag. Allavega í dag, já. En einmitt, þið stóðu svo vel, en já, þið sigruðu þá voru eina liði sem gati gert það hérna á þessu móti. Emil, ef ég læt þig gefa Bjarna þitt headset, þetta er ég bara með 2 hérna hjá mér, þá erum við komin með Bjarni hérna í eyrun á okkur núna. Bjarni, núna eru þið búin að vinna 3 titla á þessu tímabili. Já. Það er 1 titli sem við náðum ekki, það er deildarmeistarinn. Já. Hvernig er þetta á næsta ári? Allir 4? Sko, eins og þá er það planið og við vonum bara að sjá hvað getum. Fyrst og fremst vildum við koma því bara fram að það þarf ekki að hafa útlending til þess að vinna. Við getum alveg verið Íslendingur um þetta, þannig já, eins og þá stefnum við það að vera deildarmeistarar líka. Og þess vegna okkur ekki bara 4-faldir, 3-faldir Íslandsmeistari segi, Jó Step saman. Emil Vald náttúrulega 6-faldur Íslandsmeistari, þannig að það er ekkert að marka það sko. Nei, einmitt. En eins og þá stefnum við alltaf á það og við ætlum að vera deildarmeistarar. Það er þannig einn. Þið ætlið að vera deildarmeistarar Step, Emil Vald og Bjarni innilega til hamingju með þessa frábæra frammistöðu og fyrir titilinn. Við ætlum nú bara að fara að segja þetta gott í beinni útsendingu. Við höfum hérna smá verðlaunaafhendingu á staðnum fyrir strákana. En við þökkum kærlega fyrir okkur. Þórsarar eru stór meistarar GR verkdeildarinnar og við sjáumst í næsta stríð. Takk fyrir.